Sa leo tongi e
te whatalofa atu le nganga whaaloalo le nei Taeao. I le la whai mai whanunga lei ma lon folau manuia le malo le tato au whafonga. O le tautua nei o le sifonga lau mua o le amatalia fo ilan tautua nei aso. O le aso lua nei o Januari o le aso ngafua. Amatanga fo ile nei tausanga fo lua filua tolu. E o whalofa mwhatalofa atu fo ilan susunga le toi ina whatu setu. Mai le eka le sia whaputupotonga. Kerisiano Samoa i Hat Valley. O le aia tapena ina fo il tato sauninga alotu. Ia e amatalia e fo il tato tautua le nei vai aso. Ai me se fo il amatalia e fo il tato savalinga le nei tausanga fo. Usi mai ar whafonga. O te mua I whaantalo whaatu I le pa ia o lo tātou atunu u whaafonga mai I le nei Taeao. I le suafa mamalu o le atua le tamaa ma le angang. Lo le atua le alu ma le angang pa ia. Whaatalo whaatu le au whaafonga I le nei Taeao ma whaamanu atu le tausanga fau. Ia ao alofa o le atua. Lo tau soifua ma lo tātou wola. Fea ngai ei fo I ma le whainga malanga I le amatanga o le nei tausanga. Whantalo whaatu fo I le au fionga, I le li pule ma le au whainga luenga o le fonga o le lau mua. Manuia le tausanga fo. Wha manuia le atua I o tau tiu te mawhaiva ua wala au inai o tau. E tautua inai lo tātou o tunu I le nei fo I tausanga. Meia, le a tātou tāpua I le atua. Ua ave e ia I ata I lātou I tua. Ua o lava I petania. Ona sisi ia I lea o na ao. Ma whaamani atu I ata I lātou. Ua o ina whaamanuia e ia I ata I lātou. Te a ese lea o ia I ata I lātou. Ua si tia I le langi. Lato toi fo I mai Jerusalema ma le ori o le tele. Sa I le malu I lato e lea unoa. O loo vivi I atu I lea tua. Tato tatalo. Lea tua alo fai. A matanga o le nei tausanga. I lona fai tauina o aso. O manto o antua I lea nganga maulalo lava. Mātou te whātonga. Mātou te puru na wina lau lava fio. Se e fio I so ia mo I mātou. I le tāpua inga I le nei Taeao. Se e alofa mai ma fisoasoan mai. I tāpua I whātasi malau atino. O lo whaafonga mai. Ina ia maua. So mātou woso tāua. I le nei tausanga I la mātou savalinga. Ia vi ia la ufio. Ona o lo mātou wola vivi. I lo suafa Yesu ua tatalo atuai. Amene. Le a tātou. I le tua. I le pese o saunia. Pula
o le faitauina o le tusi paia, o le tusi whaasino o le nei aso, mai le whengai ngafou, o le tusi ngā luenga le au apostolo, I lona mta upu mua mua, o le whai upu mua mua e whaangata mai I le whai upu e lima. Whaafonga o te whaitauina atu. Te o whiloe, na o tūsia le ulu tala I mea umalava na amata o na whaia Yesu ma o atu. E o I le aso na aveina e ai o ia. Ina ua uma o na ia polo ai antu e ala I le anganga pa ia I le au apostolo e na filifilia e ia. Ua mawaelo na tinga. Na ia whailo atu ai lea o ia e ia lava I ate I lato. Ua toi so I fua mai. Ua whamao ni ai whailonga e tele. Whaanga fulu o po. Ua iloa ai o ia e lato. Mana whetala I antu I mea le malo le atua. Sa fatasi o ia mai I lato. Ona whetala I atu le o ia I ate I lato. Ia le tu ua Yerusalema. Ia whaatali I le mea o folfola ina e le tama. Ua utou whaalongo ai I ate. Awana papatisa lava Ioane I le vai. A oto papatisa ina oto le nganga. E le tele ni aso e vahai. Whamanuia mai le atua. I le whaita wina o nā whianga pa ia I le nei Taeao. Ia tu mau pēr ia te ialo na lava vi inga. Nei e whaavavau lava. Amene. O le whai upu e. E whai lea mamatua o le nei aso. I le tusi o ngā ruenga. Sa whaatasi o ia ma I lantou. O na whetala I antu lea o ia I ate I lantou. Ia le tu ua Yerusalema. A ia whaatali I le mea na wholofola ina el tama. Ua utou whaalongo ai I atea. Mnatu au tua mawhau whaungo le nei aso. Whaatali mo le taimi tala wheangai. Whaatali mo le taimi tala wheangai. Wait for the right moment. Wait for the right moment. Whaatali usila fialo na winga. Aolo na whaongai na inei. Se toi whamanatu ai e luka I le au. Au whaitau tuspa ia ma ilantou o e na muli ia te ia. Ina ia mawalo lato onsa. Le winga leo le upu whaatali. Ina se I ato o toa me alofa le atua. Ua uma o na fola ina mo le au so. I le loto pala ai. Mai se foi. Lo lato la fisolo. Awa ele ngata o lo lato taitai. A o lo lato so I fua foi. Ua lama ina e tangata. I lava ona o whaitau ina le whai upu muli le tusi, lan tusi le evangelia aluka. I le amatanga o le tapu e inga. E le I tu ua whaapo e vanga. Le mafutanga Yesu maonso. Ve me wana anveilanto I tua. Ua o I petania. Si leo na lima whaamania I ante lato. Ia ona te ese ai leo ieu si tia I le langi. Leo o toi whaawau le tusi lona lua. Toi whaawau I le mea na tua I le tusi le evangelia luka. O toi whaama whanwhana ia Teofilo. Au Teofilo. Fe meo le tangata whaatuatua. Fe meo le tangata o Teltonu. E taian e ona vai inga. Teofilo e tu fesili ai e me uma. Na te fesili ngia lava. Le taua o le mea ma le mea le Teltonu ma whakersiano.
Le o toi tuli loa lava e luka I le tusi le nei o ngā luenga. Se toi whamanatu iai. Ia mea ua uma ona ia a o ina atu. Ma mea ua uma ona tusia. Ua o atu ia te ilanto. Mea uma e te tau ona whai. Le. Au tuo le nei aso. Whaatali mo le taimi tala whiangai. Amu ia ilanto. O wā I taimi o le au soo I le whaatasinga mai Yesu. Sa whalango lango ia Yesu I le tino. Ia au wai Yesu ia te ilanto I mea umalato te whai. E wawa ai ia Yesu mo so lato malosi. Ai me se foi o lo lato saunga le mo. Lea ua alu ese Yesu pe o le tala aluka. A lea ua apua ai. Whaatali. Mo le taimi tala whiangai. O le whaatali e o lo iai tutonu ina le on sai. Ia lava le on sai. Ua lava ne I muta le on sai. Whaatali se I ato toa a upenga e whai ei le ngā luenga. Lea ua le toi wawa ai mai, ma whaatasi ma leli. Ha lea ua umona wheta lai ei leli. E tō ifo mai le langi, lo o tō whisoasoani. O le ngā luenga lea le kalesia. A ua apoa I mai fo I mo I tātou. I le nei aso. Whaatali. Ai ai si la fia Yesu. O tangata ola I le mwhai. O na pū lea lo rato onsai. E le mwhai o na fia whaatali. E tō tele o nisi na ona so mai au se mea oso loa. Ai oso ele o saunia le loto. E oso ua le saunia le loto. Ua le ai fo inita iala. Na ole mana o e whaatino loa. E te iane. O le tā ua o le whaatali. Ina ia se I whaamauti noa. He mei o Iohane na wa ai. Ei on whaitau ina mai le tusi o mua aruka le amatanga o le tāpua inga. O Yesu sai ia I lantou. Lea ua lantou wawa ai ua alu wae. A o lana alu wae. E a whio I fo ai le whisoasoani. A o le whisoasoani foi. E le whaatua o ia I se atunu. E le whaatua o ia I se whanua. E le mawhai foi o na puipuia mo se nuum po se ainga po se aulotu. Le ai o le nganga e luifo mo tangata E le ngata ina luifo. Ina ia whaamaro sia I tātou. A o lea tua lava lea ua ia I tātou. O se mea fau lea. I le amatanga o le ola whātuatua. Ua le ai Yesu. A ua fio ifo le anganga. Ai se ala tātou te so ona o so vale ai. Ma neia ia le lata inga o le amatanga o le nei tausanga. Tātou whātali. E maule on sai. Maulo tātou tei tonu I leli. E le tu lafo ina I tātou e lo tātou tua. Le whainga malanga fo I le nei tausanga. I le nei asolo na lua o le nei tausanga fo. Tātou whātali I leli. Tātou whātali I a te ia. Amu ia le au so. Ua tā ofi e Yesu aua ne yo. E ala I lo na nganga na whetalai mai ia I lantou whātali.
Aua le oso vale. Whaatali se I maua le malosi, whaatupu malosi, o le atua e oto. No to o ai lea. O le o mautinoa. O le mea sililina. O lo soifua ma lo tato wola. Soifua fai malanga. Fai malanga whaaleanganga. Ua ia I tātou me alofa. Ua ia I tātou le alofa tu noa le atua. Ua ia I tātou le malosi o le atua. E fai malanga ai le whātua ma le tali tonu whamaon. Whātali. Tātou whātali. I le taimi tara whengai. Le pa ia e malu le au whaafonga le atunu le nei Taeao. Whai ia le nāma o tātou woso le nei tausanga. Tātou whātali le atua. E te le fiu fo I e whātali. Whai mai le tusi na tātou whaitauina. E le umi se taimi. E tātou te whātali ai. I le mea na fola ina e tama. E le tenle ni aso e vai. O toe upu ia o le nei aso. A o tou e baptiso ina o tou e le anganga pa ia. E le tele ni aso e vai. Tātou whātali le anganga o leli. E baptiso ina I tātou. I lana whesoasoani I la tātou whainga malanga. E manuia ai. Matau nuu ai I lau tātou whamoe moe. I le I unga e tau ai. Awa o le tusil nei o ngā luenga. E whaai loa mai I ai tātou. Le amatanga o le kalesia. Ma I lantou o ena tofia. Whaatali. Se ia fio ifo le angang. O nou tō o lea. Ia manuia le nei aso. Manuia la tātou whainga malanga I le nei tausanga. I le anga le lei o le atua. Amene. Tātou talo. Whaafitai tele le atua. Uala whai mai le malosi ma le fia I le nei Taeao. Samo moe ma malolo. Na ia whaatupu ina le malosi e to e nofo e ai. E whea ngai ma wheau ma ngā luenga o le nei aso. Mātou te whaatali pēa I lau fio. Awa e moni lava ua e whetalai mai. E te mai mo I mātou le malosi. I le amatanga o le nei tausanga. Whaafitai le atua. Awa mātou te le māsala salo. E te whetalai. Ona iai lea. I e whaatupu ina mo I mātou le loto whaatutua. Ia aua ne I whese tai fo I lo mātou whaatutua. Ina ne I oso vale I mātou. Aele o le ola whaatalitali I lau fio. Whaafitai mo lea mauti noa lea li ie. Whai lea mo mātou au penga I la mātou whainga malanga I le nei tausanga. Rio mātou utunu whaafonga mai. Rio mātou utunu tāpua I lau fio. Whaafitai mo lou lofa I le nā tausanga utuana I atu. Te leo wheau mga luenga. Te ngai fo I mawha mai mati ngā. E o mai ia I mātou I whanonoang. Ai whaafitai lea li ie. Ua ia te oelo mātou whamoe moe. Mātou whalonga fo ia fionga pa ia. E whaita wina mātou te māwhau whau iai. Ia te I mātou lava ia mō mātou wola. E ofo ina atu mō lau fia. Ua na ato toa le ofo ina mai o lo soifua. Na mori mo wina lo to e fio e le lang. E na whaatalitali le ali e.
I lau se talainga. E aluifo mo I mātou mai le langi lo mātou fisoasoan. Whaafitai I le fisoasoan ni le anganga. Mātou te malolosi ai. Ma mātou ori ai I whiau mga luenga. I le whamaoni e te tau o na whātau nui nai. O aua fionga pa ia whaitawina. Whaafitai tele. Ua whamauina ai. E whailea mata iala mo I mātou. I o mātou wala I le nei lalolai. Fo ia le vi inga I a te oe. Ma ia tū mauai e whamavau. E whātu e se atu lo watunu I o ruma. E alalanga I teimi uma I la ufio. Peita I e pongi sāpea o mātou loto. Awa e maua pe I mātou e le loto masal salo. O le oso vale I nisi teimi. Awa le whaalongo I lau whātonu. E te whātonu mai mo I mātou I mea mātou te manui ai. Ma ato to aila mātou au una. Aua mātou fia poto ma fiata mai. Le li e. Le aiso mātou whātutua. A whitau I loa mati ngām o le nei o lang. Ona whetu uloa lea o lo mātou te tonu. Na mātou o ese ai lea malau fia. A tau au ina o I mātou I le tunga mau ma le ot. Ma ti ngā mātou te whengai. Una so e sā lea o lo mātou whaatangi atu I atu ai. Lea li I alo whai. A o mai ia I mātou I eina I loa whaatali. Whaatali I lo ua whio I whae te musu mai. E te taitai I mātou I mea le leiu. Whamangalo I mātou I le toto tāu o keriso. Lo mātou a li whaola. Alofa mai I le whainga malanga ua mātou amataina I le nei tausanga. E o mātou mātua o e lātou o e tāpua ia whaiva o lo watunu. Leli e ia tātou malanga whātasi malausi. Tō mai le tō whaam loto. O le mawhau e le lei. Ina ia mātou ngā lue ai masava vale. I le whātua e te whina ngalo I ai. Awa o maia ia I mātou ina ia I loa whātari. Ina ia e whio ifo ia mo I mātou. E te taita ia le whainga malanga lo watuno. Mantua nisi o he o tangi I le nei Taeao. Ona o le malanga al maleu maleoti. Se I whaamawhana whana I lato. I lato o fia maua lau fisoasoani. Anga le lei I ate I lato. Lo tunu o whiau mga luenga e whengai le nei aso. Tele fo I nisi o tā whaonga. I le amatanga o le nei tausanga. Whai malanga whaatasi malau fia. La mātou whai ngā malanga. Aua lava e tu ua I mātou I lungo le ala na o mātou. Ina ne I o mātou whisetai. Ma mātou le tau nuu I le unga. Pei ona e whina ngalo ai I lau whanau. Whamanuia le nei e tunu. Whamanuia I mātou umalau. Whamanuia na I a mātou whanau I tuanga. Ina I a tau nuu atu e toi fo I a on. I le malosi whafo ina mai ate oe. O mātou tatalo ia whātasi ai ma tatalo le leo. Ua ofo ina atu. Se I e whafonga ina. Ma e tali mai e tusa o lau lava alofa tūno. I e lunga o leo whafonga. I e lunga o si o mātou o tunu o atoa. I e lunga I o tangata whātutua malava I le langa. Le alofa tūno te leo o e le atua le tamā. Le anga le lei e sili ese o keriso lo mātou whao. Ma futa pe alo lo wanganga mo I mātou. I aso umalau. Nei se ia o le whaavavau lava. Amene.
Ia, ole nā ua whaafonga mau tātou atunu i le tātou sauninga lotu po le tātou tapo inga amata fo i o le nei tausanga le sa whitaitunga iei le sunga i le whaifi autui ina. Whaatonu o le matanga luenga le laumua o te roa o le whaifi autui ina o le pulenga o Wellingtone i saute ia o le whaafea nginga tau i le langi le e kalisia whaapotonga ke Luciano Samoa i Hutt Valley Lower Hatu Wellingtone. Ia lea e whaiea uma sui o le tātou atunu. Ia e momoli atuai le nganga whaafetai tele ma le whaamalo i lau sunga le whiwhi auto ina whaatonu. E tusai fo i mau whaiva alofi au le nei Taeao. Ia ua le tātou taulanga osi lumo le atua e a matalia i fo i whi au mga luenga ma sani le tātou le tio e pei o na iai fo i le nei tausanga ua tātou savalia. Le ia manuia tele le atua i whi au mga luenga lo whitaitunga iai. Ia e mese fo i le alo atu le nei fo i vaiaso i le amataina o lotu talo sanga e pei o na tātou iai. Ia lo fatu i le lausunga whapea fo i le whalitua. Ia e mese fo i o le tapua inga ale e kalesia. Ia o leo tātou o mai nei teimi a la tātou peselea. Ia e vavai e fo i ia o na tātou talme wha solo le tātou atol Taeao, talofa lava le nei Taeao. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ta alofa Samoa o tofinga pulea i le tautala e sero fifia po kalame ale au boys ata o le Taeao. A matamele afar fitu so faso i fua ata le Taeao.
Ia whatalo whatu le mamalo le tātua tunu le nei fo i Taeao fou o le Taeao manuia i le alofa ma le anga le lei o le tātua tua. Ia o le nea fo ua ma whaatasi ma le tua fine ia ana whaasolo stasi fo o tausala o le tātua le tio nei si ufonga la mua Wellingtone. Ia ua fo i tātua pukalama le ata le Taeao. Ia malo se fu ana. Malo se fu la fetalenga sidi la ia fatalo wat fu il tato o fa fonga. Ia sidi la pi sui lava no mira pi wo sui atu ai ma lo au le. A ver fa me ota i no. Ia. O leo tato ile lua fe no fulton. Fa manu et fo to sa fo. Ia ia ile nei fo i aso leo ta fe lo ai. Pe ta ua ia tangata le ofinga luenga le mo fe lo i tono tato mo fisa ia il tulanga fa salango le fu tau sanga lu afe lu sumato ia malon malanga manuia malon le tawata malo si de la ia te lo tau fo in tai o kilani ia ia le fu tato yo mai ia le la ta mai lo e fa wa tau tu nei aso io e o le ase fu ga sai le fu le fa le fai un o le lua fe lua ai amata mai lua fe lua tolu lua ia amata fo I me fo ia tau palangi resolution o te no le au fia mai ale tunu ile upulna le asol nek sa ole ia ole a te uma fo pole ase se me fo ile fa auson ni tau sanga ai ala lo sunga si de lai o tau mafai te alo ese me upulna tau sanga la wa tele mo mitinga sa tau fai le tau sanga ma le tau sanga ai umania so sa ole le lau tala fai mai al kala tamalon matonu sei pota te lo fai tu te la tau sa le o si de lai tu te la tau le ole ai fo ia mo mitinga ia po resolution for ni tau sanga ia ia atato ia resolution to why fo ia tama fai e fa lusi ia pe ale koleni Peo le resolution pito seli na peo le tau tinonga ta tele na te loa o le iwa super senio o le mamalo le tatu tunu li o le tau fai fonele fai me e fa lusi le mafatin ia ai ke lo foi ia peo tatu tunu o le tama le tau ma e le ma fai o aso uma la tala foi na fai ana po mato ai fa sol e matua I o fiu e tamo fai e foi le e fala I titila tai ai le fai a ola mol tamo fai ai me se vai taimi ne o le pe fa pe na ele I to na e fai ai te o tu te me ai ola li me ai sausia malana kuka o mai fo o matua tele fa pe sol ai ata tango ata le anga I o tatu e ele tu ranga foi le tatu fa Samoa pe ata le tamo fai ai vai ane fa fo le tunu le kukala fa pele o sota le ma po o te ino fo ia ona tele ala ele o ma fo se ali lo o le tamo fai le tangata ina ia tuli ia lana miti le fa ia ai langa o tatou se ne ia tunu tai malo le tunu la fa talo fa le tunu ia wale fa talo fa tu nei Taeao ile mamalo le tatou tunu ile tapua inga te talo ma le tapua inga maua le feoi o le tala lei ia ole au staulanga le au salevi ia ma lol te talo ma le lata usanga le fo o tatou ta oito atonu mai le asolo na lua le nei o lua fe lua sumel tolu ia ma lol langi ma tafi ma le soifua manuia fa talo foi tamam tina ma tua le lolo le tatou atonu o pa anga ma wo le tatou le tion si fonga la mua o lo tapo I mai maota malawa ia malo a fu ai lau o maua le nei Taeao mātango fie I le ala fai mai whanunga le leile nei Taeao malo le langi matafi malo le whatotoa whatalo foi I le loa le tātou o tanu o nisi foi la tau o leo fai malo longa mai fe au mga luenga I tutono kampania me se foi o ngā luenga le malo ia ai me se foi o le vaingo a tātou whanau le nā foi tau sanga o whengai mao onga ia mātou te whatalo whatu whatalo foi le lisio tātou tunu o lo whengai pia mga luenga e le maua se malolonga ia malo lava le whatoa malo le on sai ia wa lava le tātou wa ia lofa le tausinga o tātou ainga ia ai me se foi o tātou whanau le nei atunu e leo toi whaingo fie
ia tawhai fia langi lo mo mai tātou whaasalonga, i lunga o pēo ngalo le ea ai mese fo i tātou Facebook, ma le tātou YouTube channel, ia whaatalo whaatu tawhai fia langi, ese tātou taimi, ai manatu, o lo tu mai lo la au whanongolongo, ia i whaasalalonga si ufonga le la mua mai Wellington, ia wa lava tātou whaasalalonga masani. Ia ole ngalo subscribe li tātou YouTube, ia ona sira fia leo me o tupu i tono le tātou la mua nei Wellington. Ia o le awa vai atu si tātou pese, ia awa fo i le nei Taeao, ia ona tātou tala me solo leo le tātou ato le Taeao, ia pei ona iei fo i nei yako. Ia ole tātou pese la le ano u tau whai atu iai, ia se iwa ia tupo le ale. Ia tātou pese nei ma ia Felice Mikaele, ia ma le pese nei tātou te sisiva mai ai. Ia ua luatu fo i le lua fe nusu ma le lua, ma ona fo i manuia ma ona le lei. Ia ai tātou awen vi inga mai whaatai ile atu. Ua e tali a ita, ua le ma le matua.
pau foi le tua mau. Wai ngole nei ua o fia. Si le fai nei male manuia. O le fualena ua ngia ngia. O le whawai fau sa talusia. Samoana, Samoana la mai. Si le fua, fatu le tanga vai. Ule matumua, sila ile afautua. Ole au ole malo, loto mau. Tamasese na mali e toa e uina le ino foi ale no foa ole a to tu pe ile fai tau ai ole finga ngalo le ole tapa au sila ile to o tama ile ata o tu ua lua sola o mata afa Samoana, Samoana la mai si le fua fatu le tanga vai ule matumua sila ile Sama maya poli, na totele ilo me fa numi numi. Samoana, Samoana la mai, si le fua, fatu le tanga vai. Ule matumua, sila ile afautua. Ole au ole malo, loto mau. Samoana, Samoana. Ia usi mai le whaafonga o le tala foi le nei o le tau. Ia ua foi le nei aso lua le nei o Januari lua fe lua sfulma le tolu. Ia ua foi fuafuanga le tātou o tunu. Ia ileanga ia tule nei tā whaonga foi o le nei foi Taeao ma le nei a oli. O le aso le nei a Wellington e lua sfulma le lua tikuri le mawhanawhana. Sfulma le tolu tikuri le ea malulu. Ia ai whaasolo atu e pe au aoa le nei aso ai tele lava ina susulu le la. Whaasolo atu ia ka piti e whapena foi o na au aoa ma susulu a foi le la tele o taimi. Ia ai lua sfulma le lua le ea mawhanwhana sfulma le tolu le ea malulu. Ia o manu atu anga ia tui Palmerston North malalato pitonu e whapena foi lua sfulma le lua le ea mawhanwhana sfulma le lua le ea malulu. Ia whapena foi o na au aoa le nei aso ai whaasolo lava ina langi le lei. Ia o Wanganui e whapena o na se atu matuave vela lava i le lua sfulma le ono tikuri le ea mawhanawhana. Ia o le sfulma le tolu le ea malulu. Ia ai e langi le lei fo i le nei aso i se taimi muli mai. Ia whaasolo mai ia Taranaki anga i atu New Plymouth. Ia whapena fo i lua sfulma le tolu tikuri. Ia le ea mawhanawhana sfulma le whale ea malulu. Ia ai au aoa i whaasolo atu lava i na langi le lei i le auli anga i le afiafi. Ia whaasolo atu fo i Wairarapa, whaasolo atu i Mastone, whapena fo i le lua sfulu whati kuri le ea mawhanawhana, sfulu ma le tolu le ea malulu. Ia e manea fo i le nei aso i ta ulu wawasolo fo o i e pua oa fo i le nei aso i le Taeao e whaasolo atu i na sulu manea le la ua fo i ta whaonga le nei aso. Whapena fo i Hawke's Bay, Napier, Hastings, Mona Nutua oi, luas fumaltolu le ea mawhanwhanas fumaleono le ea malulu, ai pi fo ringa to ulu na i timu i se taimi, ia ai i ulava foi ina langi le lei. Ia o le whaasolo atu foi le na i taupo, ma le vaai atu foi au kilani,
ia e fōringa mai ia o le tau lava le nā o lo whasol solo lava ina langi le leima sulu le tau a sulu le la luas futoro degree le ea mawhanwhana e ukilani se furu ma le fitu le ea maruruna winga o lo ve vela pia se i whasolo mai lava anga ia tu le motu i saute e whapena fo i kalai estete ia manu toa i o lo sulu mana ia lava le la i le ne yaso a wafo i tawhaonga le tātua tanu tala le tai ia tātou wawa ai atu ia Wellington mo na nutoa oia wa foi whainga whaiva le nei aso o Wellington e pē le tai i le sutasi te ele valu le Taeao ia ona sua leo le tai luasu 5 minute te ele tu lai lua leo auli ona toe pē leo le tai toe luasu fulma le 1 minute ona tā lea o le iwa le afiafi ana nei pasolo aku i wanga nui pē le tai i le Tolso 5 po le 5 minute i le valu le Taeao nei ia ona sua leo le tai i le toe sfumatasi minute i le tulai lua le afiafi ana nei e whapena fui on toe pē mai le tai i le i tulai e tolu i le vaveao e whapena fui i le vin e sua le tai e pē le tai i le toe 5 minute i le fitu le Taeao lo no ingalo pē le tai mile nei a wa fui tō whainga whaiva sua mai leo le tai i le tea i le 1 minute te ele tasi ia ona toe pē mai leo le tai i le po ana nei su tasi minute te ele fitu ia whapena foi ona whaasolo atu i Nelson ma Plenem ia e pē le tai i le 5 minute te ele fitu nei Taeao ona sua mai leo le tai i le 1 minute te ele tasi nei leo uli ia ona toe pē leo le tai 1 minute te ele fitu i le afi ana nei ia e whapena fo i Picton, ia e sua le tai i le tasi minute te ele ono le Taeao, ia ona sua mai leo le tai i le toe 2 minute i le sfuma le lua, i le awauri, ia ona toe pē mai leo le tātou tai, i le toe 4 minute e te ai le te ele valu le po ana nei. Ia o le tātou tala le nā le tai, ma le tātou tala le tau, ia a wafo i le whengasolo inga le tātou watu nuu, ia rātou tawhaonga muia o tōne nei aso. Ia, e le se tātou tala le tupe le nei aso, ia e wa aile pēki le tātou tala le tupe ia a o tātou as whanau nei. Whamonianga o mo la tolo whamona tuina la tō soifua nei aso, a wane ngalo tātou e-maili nā o le aso whanau @samoacapitalradio.co.nz. Ia, o tus whaitau mo o tau, ia wātou as whapitoa nei aso mo maile tusi mua i o ane lona mta upu mua a o lona whai upu e fitu. Ai a whai tātou te savavali le malamalama, whaapei o na iai o ia i le malamalama, o na tātou mafuta whātasi ai lea o le tasi ma le tasi, o le toto fo o Yesu ke risolo na alo, e whaamamai na ai tātou i anga sala o malava. Mo mo i o ane lona mta upu mua, alona whai upu e fitu, ai a whai tātou te savavali le malamalama, whaapei o na iai o ia i le malamalama, o na tātou mafuta whātasi ai lea o le tasi ma le tasi, o le toto fo o Yesu ke risolo na alo e whaamamai na ai tātou i anga sala o malava, alofa tele atu mo o tō o malava, lo whamamana tuina o tō as whanau mo tō as soifo nei aso, ma manuia le Atua. Siva fa tambi lo fa
tala whātua le tunu malo se i fua usi mai al whaafonga o le wawa aile nei tala foi o le tala whaasal pito la langi mena tupu i le so i tausanga mawai i le aso lua o Januari. O le sol tausanga e 5 tolu tolu. O le taitai o le kālesia ka toriko e suafa ia Mercuries o ia le urua i pope ua suia lona ingoa ia ma whaingoa ia pope Ioane le lua, Pope John II. Ia le utatou loa nei la so se taitai o le kālesia ka toriko e tula i mai e suia lona ingoa. Pe fo pope falani sisi le iei nei. Ia e se lona ingoa moni. Le sol tausanga e tasi valu. Ia na whaavai ai lea o ngā whaapitoa lava i Peretania e tau le British Institution of Civil Engineers. Lea o ngā nei au tau ina ila tau i le tomai tau Civil Engineering. Ia o tūlanga tau insinia ia e whaianga luenga te tele. O le sol tausanga e tasi valu ono o. Na mauai le isi pāneta fau e tau o Volgen. Poto ia saenisi po saentisi Paris i falani malato talatala noai walato maua le isi pāneta fau o Volgen. Tausanga e tasi valu ono sfuru le aso nei. O le sol tausanga e tasi valu fituiva. O le tangata kirikiti Australia suafa ia Fred Spofford. Ia, o ia le na whapea na ulua i maua ia le taunga le tau talonga kirikiti o le hat-trick. Tolu ia pē i le ova tasi. Talonga kirikiti na whaia le wa Australia ma engelani sa whaia lea i te tonu o sini. Tausanga tasi valu fituiva. O ia le ulua i tangata kirikiti ua maua fo i lea fo i tau tau le hat-trick. Pea no whaia atu. E ono whaatea. Ai tolu pē na maua ai. So o ale tolu. Whamawina o tal whaasol pito lo langi le sol tausanga tasi valu fitus furuiva. Tausanga tasi iwa o na aluatu ele tangata whai pisinisi Amerika e suafa ia John Hay. Ia ma whaia ia lana tūla fono e tau le open door policy. A matau na whaalau loa whatau inga Amerika i tonu o le malo saina. Ia leo tātou loa saina o le maketi le nau mai atunu o le langi hi whaatau ato iana o loa. Ia o nei tele tupe mawai. O le sol tausanga tasi iwa, fast food male iwa, na filifili ai, mo le taimi mua le urua i kovana o le nuu leo Puerto Rico. Puerto Rico e lalo le pulenga pe Amerika. Ia e peo le tangata suafa ia Luis Munoz Marin. Ia o le urua i kovana ke mokalasi lea o le malo Puerto Rico. Le sol tausanga te siva 5 na whaavai ai whailonga tāua loa maua lunga le malo initia po Civilian Awards e luala e maua lunga lava le whailonga e tāua le Farad Retna. Lona lua e le whailonga e tāua le Penma Vip Pushin. Ia o whailonga na maulunga e lua le malo initia e tau au ina tangata e maua e na tautua mo le malo. O le tausanga te si iwa 5 le sona a matai o lo whaaua waipea. O le tausanga te si iwa ono sfuma le fitu. O le tangata sa autu i iati whanga o Ronald Reagan. O le so na whaatautua o ia whai makovana le malo o a le kovana o California. Ia lea fuisa avea o ia Palestina le malo Amerika. Ina walu lava ilunga no na tūlanga. O le so i le tausanga i tasi iwa ono sfuruiva. O le tangata Australia suafa ia Rupert Murdoch. Na ia whatauina ia newspaper ma avea o ia maona por tangata ana newspaper o le News of the World. I le so tausanga i tasi iwa ono sfuruiva. O tātou tala nā, te maua le whapoponga te masani whaftai lava.
Whaatalo whātu I leo rua I whaopoponga le nei, o telefou mo le nei fo I tausanga fau, lua awhe luas huruma le tolu, I le tautua le si ufonga le lau mua I Wellingtone. O le tātou tala mua, sa I longa o na pisi lau tine I mu I le pōlest o na ia o lumana iai laso le tausanga fau, ona o le tele o le mau maafi sa lipo tia mai tu SS o New Zealand, e mahua ona o mea whaapapā. O se ripoti mai le vaenga le tine I mu na whaalia mai ai e whapea, e se lau se fu maltasi la whainga o wala au na lātou maua, ona o ni mu sa hali ni mai I tu SS o le motu I mātū, ai whapea I fo I male motu I saute. E tele mu o le tonga mao sa tautonga fitia I le tu malo Tasman, ai whapea I fo I Otago, Atua ma au Kilani. Ai lua ni whale sa ave sea mo iei tangata ino nofo ai I le pitanuu o Marahau I le tu malo Tasman, a o tau mawhaile au tine I mu e whaasau ina mai ia whale, mai se afi na mu ai le vao I lea vaenga o le motu I saute. Sa whapeho I o na ali ni mai I a seisi mu o le tonga vao I le ai o Dunedin, mai o anea I le afo le lua I le wabeao le aso le tausanga fau, o tau mawhai pēr le tine I mu e tau tine ia le afi. O leisi mu na mafua ona o mea whapapaa, sa ali mai le I le pitanuu o Tailfield e le mamao ma Arrowtown, ai o le mua o pito te le I le motu I mātū, na lipo tia mai le pitanuu o Mārangi I sa sae, lea sa mana o mi aini ta wale fui mu se ono I le tauta pei na ai o le afi na lama tia ai le tele o fale o nisi o ainga. O le lo mua I Wellingtone sa mua I fo il tonga bao I le pitanuu o le Oriental Bay, mai sa mave o na tonga fitia I le autine I mu, a o le yo ina whaatupu teleina. O le ai o tā ranga e tolu ta wale fui mu sa ngā lulu e ai le pō lava o le astona ai I le tau te peina o se afi na mu ai se fale ona o ni mea whaapapā. A o le tu malo horo whenua sa li potia mo i fo I le mu o le vao I le matawhanga o le Waitarere Beach. Whai lo mai le whaatonu o wheso ta inga o au nanga wha tini mu o Murray Dunbar. O le tele o nei mu maafi o sanga wha mauni ai le mutua matautia tele o mea whaapapā po fireworks I le tūlanga o le saunga le mu o tangata. Mai ala ngā te tawai tangata uma ona matua wha ai tete I le wha o ngā ina o ia mea I le lumanai. O winga le lei ma le toa maalia o le tausa whenga iai ma New Zealand I le taimi o le kirismasi ma le tausanga fau, o le a Iaises winga ona o matangi malolosi a toa matimunga e tu sauna balo ia mai e lo fisa o le tau mo le vai aso fau ua amatalia nei. O se vaenga lo tele o winga le lei o le tau le sa aufiti ai New Zealand le vai taimi o le kirismasi ma le tausanga fau, o le a mou maalia atu a suia lea I se vetaula inga o winga lolo wao le tau mai le atu teropika. O valo ia mai e le Weather Watch o ia tulanga o le ama huma I aisa vili ma matangi malolosi ai moise I le o ngā tonu ma le whaasolo atu I le whai unga o le nei vai aso. Ta o mai e le liwa ai tau Philip Duncan o ia tulanga wha le tonu le tau o le a awhi ai le vaianga pito I lunga o le motu I mātū e a mata atu I le peninsula I le Coromandel a nga I atu I mātū. Ia o le a whengai ma matangi I le mao le tolu sefulu ma le ono sefulu 5 kilomita le malolosi le I tula e a awhiai ni matawhanga manuu e tu lata I le sami I le talawhatai sae. Ele ngata I lea ai o la whapefo I na malolosi matangi I tu malo I mātū o Aukilani, se ia o atu lava I le tolo I Cape Rainga, lea o le a o I le valu sefulu kilomita I le I tu la le malolosi o Zabili. O isi vaenga o la whapefo I o na whaine matangi malolosi ma winga lolo wao le tau, e au fia I le talawhatai sa sae o le tu malo Canterbury le motu I saute. Ua whailo mai le mtanga luenga o wala o whela o inga New Zealand le Ministry of Transport o le tausanga na se I mawai atu nei lua afe luas furulua e tolu se lau fitus furuvalu la o inga o tangata na mali liwai ona o ni whaalabe lawe tauta wale I tonu o New Zealand. O se au inga mawa e lea pe a whaatusa I le tulanga sa iai wha mau ngalo ia mo le tausanga lua afe luas fulu ma le lua afe luas fultasi ia sa tula I mai e ta I tolu se lau se fulu ma le malu e na mali liwai lungo o wala.
O lona winga o la whainga e tolu se lau fitu walu mo le lua afe luas fulua o se whaapoponga lea e tusa mo le onu se fulu mo whainu mela mo te usanga o le lua afe lua o ma le lua afe luas fultasi. O le tulai ono i le Taeao le aso lulu nei le aso whale o Januari e whaatoa umai le wai taimi wha tūlangai na o aso malo lo le Kirisimasi ma le tausanga fau le ana amata mai le tulai wha i le fiafio le asfureile le aso luas fultolu o te sema. Whailo mai el whaalapo tonga e pulea a wala de tele o New Zealand o le waka kotahi e uma ia le aso whai o le lua afe luas fululua ua o se fulu ma le wha la whainga o tangata ua mali liu ona o whaalawe lawe te uta amale i le tonu o le mai taimi le nei o aso fia o le Kirisimasi ma le tausanga whau. O le tausanga ua mabae i aso malo lo o le lua afe luas fultasi a ngai mai ai le lua afe luas fululua e to o se fuluono la whai tangata na whanoro la tau soifua ona o whaalawe lawe te uta amale. Whaaria mai e le sui komisino le leo ia Glenn Dunbia e mautinoa o le a pisi fe malanga inga i lunga o wala de tele i nā yaso o luma nai nei. Mai o whautua i nai awe tawale uma ina i e toa ma maua i le ono sa i lunga o wala ona e mautinoa lava e iai vaenga i ono o umi ai leina po kius ona o le to tele o tangata fe malanga ai o le a iai lunga o wala de tele. O le whautuanga mo tangata uma a la ngona le vai e sili ona le lei le afe i tu e whaisi na malolonga ona to e whawawai leo le malanga. A o tālia le aso le tausanga whau e to lua tangata na mari liu i se whaalabe lave na tupu i Gisborne e a fi aise ta vale mani tangata sāma mali se to lua i le pō o le asto nai. O lo whaamawina le whaalabe lave i le kuata te ai le iwa i le pō o le asto nai i le awala ingo o le Black Ormond Road e le mamao ma Snowsail Road mai na whaalia mai e leo e to tasi le tangata sa wali na maliwa i lava i le mea na tupu ai lea whaalawe lave a o leisi na umalo na ola i le tonu o le whanamai na whaana nati atu i ai mo tongo fitinga. E le mamao i le mea na tupu ai lea whaalawe lave ma le nofuanga sa whaiai se whaafia fianga tele whaingoina o le Rhythm and Minds Festival i lea vaenga o le tinu peita ai e le imanino mai po o tangata i o mari liu sa awai i lea whaafia fianga. O lo whaanga solo i esu usubenga leo i le mafuanga o le whaalawe lave a e na whaalia mai e le pulinu o le ai o Gisborne o Rati's Tolls o lo o ngā lurue whaatasi leo ma la tau na whaaponga i le festival le nei i le sa ililinga o lo whaia. O le polo foila stona aina maliu ai e leisi tangata e to tasi i seisi whaalawe lave tau ta amale sa lipotia mai le tu langi i mātū o le tu malo Canterbury le motu i saute. Whaalia mai e leo o se taawale le titis na taawale vale ai le pitanu o Sefton i mātū o Christchurch mai to tasi na maliu ai a e to tolu isi tangata na manu nua. O ia whaalawe lave o whaapopo atu i la whainga o tangata ua mari liu i lungo o wala o New Zealand i le taimi o aso malo lo le Kirisimasi ma le tausanga fau le ua o nei i le se furu ma le wha le au whainga. O seisi whaalawe lave sa lipotia mai lei au ki lani ua mōri ai ma tau fia leo i manukau ia se tau le lea e luas fulfātou sanga le matua o le maua ai le tono o lana taamale o se tangata ua umalo naola i le aso tonai po o le aso whai ua le tausanga i lua afe luas hulu lua. O lo tau fia le teimi nei le whai loi na mai whala o i tele o le ingo le nei le i ai ua umalo na tūlai o ia i luma o le whaamsinonga whai tū maa loi manukau e tusa o mōdianga ua whaia i ai e leo. Ta ua mai e leo o le te au le tūlai tasi i leo uli na o atu ai le nei tangata i le ofisa o leo i manukau ma muli ane ai loka o ia leo ina ua maua i le tono le taawale nālunga tuai ia se tangata ua maliu. Whaalia mai fo i le tamaita i leo ia Karen Bright o lo wha ngā solo i suenga leo i se whale o se ainga i le awala o le Mona Ave i le pitanu o Mangere Bridge ona o lea whaalawe lave. E to lua ista ngata na tā fia le whale mai ma leisi to toru na manunua ina ua asu e se matangi malosi ia se Bouncy Castle i le ai o tā ranga i le fiafio la stona ai
a o luma na ia i le tausanga fōu nafi whailo mai e leo leo e whapena tupu fo ili nei whalawelawe be tu so le afo le fitu i le fiafi i le malai taalo ingo o le Ferguson Park i le taimi o se fia e tālia i le tausanga fōu i le pitanuu o Atua. E amata i le stofi o le vai aso nei, le aso 5 leo Januari, o na mana o mia e tangata uma e fia malanga ane i au se tālia mai saina o na whaia ni suenga e wha mao ni ai e leo a fia i le COVID-19 a o le i malanga ane i au se tālia. O le atulanga o wha peo no sila do toa nei i ai male malo ni usila la tau mo ana fufuanga tau i le pui puinga o le soifua malolo ina le lei o na tangata. O saina, lea ua mautinoa le mautua mau runga ai o la whainga o tangata ua whaina ma pisia i le COVID-19 maneiva. Ma ai ai isi atu lu o le laulangi e pei o Peretania o le United States, whape ai ma whalani o lea ua la tautu e whamalo sia le whainga o suenga o le whamai mo tangata e fia malanga ane iai i le taimi nei mai saina. Whailo mai ana po e le li minister o lo o kiute mo le malo New Zealand ia Stuart Nash o lo o maita wina le New Zealand ia lea tūlanga. Sa ia ta'wai ua umo na whailo atu ia te ia fuafuanga le malo Australia ina whaamalo sia le whainga o suenga o le whaamai mo tangata e fia malanga ane iai mai saina. O lana winga o le tūlanga e le tau ona iai le whaamao ninga e le a fia ia le tangata i le wailusi i le taimi a o le itu ua saina mo Australia. Ta awai ana po le le minsta o New Zealand o lo whanga solo se suenga mai a tau ia a fianga o le soifua maalo loina lau tele o tangata o le tunu e a mai le tau ona mai ai te tono leisi luas fuma le wha i tūla o luma nai. O le mai aso taluai na whailo mai iai le mtanga luenga le soifua maalo loina o New Zealand e le o iai se la tau fuafuanga e wha amalo si iai le whaia o ni suenga o le wha amai mo tangata malanga mai saina e fia asi e si mai i New Zealand. Ua maliu i Wellington e stasi o li i watele o tausanga o a vea masui alo i o le malo New Zealand i ona ofisa wha le vā o malo. O ia lea o le i swafa ia Terence O'Brien e maliu nei ua walus furono tausanga o le soifua. Sa vea o ia ma ampasa o le malo New Zealand i de tonu o malo o whatasi i New York ma i lafe iwa se lauiwa se furu e o mai i lafe iwa se lauiwa toru. Ma iai le taimi sa ave ai o ia ma tei fono o le komiti o le puipuinga po le Security Council o le whalaboutonga a malo au whatasi. Sa ave foi le nei ali ma ampasa o New Zealand mo le komisi o malo Europa i lona ofisa tūtonu i Brussels mai sa te le lona sao i le talano ina o whengainga tau e whatau inga ina ua ulu whale atu pe le tania i le tonu o le komisi o malo Europa o le EEC. Ma le talawhai ua whai poipoi ko le saute le tamaita i tā polo numere tāsia New Zealand, Lydia Coe, i le taunu ungo se tausanga le lei tele mo ia i le tālonga le tanga polo bo le golf wha le wā o malo. O le malu i Myeongdong i le Ayo Sol, le lo mua ko le saute, le nuu na whana wai Lydia Coe, le ana whaapa i ai i la ua malana mana mea o le li swafa i a Chang Tun, i le afiafiolas for le terwai taimi New Zealand. E pei ona sila fia e tolu ni tawanga te tele al LPGA na manu malo ai Lydia Coe le nei tausanga. Lea ua ia toi mawai ma le tulanga numele tasi i le lalolangi i le whaasalongo tamai tai ta alo i le wha anga tama. Ea mai ia toi mawai ma se tino i tupe e o i le tolu ma le awha miliona tā la. O le tama whaipoipo sa o ina o ia le University of California i Amerika mai uangalue nei i le company ta mali tele le Hyundai i le lato ofisa i le Ayo San Francisco. Ultima ta i Lydia Coe e to tasi ase ta wanga tele fa alwa malo e manu malo ai ona anga vaale o ye ulfale atu i le tonu le Hall of Fame al LPGA i le tālonga o le tāpolo i le vaenga o ta mai tai. O le whaiunga le nā o talafou. Ia ole na ua whaafafonga le tātou o tunuu i tātou talafou a mata le nei fwoi tausanga
Ia lea sa fitei tunga iai ia le fionga ia lawano atilawa. Ia stasi fo o tatou fai news. Ia ile nei fo i vai tau. Ia wa fo le longo pui ali o le tatou o tunu i mea o tutupu ma mea sa tutupu ma mea o le atutupu. I lo tatou o tunu e me se fo le nei o ngā lalolangi o tatou. E pitala nei pito lalolangi o tatou. Sa ole Ia e se fo i whanongo atu ana i saunga o tala le nei amatanga le nei fo i tausanga. Pe wa si itia maununga ia le nu meo i lātou na mali liu mai le vai tau leo asfia si le lai. Na mata mai lava le vai asong tua pena o toa tasi toa lua. Ia le wa. O se mea ia i le fia. O le fo i e loto ia i male whanono. Sa o le le. O no winga la. E sasi lol fuafuanga le tangata soifua. O na whea ngai rola ia lea o ia mwhanono. Ai a solo le lei. Ia o na whea ngai pia lea o na tu mau pia lea o lona fia. Awa tato mata i tū nei la pe o le sivaenga le nā le na tatal noi nei. Isi alo toto lea le na le na toi wha sao mai e tasi fo Samaria po se angi. Whai ngoi o le angi? Angi. Sa. Ole, e stūranga le nei vaita. Moni le si de la e pe le tatal no ai a le tatala fo o sta mai titile e ono tausanga i manrewa e okilani o le. No fuanga pito silon tele. Na. Esta mai ti ono tausanga le sa pe na ta alo i tawhatafa o le vaita ele fo le po le swimming pool i lumar whala le ainga. Ia le lape solomuli mai ta vale. I or vaiga maasani la vale tatu te whamanatu pea la pea solomuli mai ta vale. Ia pe wa tai e fo le alo ia la wa maule. Ta mai ti le ono tausanga i la lo ta vale. Ta fetuli mai lo tangata i e tua oi ma tangata la ainga. Jos fulu lua le tangata sine la ai nau mai tama fai e lifi lunga ta avale ai tau au ave ese mai tama i titi la lo ta avale. Pe ol tala whanau noa la e le masisi o la tau ia na e sila fia wha fai le CPR. Pe ol wainga tau wha aula wha ale la vea i foi le fai tau wha aula ia se tasi pe wha pe uo. Ai pe le isi ali i lua sultasi tausanga na lui folan ta avale va ai mai o le mafau sai le i lua tasi tausanga le sile lai fa pe ai sta alonga lai fai taftafa ta avale tangata e li oi ai titilo tasi atu lava o tamiti lai tatia mai ia oso le lan ta avale sau loa fai loa fa atino loa le CPR tanu atu le li lea wale se tata al fatu foi le va ai le lima pe fai lo CPR na sa mawhai un toi la vea i mai le o lo sia al ol toto ai pe o le aunga tala si le la e o le whata ua na o ina tātou i le whai ngona ngā winga whaola lea o le CPR. Ia pe o le wai te tau foi on tātou mate tui. O la fo wai lunga o penga o so ta inga le whainga o le foi lea o le taiala lea le whainga o CPR. Ai pe e muli i ane o na whaola ina le na sefe mai le o le lauru toto. O le pe o le fautuanga maasani le o telen tato tala noa. O le tūlanga foi le o le oso o il ta vale tutonu na solo muli lo le au noa malo seki ina i tutonu la driveway. O lo iei lau whanau le tamo. Ma tua foi ana o ta ua fai whanau. Teno laiti. A mese ala le vaenga le lima tausanga na i le ono fitu. E vai atu lo walu lo tina polo ta mata vale mo mo. Sa olele. Na alu le lo na mafau e tolo i tu ta vale o le lo mai lo tama. Pe la fila. Ya pe la pe falling mai o le lo na mafau se ta longa. Sa olele. Ya fa ola lo le ta vale solo muri. Ai le lo ai ta taua ona to mata i tu to vai le. Wai ono tausaga le tite. Ono tausaga. Ai pe se four wheel drive se truck. Ya. Vale le solo. Moni. Ia o lono winga, o le matua i mamafa o le tawa le pe a whai o le tūlanga. E sa ole. Ia o lono winga, sifururua tangatan si ia o na mai o le fafu. Ia fafu, taile atua, o tala fia o nau toe. Toi alu ai sia di ile ana alu la vea, toi alu ile a inga, a vin me alu whatamititi i le tausanga fau le aso nafi. Le alawa toi reunite ai ma le a inga, ai mana ia. O le tama le sauni alu le ami a New Zealand. Ya mana ia tele le amtanga o la Ioe, toria. sa ole. Le la amate alu tonu.
ia le o le points manuia o la nalu tono le ami awa pe o nisi o vai ia le o tauina i tono le o le whaasauina o le soifu o le tangata e tupu e se whanawina Whamanatu masani a tātou, sile lai. O ai sa o leo e tele ta avale sile lai e taimi nei wo watama mai e ia camera foilia e tauleti le lafta avale e tauleti tilo I whafoma tua ai pe wo wha moe a le camera foilia le reverse camera. Ia e mana ia foi e le loa o mai le camera ia I tu o molo ta avale na le pito la vaitu. O le camera lai tua. Ai le se camera ina lopa. Sa o le lei. O le tulanga la o le power camera ina lopa o vai ane whafoma le tunu. O lo mutua o so le leia ina loma e teo tilo ina lo tawa. Po iai se si o lau whanau tua e whantawa. O vai tilo o roi temi. E tami titi au na momoe pea le lo le pusi vane. Moto e le la mona pa o le momoe le momoe. Ene e tato whanau. Whapena fwy tato. Ia o le whamanatu le nā tato o tunu le fwy Taeao. Tato wala whai mai le matango fio le alofa mananga leo le atu. Leo tai mua fwy whai ngā loto le toi whaatono le Taeao. Ia ua ala whai fia mai tato o tunu patpatia le matango fio le Taeao o le aso lona lua le leo te se. Awai ese le mana i o ana nafi. Pe upa ule aso mua. Ilas sa. O le toa file mu. Uma mai a lotu tapo inga le o nisio whenga o nisio e kalesia. Na whaina to lotu le vaiduanga. E na malo loa ile o lotu. Malo loa le tunu. O nisio e kalesia na whaina iwa le Taeao. Ia o na malo loa fo ile o le au lotu. Ia au nisio au lotu. Ia whatoa whaiala to lotu sfutasi masa. E se nana mana o toa file mu le aso pa i o le. O pa u tonu iei le aso mua e tau whai mua e. Man tofo i anau tatu o tunu, o le tunu e pei, e te whatu sa lia o resi vaenga leo isala e. E pei tātou e whaatilo a le lau mea ma pe e whamua mua le atua I so se tei. O le whaftai, le lotu. Ia whai u se whamua moe, o le whaftai, o le lotu. Ia, na pei ana ia leo wa masani e to le fōora mai tatu pulang. Ole nala. E le sa ia nafi ke no foi le sa e fatasi e foi. Ia ma te mare ainga mal fa nau ile. Il fa sa nafi pe na foi na. O te le lo tson. Pe na o mal fa nau ai no fa te mare ainga. Le ai si le la e o matou na fai na matou awai atu le misa te le sa fai tai sa to pe te lom paulo. Ia le sa tu fatasi au no tor kapelanisia matou le kalisia katoliko. Ia Sam fai ona matou vata se toan misa na sauni er katinale John Dew. Ia na uma fai puti. Ia awa mo misi lona loto la sa. Ia ona wangula le ainga ole faspa masima. A fa pena na misi na fei no te o te nia o e tai o le kapelensia awa te va ai atu e pizza Facebook e le fai no fa sala longa e se foi lo fa fetai tangata fa pe. E alu lis fasa la laua lusa lis fasa la laua o le sina au le misi tangata le nei sau ninga mana amu ia le tamao lo noko mana Famanati te miuma ia whainga lotu ia me se tapo inga taua ia e kalesia Ioe, tele tā wō ia mafuta mai lo Ioe o le tato alata ia pe ia ni snai tā wō na mafuta mai Amerika mafuta mamao mai anai tā ai tato wōmpa anga i o si fonga la mua Ioe whatalo fatu li tato pa anga i o kilani Rachel Sifa mare ainga lo mafuta mai ia manuia tausanga fou e whamanuia tausanga fou ia Paul Ashu mare ainga o lo mafuta mai inspected ia whapea foi le fionga ti akono ia semitone ia male falitua male nofo ano le mafuta mai i Amerika le malo tele ia o te manatu o le aso le nei o le lato niwia ia manuia tausanga fou ia monto me alofa stele mai lisi vaenga nei tō taftafane tele tō me alofa teo tusi o le taimine sila leiwa tau le ini me alofa fifi me alofa teo tusi mo li ini me alofa fifi wa mani finifi teo tusi al fenomena lei tonu o le matua i tatenefi wa ai ele mana i o fenomena ia no fat foi a fe sila fenga wia ia whapea foi ia leo oi fai ia leo sina leo
e whataro whatu mo tō ai mese ne tātou mātua le mafuta mai lunga tasi oro tesi ma tasi whamo i maota malawa i le mawhaiona tō malaulawina i o lātou suafa ia e mātou te whamanui atu tau sang fok e se foi il fōlaunga le tātou tunu e foi le pe tātou e whare anu ia a le lawa mo moni mai le atua le so i fua ma le ola le vai tau la vai sin tātou pese vave lea e tope mai fōli siva ia ona tala me whaasolo pēna le tātou programe e le nei tū la le Taeao ina o luasu ma leona minute e te ai le tū la valu seki a tātou. Tara pesele na mai I le 685 ma le pesele na o le sekia o e matatou uma I le amatanga o le nei tausanga. Ia afa malo atu tātou atunu ua afa tonu le tu lai valu ia e se awina atu tātou whaasala launga ma tātou whaasisilanga tā ua le nei mai le awhio anga o whaletanga loa sa fune. O le ata oto ia le la au mo na la yo pa ia sautua fafafa Samoa mai tei samsama le tu manua sa ia pa ia tei ula o na whanua e le se vave po se poto
na te toe ngafa taulima ina o na sā mawhai ngā awa o ta oto a o se ia mai vasa ua maea o na tuulau pua. E whātulau fōi le mamalu, wha le tala le lei, susui sunga i to ina a whio ngā pātele, susui le sea manisi fōi wha urulunga o e ka le sia e fia i so se whatawhai taulanga tulau na lava. O le nei whaasin silanga e whaasino tonu i tama whanau, ai maiseni o mātou paolo tau tupu, tau malo, tau tamari, mātou te marua i le nei nuu, o whale tanga loa sa fune. I le susu o le tanga loa susu, le ali o le nuu, le lala tai le toa fia o tula whale, maro la toa lua o moana ma tuliatu, a le malu o le whale tanga loa ma upu ia te oe sa fune. O le nei ua wala au mai le sunga i whawhengainga e whakasa, o le sui lava leo si o tātou nuu, ona o le whale o le ngā luenga ua fia whaafou. Talo atuai ma le loto maulalo, tātou whiloa i le hall, e whakasa Hart Valley, tasi iwa fitu Rata Street, i nai loa Hart. I le asa tō na i aso fitu Januari, lua awhe lua suma le tolu le itu la se fulu, i le Taeao, se i au mai so fina ngalo wha mole. Whawhitai, e sainia, e lepa pātolo la whaele, o tupai matuna ta amilo le asuasu, ia po o talo pau sione ma mea, whapea foi o alato telefoni nei, o le o wha lua tolu fitu, walu o fitu, o le o wha lima lua fitu, walu iwa wha tolu, po le numela whea veai o le o lua fitu, lima lua fitu, walu iwa wha tolu, wha manuia atu, ia le tausaga fou, i le nei foi vai tau o le tausaga whawhitai. Ia o le tatou whasalalonga le na, o le sua ngā tupe fuisia e kalisia, ia wā i le whanau ngā luenga. O le whanau longa atu i tala le na whai mai le tatou sui whasalala. E tūlanga o le tangata maliu. Iwe. E leo se tala fia. Tala whanau noa, a matanga le tausaga. Ia, tausaga atua fia tangata i maliu. Tolu se lau mo tupu tangata maliu lua whelua lua. Ai pe le wawai atu, e ono se fulu tanga ia e sili atu, inu mera nei lo tangata na maliu lua whelua tasi. Tu sa lama tua toa tele ala tangata na maliu i le lua whelua lua. Ono se fulu. Ono se fulu e sili atu ai. Ono se fulu sili atu ai. Tolu se lau fitu vanu. Tolu se lau fitu vanu. Na maliu le lua whelua suma le lua. Ole batua tele. Toa tele, Ia, a o tu langa i mea tau tāwale a wapeo la tau i e maliu nungo whala lave tau tāwale. A mai le whaingo mela na lua whelua tasi. Ia le pi fōringa mai ono sfu tata whapopo mai lua whelua tasi. Tue le oaru i lano numero. Le oaru i lano. A le pi tamoi moi anga ilu. Saole. Tōni ono, whani ono o tōne matua. Nō inga le te tilo atu o le si pi fōringa mai o le sfu 5% anga ilu sfu pasene. E le sfu whenua lai titi. Le si tia i le anu. Ono no winga. Ua tele lava ia whala vrawe i nunga o tū. Wala tele. Le whai tete au tāwara. Tu sa le wale lei a wala e pe o wa tiri sawa e foi le o tāwale. La sau titi atu lau tawhaunga le nā ngai atu au ki lani i le lua Westerway. La sau tene? La sau tene. Tu sa vainga foi le sile la e le tala noa lava male moe a. Sa ta te loa o pe o tau si o foi lea o saut fia moe. Pe wha lua ana matou wha atawhai, whai le matou i tū la, whai le matou nap i le toafa. Ia, toi wha awa wai leo o le matou whai kamlanga atu o le taawale. Ai wale lei a wala. O stulanga lei tele nā, ma nei a foi le foi le metotia le nā. A wā le nā lava le wha ma losi ma le wha manatu lea mai le ofisa le ofisa malo. Tua alua i tua whai le lei le ta oto le lei ma whai sina marolo. A e nep le 2 minuti na pea na e moe tolu i tūla. E toi alu la ia lea wha malos. Ia e pei fwene o le tamu whai e tuli ta moe le taimi wale. Ia e moe vai. Wai o whai o tala na po mata lofo matu ainga ma e wana po wha.
Te tio foi ia le vaenga le palangi le toso la to Kalavini, ia. Kalavini, ia. E tau mai ei. E lo pe luai tu la e tuai vai ia na la to le tua i nā moe mo lisi. Sa olele. Ia nā lure i lisi aso. E o mai fonga le lua vai aso, o so ni usi le le fonga Kalavini. Wa le tate vai ai o mai o le lo le va ale le itai. Ia. Nā lua le va ngai la. O fa pere ai sa la le fai ai tato. Hilin Kalavini. Ai a vai ngam fai ona pe on fai ngol ka rent of oile si de lai. Em fai no e sa ai ala sa no nga fai ona e alu rent mai. Ia ora tau or kwata rent ele Kalavini. Ia e te le pola wa te te tonma ia o lo li e stangata fo o lai ia na lai over jole cat. O lai ia na pa ngai. Ia na Kalavini. Lo pete o va ia tutta to so toso me so Kalavini la alu so tu e lo sa fai. Pe a to Kalavini to so le trailer. Pa malo atu foi si de la e so ngale piko poia si na vale ma futa mai Samoa amu ia foi o to le atu fai malanga tu Samoa. Si de la ia ni ngalo sa wili pe fa pe li fufu e te fai malanga si aso nei tausanga. Ma mai atu foi o sioki la vale la fa lai Samoa. Ia te vai atu la o le ila uru le ta o mai tu fu e ma si na vai Samoa. Ai le ase pangal tamana. Ia o le vai na fatalo fo ia temu le o loto ropati. Ia fa pe foi ia e foi si tato pa anga le na va vai atu ia. Ia o le fatalo fatoi le temi. Ia ai manuia le tato tu o la to ma le fo wa ia tu mata fa le nei aso mo nai papa kiu foi ma nai ta fa ia o le matu ala lo ma ana ni Taeao ia fai mali ma mata tu tato fa na Iwe. Ia tu fo ia halu ia la ia la su ia matu ai tu fa na Te ia o male le mo atu ai nei fa na. O tu ia tausaga fole nei o tau foi na su ia na pa ia o fa ia na vai foi vai foi sama. O te fai atu ese malo ono mea siri la ai se te fai tasi mai are fai. Ole na te ia le wa mata ia le na tu papaki. Ai le wa o ata mai. Vai se vai po o ale le pa fa. Ala o ta mai tin sam ia. Ia tau tua nā le tātou atunu, tātou whanau ia matai tū le atu anga i sami ma le vaitake. Tua sau whapea nao Jerry e lona i tū fo ina. Ai ele taimi tala tā laina si de lai. Ia, watu fo ele tā. Ia whaaso me fo ina tunu. Ni lato resolution an matas. Asao, e te tālatu tātou lena tonu waru lima lo o whātasi. Tala no mai pena tau nuu lau miti, moi mitinga le lua afe lua. Moni. Ia e pone a foi la si seu toi vai. Ia mo lua afe lua tau. Pe ole asui. Ia pe ole a fai pea. A pe a toi whatau nuu no angare. Ia wata ua ei fo i tā ua moi mitinga sai ai. E iai. O au la lau tau nuu lisi moi mitinga. Ai tau nuu lisi moi mitinga. O le moi mitinga lau tau nuu. O tasi lo kilo o pa u mo tau sangato. Sa ola o era le tangata le e au ngai a me o resolution. O le meta ua o pa u kilo e tas. Se pe tasi pe le a tofu se kilo. Ai na o tau nu. Su lua o neti. O vas pa massimo. Ia. Vatu tato pese lea. Ia o le tato. Tala me fa solo lea talatu tato lea tala no mai. Moria tonight, let's just steal me alofa, Suzufa amoni, le Molly Maria, you honor to see. Ola upere
Pe ia leo ia ta vala au le Taeao le nei ana le la tu tato vala au ia a taro fa vala au fa mule si dia lai oi e kuaka kuaka kile fi kala ngoi le ia fa ngoi mule ia fa tan mai la le batu peta to pese ia tade tu tade tu le oi Eso solo ima una ele tutele aeta fele fele tu pua o maiana o mata Ua toi se fulu ma le 5 minuti ona tale o le tulaiva, tale i tulaiva ia ona tātou wanga ia tu foi la ia le tātou foi toi whapopoina, toi whapopo mai e tātou tala fau pe ona ia le tulaiva. Ia o le na watu tātou fisili, ia. Ioi. Po le ale resolution po le moi mitinga le. E mana ia foi le miti a Katerina le au mai. O se vaenga le tele mo fuafuanga le fuita sa. Sa le whapea mai Katerina i wasai whalawlawe pe ia o te ropo lai whauinga mai a tau whaititia fo ia sanga tupe mo whalawlawe ni tau sanga ai whain me taun whamamua.
O leo te ia tu whai me o le fua mai tu pe lunga o lau la au. Mai mau pēna whapea o lau la au. Au tu pe na tala tua tau mai lau la au ma. Ma whai mai ia, mai nei lau la au na ave. E whai e le whala we lawe le inga. A wā sau ni whai mai ia ta ia whai mai al matai. E tasi a la au ma wale afi tāla. A whai la o au le matai, toi matai atu mana ua tali i malisi o whawhine le matai. Lona winga e tasi le whana we lawe a loi tolu a whetu ai. Lona winga, sa o le sire lai, ana fua i la au ia tupe. Lona moe i tasi le so ato. Ai te lo, wane ini lau o la au. Lona winga tau whau po e tau. Lona ia o le tau fo i le to udo i la o la au, ia o le fo se tupe. Ia, manea mo mitinga, tasi la lea mo resolution manea. Tau whai titia, ia le whainga o whana we lawe. Whawhenga whai titia. Sui whainu mela. Tau topa ure titi ia a lai mai ais. Sia fai le mea sili, ia. Fai le mea sili. Fai le mea sili, fai ma le loto fia o le whamanuia mai leo le atu. Ai e whamanuia foi le atu i le mea lai foi e fai ma le loto fia ai. Pera i titi al fai numera. A lai foi fai ma le loto madia ma le loto fia. Al mea sili na. E o lai foi ia ola i tu mai lua. Monile. E manuia ai le tangata lai ave iai. Toi manuia ai ma le tangata le fo ai atu. Awa watangata, so i fuanga le masani tatu tano ai. O le fo i o le popolenga na le whainga malo, te sinta ma le whainga malo ne vai tau. Talanoa ai a New Zealand ia. Ta tia pesa moa ia le fo i e ila tau tangata e talanoa ina ia. Ai pe o talanoa i New Zealand, o le popolenga le nale iai. O nei le o whaititia le tūranga o le a fia te maa inga. O no o tunu mai fafu. E whainga i teimi nei. Ia ai tatou mata i tūpea. Ia paul mea awane i a whai nei tatou ainga. A tatou o tama mai e whai tatou fufuanga i le neva i tau ia. I e sere mana ia, i le ase mea tate pole. Pake kilau tupe, pake kilau tupe ia, male kāre tina le ainga. Pake... Ai mana ia tele o isi foi resolution ai stangata sile la aipe tipi le tausami tamafa me Somalia. Ia. Ia ni tausanga. Ia ai le lava lova ai mai peolo. Ai lava me Somalia. Ia awai ele mafai ai me se lava vai tau i os fia. Ile tele o le keke o skulimi o trifle ia. Ia. E tosina tu ai. Ia pe o pe o nei tau ma. A leo te vai a tasi. O tasi o le tangata e matua tau mawhai me Somali. A lea lava e tu mau pelo na valo na tino mana ia lei. O tangata tino le leina le ia tato. Le la tato wala. Le usau tato wala. Ai a whasua mai a ta ua. Puli la resolution ni tau sanga. Ia, ta lofa tato wala au. Talo fa malo soi fua. O fiu pa ka ko kia mo le kira ro ke ko wa mai ro. Ni fa fta. Ya, ele as me la o koi. O ko pa mo ya ko son fo ya. Ile mbaro le kio sa bo ka ku ro ngi. Ele ko ko kilo ku le ye. Ah, ko ye fa mo ya ku le ko son fo ya o lua mi se o dis le o ana. Ia, malo. Ia, malo. Soi fo manguia, ia. Manguia la mangi kau sanga ia o luai. Ko panga umo panga ia. Aftai la voile sa no. O fauli. Oi, aftai la. Ia, al tūranga na iai le Christmasi ma le tausanga fou, i whamanatu watasi ma le tinama whanau. Oi, ia, o kai kama woka makua ngā ngō fōre pale ma. Ia, ama tua o le whaalongolongo atu le tunu, e se tala vōlo si fo. Ana. Ora wongo spuru wanu ngai. Ili tai. O whapea e te sauno mai wai wanu ono. Ia, nau ono wanu ia nā lawe tele titi. Lo mama ia kule i lunga uki aku le ki via wai ku ia. Ala e ku mai ngase o disle o ana ia. Ole pingero uso. Ia. Ya, ia manguia lava lo ku fanga ngia. Apai lava ka dia mai poia. Ya, alofa atu. Ya. Lese umana la tu le ana yasi oi, pe tu le foi pastai choi. Yasi oi. Ya. Ora kan me ka ua. Ya. Alofa atu, ya. Ya. Fa soi fo manuia tau sanga fo fa soi fo. Ya.
ana le wa asia mai oe se an ko lungo le tato le tio ya to na awe te ali tu li e pel te so ave se fa tau matu ina ya ai o le fa mai wo matu Ono valu. tausanga la iti Ole si lus futas tausaga le. O lus futasi le wai taimi nei ole ono sulu. ya na 21. ya le na ole ne vai tau asia singa au foi ne ita tangata e vai mai wa tu ia tu fale wa sia tu tangata ole tu langa le na tau na ia matua i foi le tu il fale te tala il fale fia wa ia maro ia sia Moni le. e fa manuia le tu si massima ta so fu Iwe. ia pe ole mana ia le na ole ne vai tau ina ia tatou tau fai ina ia foi lele ia toi maua le maftanga fia mana istanga a fai foi o le na varfunga va amalu ai le na tau sanga ma le na vai o me ia so lona lua ile Fai se swing. o swinga ma na ia le solution ma na ia na o lo wan ya tu il fale Fa le lei. le fa tau le se foi le Se pulingi. pe fa to spell po massima na lo le asi pues ya mare era un po' massima ti e non il puling La toi male vegetables, po le lettuce. la me saca un po' massima Tamal va. na ya o vai tau o fa le linga ya o vai tau foi nei ana le fa nga solo lo tasanga e kale Ia, moni le. ya wa pe o le por calambe le na e kalesia so fatasi o le a mata na vale fainga malanga le tunu i lotu tausaga o pio le winga o nā tausaga e tapua i ai i le alfaivo le atunuu i fea au magaluega le amata e mese foʻi o ngal whanau i le tausaga atu ia lea la pei foliga mai la o nisi lau e kalesia na amata nei taeao ia la faʻi e le taeao le taleono failoa ia le lotu tausaga ia a o nisi kalesia tu na nei le ono le fiafi sei manava o matugaluega ia le fatu a faile o ia e lai lava le fefe au ia le fitu na inga o lotu tausaga a le mea taʻua mo tatou ia tatou o lotu tausaga Mana ia te le fofuanga na. ia pei la lenā e o lesi la lau muamua le matafaga ai leʻi alu lotu tausaga e lelei le alu faatea mai le lotu Mana ia la tuli lo tsaanga taeao ia alu e la ia fai fofuanga o le aso. Ai lo mai. ai lei foʻi se papuipui o lou te ia le se fefe au e ase toi ana lotu tausaga Ai sa. alu ai asi ai ma ai tatou tanofa le valaau toi fua manuia tu san folo sunga le dia o va pe fu tu sa le ana So for manuia la sunga pe se val au mai Samoa. le mama o tine samunda o Samoa Ma lo so for si anava. Wa mai le fata ama nei la vana fai le tala si le la e. Ia o tona e fa nga ia le iri la ulu taimi nei. o ka ni le fa nga uma me fan mo sa vitia Manuia tau sanga fa. ia manuia tau fou a fia vale pikopo sunga le dia au fa long tu ale fa pe polare resolution tu sang fo ia le na o la o sindi la le fatu fi ya mo ni spona fa popo wa fight tele me ai ni sambo le wa tau Ese la ali se la is. Mana ia swinga le. O istanga tala fia Lucy Pauna. Ia ai le mana ia fo ile sunga le pikopo le mana o e. ia a fa pea al fautuanga le fo mai Tina le ainga. al fautuanga le fo mai na ia tu fa poponis pona ua mamate ele se fai a fa yo le fa popo no le vai tu pe o tu tinga no tu vai tu telo me ai ale tipi ai ia mana ia mana tu lo so longa le leia malo longa ia me se fo le ia tu tato tu no si na va tu langa o pon fa la tau le ainga foi na mafu ai o na watu o lo man ya me o mai Samoa ya na o mai foi o no ni fam na tu na foi ya sel fuanga foi ya
tina la inga me alo fa fana me assessment ya le ma fueno me ni Samoa to titi la va to at what ya ton o te fio o tua la tau una lusi lo pai nei ya Vevela te Samoa. O tūlanga la sau sila iai o tū mau pēa le iai pēa o le tātou o tunu I whamanatuina o le tausaga fou e pē ona iai tausaga o atua nai I mo meo toi ngā whainga fo I aisinga ma o ape o teimin nei e aloi aisinga pēa whai o whela fio anga I tua nai te iai na o le ia pia e le o tu sa peo la aso tatu lai sa le tatu te o ia ma awaima matamatam sisia ia aso ni ia o te le la wasuinga tatu tunu ulawa ia wa poi kukulanga whaia e la tunu ia o esa poi me sisia la to ia tatu ia so ia peo ple mapa ma whatawara tinga pa sa ia tatu da ia ate whamtala tu la tatu whana ata ye whapela tu pe pero tatu tala ia o te rea tu ia peo le mena no viside ia wailanga I le mamala manvaina leo ana ma tasi ma e la iti tire vainga le I vainga nan tato o mai Na mate la iti mitas. ia ai me silio le nawa o whanagolo watu ia ma ua ma tio tato tunu o nai mo se fasiringa marosi I le anga ia tui tawhaonga ia e mana foi wa I manuia ia le whamanatuina o le aso soifua o le tinai pe ona ia me alofa tinai al whanau tinai ai la ke tue mo tau wa me so mama na whanau matina la ia le ua laki e koe ma Ai sa mana ia se whainga sa malu Taeao se esi. Se anama. o le na ua sa situa tato ngai poutas wa ia le an poutas ia la o matango fia fusina te le poutas ia la o wa te le swing O pia luana. uma wa e sa aingo te fata wa wa ia Moni le. Ia o le staulanga na o Samoa poutasi. ia whawhitai Aftai la malau mai. la staulanga le o tato de ona dua ia Trai te ita si de laifa pe o fale a lupo le pia to. Alo fata manuia ia fa moi moingo nei aso. la mato fini Taeao fa pina foi family le tu lo te nei aso Tai. ta te lai fa stai Ia wale ia fa soifua ia aftai. e se foi le mana I o le whanongolongo atu o tala noa mai Samoa ia le tātou aturu Awe. ia stasi foi o sunga le au whainga luenga le atua ia o tātou paanga I masani foi ona pasi ane I fa e mele pu o non sa ia a leo a te utala no mai ia lo tala no mai Samoa Tano mai Samoa. Moni le. ia a leo whai mai o leo foi mai tua I tō fio anga I whare alili ia o lea lava la ia mana I te wai le lei o listangata e ala tu Samoa e toi foi mai ia pia I o la tonu E sa ala ta. ia e leo se mea le lei name ia e tawana la tu walu alu tu pe tasi ale poi mo e lona fio anga malonu Ala wa o iai. Iwe. al melo toi foi mai ele I o iai O leo o iai. o leo ai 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 leo a ta le iwa siri lai. ia o tale iwa ia la tātou watu foi tātou telefou ia ai usi mai ale whaafonga E whaatalo whātu I leo rua I whaopoponga le nei o telefou mo le nei fo I tausanga whau lua awhe luas huruma le tolu I le tautua le si ufonga le lau mua I weli tone. O le tātou tala mua. E se lau walu se huruma le tolu le a whai o tangata ua amana ia ma ua whaaya ina lo lātou tautua I le tono New Zealand I le lisi o whai longa taua loa le malo mo le nei tausanga whau lua awhe luas huruma le tolu. O loo au fiai ia I lātou umanei ia le lifo mai o Ashley Bloomfield le asa a vema whaatong sili o le soi fua malolo ina New Zealand mai sa ulu I eitau mwhainga le malo I le taliatu I le wha mai o le COVID-19 se fulu maleiva.
O tina ma tamai tai, ua whaai nei le whailonga o le Dame i le nei tausanga, e au fiai Miranda Harcourt, o se actor i ata di whanga, i ai whapea fo i mali tamai tai na avea makapeteni o le aulaka pia le Black Ferns, o Farrah Palmer, ma Jan Wright, na avea makomisina wha parlimene, po le Parliamentary Commissioner, mo mata opu tau i le sio si manga. Ai o li e to tolu ia o whae e iai le whailonga o le Night, e au fiai i Ashley Bloomfield, whapele li whai bisnisi o Mark Dunatski, ma le li tu Stella Maori o Harry Williams. E to luas fuma le wha la whai o tangata atu motu o lo au fie le lisi le nei, mo le lua afe luas ful tolu, o tangata ua whaaya ina ma ua amana ia latu au nanga i matata ese o lo o tautua ma ngā lulue ai i le tonu o le tunu. Mai le nei a whainga e to se fulma le lua o alo matama whanau o Samoa. E o fiai le fionga patele Paulo Filo Yeli i kalai estete, le fionga na nai pati mua au o Wellingtone, ma le fionga to filau nina ki rifia lai o au kilani, ai whapea le tamaita i whatonu o le televisi o le Coconut TV o Lisa Tauma. O nisi o tangata Pasifika lo au fia i whailonga tau o lo le neitausanga, e iai i le li o Young Vivian, le asa avea mua mo pale mia o Niue, whapea i le li fo mai o api tale mai tonga, ma le tamaita i pese o lau fai pese lawi loa o le Aricha o Betty Ann Monga. Ua se atu le malo ni usila e tau awina ni pine mani whaailonga whaapitoa mō mata ngā ruenga, whaalapo tonga, ato ai matangata teito tasi e whaafetai alo i a ilo lato sao taua i le tali atu o le malo i le whaamai COVID se fulu mo le iwa. Whailo mai e le tamaita i pāle mia ia Jacinda Ardern, o tangata uma o New Zealand i le tonu o le tunu ato mo whaafo, e te le lava ro lātou sao tāua i le tūlanga wha manuia ino tau mwhainga le malo New Zealand e tali atua i le wha mai COVID se fulu ma leiva. Pei ta isa i e tāua e mana o le malo ina ia wha awhetaia ma mana ia i se tūlanga taualoa i a tangata sa i longa ro lātou sao i ngā luenga wha tino mō pui ngā o le wha mai e au fiai lau whai ngā luenga na ngā lue ino fuanga sa wha anofo e se ai tangata mai whafo po le MIQ o lau whai ngā luenga i tua oi ma lai maalele ma wafu. Ai moise i lātou sa whengai ma le whai o suenga po test o le wha mai, whapea i lātou na ngā lulue i le suasuaina le leo tangata wāwhaina ma pisia i le vairusi. Ai moise fo o ngā luenga mo au nanga whafo mai ma le whainga o tui pui. E o i le valu se fulu wafe lau whainga o ni pine whaapitoa o saunia le mālo e tau au ina atu i tangata teito tasi uma sa fia i ngā luenga i le pui ngā ma le tonga fitinga o le wha mai ko viti. E le ngata i lea, ai o le aie fo ini wha ailonga wha apitoa mō mata ngā luenga ma ofisa o le mālo, a maise o wha labo tonga tuma oti e alo i ailo lātou sao i tiute ma mata wha ioi sa tau tua hai. Wha ilo mai e le pālmia, o le wha iungo Januari le o wha moe o le a whaatino i nai le tau au i nātu pine ma wha ailonga wha apitoa nei a le mālo mō au nanga uma sa whaatino ina le tali atu i le wha mai COVID-19 furuiwa i le tonu o le atunu a toa. Sa ilonga o na pisi lau tine i mū i le pōlast o na ia o lumana iai le aso le tausanga fau o na o le tele o le mau mū maafi sa lipo tia mai tu es o New Zealand e mahua o na o mea wha pāpā. O se ripoti mai le vaenga le tine i mū na whaalia mai ai e whapea, e se lau se fumaltasi la whainga o wala au na lātou maua, ona o ni mū sa hali di mai i tu es o le motu i mātū, ai whapea ai fo i male motu i saute. E tele mū o le tonga mao sa tau tonga fitia i le tu malo Tasman, ai whapea ai fo i Otago, a toa ma au ki lani. Ai lua ni fale sa ave sea mo iei tangata ino nofo ai i le pitonu o Marahau i le tūmalo Tasman, a o tau mawhaile au tine i mū e whaasau ina mai ia fale mai se afi na mū ai le vao i lea vaenga o le motu i saute. Sa whapeho i o na ali ni mai i a seisi mū o le tonga vao i le ai o Dunedin, mai o anea i le afo le lua i le wabeao le aso le tausanga fau o tau mawhai pēr le tine i mū e tau tine i a lea afi. O leisi mū na mafua o na mea whapapaa,
sa ali mai le i le pitonu o Dalefield e le mamao ma Arrowtown ai o le mua o pito te le le motu i matu na lipo tia mai le pitonu o Maurangi i sa sae le sa mana o mi ai ni ta wale fui mu se ono i le tauta pei na ai o le afi na lama tia ai le tele o fale o nisi o ainga. O le lo mua i Wellington sa mua i fo il tonga bao i le pitonu o le Oriental Bay mai sa mave o na tonga fitia i le autinei mu a o le yo ina whaatupu teleina. O le ai o Tauranga e tonu ta wale fui mu sa ngā lulu e ai le pō lava o le astona ai i le tau te pei no se afi na mu ai se fale ona oni mea whaapapa. A o le tu malo horo whenua sa li putia mo i fo i le mu o le vao i le matawhanga o le Waitarere Beach. Whai lo mai e le whaatonu o wheso ta inga o au nanga wha tini mu o Murray Dunbar. O le tele o nei mu maafi o sanga wha mauni ai le matua matautia tele o mea whaapapa po fireworks i le tūlanga o le saunga le mu o tangata. Mai ala ngā te tawai i tangata uma ona matua whaai tete i le whaonga ina uia mea i le lumanai. O winga le lei ma le toa maalia o le tausa whenga iai ma New Zealand i le taimi o le kirismasi ma le tausanga fau o le a iaises winga ona o matangi malolosi a toa matimunga e tu sauna balo ia mai e lo fisa o le tau mo le vai aso fau ua a matalia nei. O se vaenga lo tele o winga le lei o le tau le sa aufiti ai New Zealand le vai taimi o le kirismasi ma le tausanga fau o le a mou maalia atu ai suia lea i se vetaula inga o winga lolo wao le tau mai le atu teropika. O valo ia mai e le Weather Watch o ia tulanga o le ama huma i aisa vili ma matangi malolosi ai moise i le o ngā tonu ma le whaasolo atu i le whai unga o le nei vai aso. Ta o mai e le liwa ai tau Philip Duncan o ia tulanga wha le tonu le tau o le a awhi ai le vaianga pito i lunga o le motu i mātu e a mata atu i le peninsula i le Coromandel a ngai atu i mātu. Ia o le a whengai ma matangi i le vao le tolu sefulu ma le ono sefulu 5 kilomita le malolosi le i tula e a awhi ai ni matawhanga manuu e tu lata i le sami i le talawhatai sae. Ele ngata i lea ai o la fa pe fo na malolosi matangi i tu malo i mātu o Aukilani se ia o atu lava i le tolo i Cape Rainga. Lea o le a o i le valu sefulu kilomita i le i tula le malolosi o Zavili. O isi vaenga o la fa pe fo na fa i nei matangi malolosi ma winga lolo wa o le tau e au fi ai le talawhatai se sae o le tu malo Canterbury le motu i saute. Ua whailo mai le mtanga luenga o wala o whela o inga New Zealand le Ministry of Transport o le tausanga na se i mawai atu nei lua afe luas furulua e tolu se lau fitus furuvalu lau wha inga o tangata na mali liwai ona oni whaalabe lawe tauta wale i tonu o New Zealand. O se au wha inga maua e lea pe a wha atusa i le tulanga sa iai wha mau ngalo ia mo le tausanga lua afe luas fulu ma le lua afe luas fultasi ia sa tula i mai e ta i toru se lau se fulu ma le valu e na mali liwai lungo o wala. O lona winga o lau wha inga e toru se lau fitu valu mo le lua afe luas fulua o se wha apoponga lea e tusa mo le onu se fulu mo whainu mela mo te usanga o le lua afe lua o ma le lua afe luas fultasi. O le tulai ono i le Taeao le aso lulu nei le aso whale o Januari e whaatoa umai le vai taimi wha tūlangaina o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fau le ana amata mai le tulai wha i le fiafi le asfureile le aso luas fultolu o te sema. Wha ilo mai le whaalapo tonga e pulea a wala de tele o New Zealand o le waka kotahi e uma ia le aso whai o le lua afe luas fululua ua o se fulu ma le wha la wha inga o tangata ua mali liu ona o whaalawe lawe te uta vale i le tonu o le mai taimi le nei o aso fia o le kirisimasi ma le tausanga whau. O le tausanga ua mawae i aso malo lo o le lua afe luas fultasi a ngai mai ai le lua afe luas fululua e to o se fulu ono la wha i tangata na whanoro la tau soifua ona o whaalawe lawe te uta vale. Whaaria mai e le sui komisino le leo ia Glenn Dunbia e mautinoa o le a pisi whemalanga inga i lunga o wala de tele i nā yaso o luma nai nei. Mai o whautua i nai awe tawale uma ina i e toa ma maua i le ono sa i lunga o wala ona e mautinoa lava e iai vaenga i ono o umi ai leina po kius
ona o le tō tele o tangata whai malangai o le a iai lungo au ala te tele. O le whautuanga mō tangata uma, a la ngona le vai e sili ona le lei le a whai tue whaisi na mālolonga ona toe whaawawai leo le malanga. A o tālia le aso le tausanga whau e to lua tangata na mari liu i se whaale belave na tupu i Gisborne e a whiai se ta vale mani tangata sāma mali se to lua i le pō o le asto nai. O lo whaamawina le whaale belave i le kuata te ai le iwa i le pō o le asto nai i le awala ingo o le Black Ormond Road e le mamau ma Snowsail Road mai na whaalia mai e leo e to tasi le tangata sa vali na maliwa i lava i le mea na tupu ai lea whaala belave a o leisi na umalo na ola i le tonu o le whanamai na whaana nati atu i ai mō tonga fitinga. E le mamao i le mea na tupu ai lea whaala belave ma le nofuanga sa whai ai se whaafia fianga tele whaingoina o le Rhythm and Minds Festival i lea vaenga o le tinu peita ai e le imanino mai po o tangata i o mari liu sa awai i lea whaafia fianga. O lo whaanga solo i esu usubenga leo i le mafuanga o le whaala belave a ena whaalia mai e le pulinu o le ai o Gisborne o Ratey's Tolls o lo o ngā lue whaatasi leo ma la tau na whaaponga i le festival le nei i le sa ililinga o lo whaia. O le polo foilast o na aina maliwai e leisi tangata e tō tasi i seisi whaalawe lawe tau ta avale sa lipotia mai le tu langi i mātū o le tu malo Canterbury le motu i saute. Whaalia mai e leo o se taawale le titis na taawale vale ai le pitanu o Sefton i mātu o Christchurch mai tō tasi na maliwai a e tō tolu isi tangata na manu nua. O ia whaalawe lawe o whaapopo atu i la whainga o tangata ua mari liu i lungo o wala o New Zealand i le taimi o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fōu le ua o nei i le se furu ma le wha le au whainga. E amata i la stofi o le vai aso nei, la so 5 leo Januari, o na mana o mia e tangata uma e fia malanga ane i au se talia mai saina, o na whaia ni suenga e wha amao ni ai, e leo a fia i le COVID-19 fruiva, a o le i malanga ane i au se talia. O le atulanga o wha peo no sila do toa nei i ai male malo ni usila la tau, mo ana fufuanga tau i le pui puinga o le soifua malolo ina le lei o na tangata. O saina, lea ua mautinoa le matua mawonunga ai o la whainga o tangata ua whaina ma pisia i le COVID-19 fulu maneiva. Ma ai ai isi atu o le laulangi e pei o Peretania o le United States, whape ai ma whalani o lea ua la tau e whamalo sia le whainga o suenga o le whamai mo tangata e fia malanga ane iai i le taimi nei mai saina. Whailo mai ana po e le li Minister o lo o tiute mo le malo New Zealand ia Stuart Nash o lo o maita wina le New Zealand ia lea tūlanga. Sa ia ta'wai ua umo na whailo atu ia te ia fuafuanga le malo Australia ina whaamalo sia le whainga o suenga o le whaamai mo tangata e fia malanga ane iai mai saina. O lona winga o le tūlanga e le tau ona iai le whaamao ninga e le a fia i le tangata i le wailusi i le taimi a o le itu ua saina mo Ausitalia. Ta awai ana poe le Minister o New Zealand o lo whaanga solo se suenga mai a tau ia a fianga o le soifua maloloina lau tele o tangata o le tunu e a mai le tau ana mai ai te tono o leisi luas fuma le wha i tūla o luma nai. O le mai aso taluai na whailo mai ai le mtanga luenga le soifua maloloina o New Zealand e le o iai se lātou fuafuanga e whaamalo si ai le whaia o ni suenga o le whaamai mo tangata malanga mai saina e fia asi e si mai i New Zealand. Ua maliu i Wellington e stasi o li i watele o tausanga o a vea masui alo i o le malo New Zealand i ona ofisa wha le vā o malo. O ia lea o le i suafa ia Terence O'Brien e maliu nei ua walus furono tausanga o le soifua. Sa ve o ia ma ampasa o le malo New Zealand i de tonu o malo au whatasi i New York, ma i lafe iwa se lauiwa se furu e o ma i lafe iwa se lauiwa tolu. Ma i ai le taimi sa ave ai o ia ma teitei fono o le komiti o le puipuinga po le Security Council o le whalabo tonga a malo au whatasi. Sa ave foi le nei ali i ma ampasa o New Zealand mo le komisi o malo Europa i lona ofisa tu tonu i Brussels, mai sa te lelo na sao i le talano ina o whenga inga tau e whatau inga
ina ua ulu fale atu pe le tania i le tono o le komisio malo Europa o le EEC. Ma le talawhai ua whai poipoi ko le saute le tamaita i tā polo numere tāsia New Zealand, Lydia Coe, i le taunu unga o se tausanga le lei tele mo ia i le tālonga le tanga polo bo le golf wha le wā o malo. O le malu i Miang Dong i le Ayo Sol, le lo mua ko le saute, le nuu na whana wai Lydia Coe, le ana whaapa i ai i la ua malana mana mea o le li iswafa i a Chang Tun, i le afiafiulas forei le terwai taimi New Zealand. E pei ona sila fia e tolu ni tauanga te tele al LPGA na manu malo ai Lydia Coe le nei tausanga. Lea ua ia toi mawai ma le tulanga numele tasi i le lololangi i le whaasalongo tamai tai ta alo i le awha anga tama. Ea mai ia toi mawai ma se tino i tupe e o i le tolu ma le awha miliona ta la. O le tama whaipoipo sa o ina o ia le University of California i Amerika, mai uangalue nei i le company ta male tele le Hyundai i le lato ofisa i le Ayo San Francisco. Ultima ta i Lydia Coe e to tasi ase ta wanga tele fa alava malo e manu malo ai ona anga va ale o ye ulfale atu i le tono le Hall of Fame al LPGA i le talonga o le tapolo i le vaenga o ta mai tai. O le whaiunga le nā o talafou. Ia o le nā ua toi whaafonga mai le tātou o tunu i le toi awinato o tātou telefou. Ia maua foi nisi whaapoponga o tātou tale li tūlai sifuruma le lua i le au o nei ai whaamaruru atu i le mamalu o le tātou o tunu. Ua le eise tātou tala mai Samoa ia ona oni vaenga le maalofia. Ua le mwhaiei o nā wanoa mai le tātou au whainga luenga mai Samoa. Ia wale awina mai o tātou tala. Ai el tai tununga o le amon tātou tala mai Samoa se tele i le aso a Taeao. Ia a le nei teimi o leo was fulmavalu minute ua te ai le tula e se fulmavalu i tula e iwa. Whaftaet fo le sunga ala wano ati lawa. Ia mo le matango fio tātou tala le nei fo i tula Taeao. Ia a le a whanga solo atu o tātou pespesenga sui whiwhiloi. Ia ona matatala no atu pe lea mal tausala ia ana wha solo ile nei fo i tūla lea wa uri mal tūla Taeao a whanga solo fo i tawhaonga tātou tunu. Fia oli oli, o anga kene talo ni ke kai mai malosi. Fe
yo kua Ua lomi mai lo kua Lomi mai lo ulu Malima ngai ke uoso lo uika Whaasolo mai lau lomi yo vai Oka oka se kalo fai Oka ke a uai masi a uma i lau lomi pei o se fo mai Ua ata mai o teine Lama ua ne tese Tufu mai ua mai tele Tusi va a leo tele Tanga fa foi o leisi vai Nga malo lomi le vai ta ele E ua ata mai o tanga Ua opa sole lo faianga E tau o sotu i le vaa Ai wha akulo ele apa Vai ta nei lapa o se tanga Whanga ane nei o le atu ti whanga Tua i lo Sama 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 tua i lo Luas fulma lua minute ua te ai nei le tu la e iwa. O lo tato iei pēr tato proklame o le ato le Taeao. Al tato pese le nā ma le 685 ma le pese le nā o le lomi lona winga. Lomi ia malu ia mafo le wha ausi nei Taeao. Ia wase malu o le Taeao. Ta māma tina matua. Ia o lo tapua i atu mwha muli atu i mauta malawa. Ia ala ua alu fo ta whaonga le au malosi ma le whanau. Mana. Moni lei, whamanatu foi whala au, nei tatou mātua. Ia, ai me se foi sanga le mu lava pe au i ta whaonga i alum whanau le masani on tatou whamanatu ai pea i nei tatou mātua. Wai tā ua te lele vaenga le wai tala noa i whamanatu whala au, ne vai tau. Ia, le fo ua whai mai ia mantua o le tele o le tau mawha, e ngalo i whala au. Ai tau e i whala au e inu mua. Ia an whatoa tau mawha lea. Ia. E foi whala au se ronga uman tau mawha. Ia ona whatoa inu lea. Ia, pe o raina na whamanatu rai tātou ia e foi le no whale malo no si whala au nei to ina. Lo matua. Sa ole. Siri la eo isi tala ia pe o le whai unga tausanga le watona ia tu las tolu tasi. Ia le sa wele tala ia i sa whae e ai ia vainga foi leo pe o le knighthood po le whae foi ia le sir ia i lato wa loa foi lato tau tua ia pe longa foi ia pe la tato fo ma ia sa tau la mua koviti o Ashley Bloomfield ia leo whae e ai e tupo sa le sa ia le sir mana ia mono mea ia le ala ua tato tama o sir iwe Dr. Bloomfield sa ole. Mana ia. Mana ia. Po a fiela mo sa tasi. Toe nai masina. Atau no ola resolution tau sanga ni. Te fai. Kilo ta. Te pa le mu ai la lo isi kilo. Ia. Pe ole vaenga le nai e foi le o tai ile. Ile foi le ne vai tau. Ia o le lava e whaatata la fonga ta whamatalanga ia le a fwori ngō le tatu whamanatu. Ta ole le. Whamanatu le malu tatu tūlanga e peo na iei le nevi. Ia wa o le na watu tala tau e fwoi vai tu tala tau ma nei le yasu. Ia ai e fwoi to mua mai atala la wano Taeao le tele mo meo afi mu. Sa o isi a file mafua mai me whapapa fo ia le whapapa. Lena wa ia tu Oriental Parade. Ia. Ia lena tupu mai ili si afi. Ia o le heart seat, le lower heart. E peo whalwhai ngā ruenga. Ia ili nāre aile i te lo whalwhai ngā ruenga. Le tupu mai ili si afi. Ia pēla e fōringa mai o le me whapapa. Ia au no wa pa aale nei vai tau. Iwe. Ia wai mantua. Na le tasi ale aso whailonga ina e whai me whapapa. No me maa. Ana mene we. Wan whasolo ato. Ana pō fwoi. Oa matua i pō le sto nai. Ana pō ole. Ia e matua i tinga ina fwoi ta ita i e lota pitonu. E laka le paka. Ia e fia te ta mai tau i whapapa. Ia me whapapa. Ia ai awane i
te ele urunga tatou tonu o whainga fia ngā whanau ne vai tau o le Christmas ma tau sang fau Ai me sei pola stona ile sa fai me papai tai pitoni I Wellington ia ono le famna tuina foi le o le vailuanga le o le vailuanga tonu ale na fai me papai sa fa tumuli ai foi le malo la tunu na e o le pole ni wia tas fulu ia talos fulu ia fai lotu ia ai e uma lotu ai vala au mele fa na wa pe na ma wa fa le wo to mis ai vala au mele fa na ai tu mele ata lai me o le tu la lo sky city fa pe nei lunga le papa ni na ia a fela na wa I mai o sky city tu ti le festo lo tu to va va ile na me ma sani le fo se va ai wo te ia pe o le va inga wo fo I to mai ti nei te ni mo mata ia o whamana tuina foi lele wha apole ngā nu e tau mai ai ia lea vaenga Taeao o iai le wha ilonga ina ia e tatou tunu o lea aso ma lea taimi ma lea aso ia ai whapena foi le tatou wholaunga lewa iai e tau te wholau atu nei a Januari awa uma leona makan ka leno ngā luenga wha tausanga e le ngata ia oi malau a inga ia o oe malau I kalesia la laua uma lele ia taatia mali kalena pe kalena telena ionu ia ua maka uma ia ngā luenga o tausanga maaso whamana tuina ia wa lau lofa pena ua uma na maka lea whanau oe male to ina male whanau e ngata ia pelila le taimile uma le tala tupe tausanga altu au te lo oe sire la ai wa o lau kalena ni fofuanga foi fale ai ngai fai kalesia ai o ia te se mo tausanga ni wa matali ia o le kalesia ia e motinoa la o mana makale le vai nga o mai o ia te sema wa o kalena o mal fatatia o kalena fale ai ngai le ila mo to le fta mo le anta tal no ne resolution ne ia nei ile tele le foi le foi na mai fina ngalo Katerina ngalo le tunu ngalo pe ngalo le ia tele fala lava ma tu fala lava tatou Samoa ele fala lava po karamina ele lo foi me tu Taeao ele lo e fa pena sa aulele ia na te ia la ia le o pe o fa o ia ma tam fa ia fa wa ale fa ia o le tala le ainga ma tanga te fa mai pe mai sol wa ave e ia o lo ta italo to po wa tale fa se me fa mai wa ave o ia le o fa lo lo to te alo la via tu ma to sa olele o fa mai wa vai wa lu mo le o ai ngol to wa to ga tala nai fa ti sa wa le na o sa o le leil o mental health ale ola o tu o ta ti o te tai ole wa e tu me lo ma le ai sa pena fo ya o le wa wa na wa ile kalina e telu lo lu wa lo fa pe mai ele va tu tofi e tu wa tofi ai sa le si de la ai pe o e fata tala funga pe o la funga ia ia fa ina foi le soi fo malo lo ino ma fo listat e te lo e si de la e se lo no mel to mumu ai o le whainga foi lea wa hota wa ai o te whanongo ia ai foi le o le e si tangata e te tau e fiua tangata e whai a lai lava e fia alo na iora a wa le whaingo fia ia na whai e tātou o tua inga e tua e lisi tangata pe a wha pe le whai a maise mea i le mea ia pe le saufo i le ai te tau na mau whau e foi o pole tunu e au le tau ola e au le whangota mali le winga na upu ana e mafua mai fai vai tai e ili tai me te anoi ma le ola e te whaataria e luta maa le whangota ai foi tai me te anoi e te anoi te whangota e te amata tu le ilo wana ma le ola e whaatari luta maa le whangota e po te anoi whaatari te tu ngā se aluti ngā ai umatu lutina e na alo leo e sui lutina o anu te whangota e whapena la le mele i tato e ili temi wa e la vati e anu e mele ai le saulis ia e te ratu fua e le o o ana saulis ia le o whapena ai au ana tomu tato ia na saua le o tala
o fai mai o tu wa iso ia no mo lo le le wa tato sa tato li lo le me ole le afio le mental hawo tangata Sa. tati le lo mai tati le anu fo ye ale o tato mai nei atu nu o tato wa fa ma fai por kala me o tato ma la mai leiti o a tele le a fai no tato ma fo fa na te fa mai ia wa ngalo me si lo matua ona ale lo Stress. fai na ma fo fa over stress Mana e la le la so no ngasi le la e fainga la i o fainga fa la lavi. Ioi. Pe fai le me fain ona fai. Fa mo mo le me tau fa mo mo. Awa wale toi tau ngo fie ia se me nei aso. O te mana tua lo tina. Wa foi tata le noa, ya, te mana tua lo tina. Ana te fai atu e alu fa la lavi. Ai ke no le me tau tia o le fata no fo mau fa. Na la tu le pisa o le fainga o tonu o le fa la lavi. Ai le ise me wa no mai ya. Muri ale fata asu e tu se ali o ale fata tau fai. O le mea lai maua ave o. Alo, ai a fai atu la i no tina wa umani. O la woti. A fai atu la sole, fai atu le alu o i o fai mai vai. E muri a i se mea watu. A o le alu i o i te au wai i o. O le mea sili nam tau. O lo walu te au wai i lo tino. Ai muri a i se mea watu. A wai i listanga tai pe a le i se mea le ave na le fialu lea. Le fialu. Pe fori na fialu ave le. O no mea vatu. No mea vatu. Ai le loa, o le te le i o le iai o lo au wai o. Te leo tau o le au wai o le tino i o. Na uwa ai me, ia wa pe fate te ingoa. A tupu ni pe fia o ta matu wai o ta mafatia le lo. Ai o wai me lo e sa vali atu. O fa pelo o i le la mat lewa. O maua fa mama venga sa we faisisi. E faisisi nga ruenga tu o tu ili singa ruenga. Ia ma mai fa maros. Tu sa le wai fa moi mai a wale fu te fa moi ati a. Ia va pena. O nei fa so o nei matanga o tausaga. Ina ia tatou to e toma na tu to e mafau fau ye. Ia e ili me taua e foi me fa le taua. Ia manu i tele lava ia le aroto tatou tonu e tatou papakiu nei aso. Ia o tatou ofisa o le lima tasi. Ia man kiu. Awa le toi titi foi tatou fa ma vai siri la e. Manu ia tele lava lau e vai vanga ma lau tafaonga. Ia manu ia foi la. Ia au kilani. Ia fa pe foi se fofuanga e te afsiasi Hawaii. Hawaii, o ia. Vai sa wili. Atau sa wili lau fala. O te ola ia wai wili mai aloha. Fa mai e stava sia ho folio siri la ile sa alu. E la le wai oi Alaska. Ia tatou pesa le neva vai foi. Ina o toi luas fuma le ono minute o na tā leo li tula sa fulu. Tā li tula sa fulu o na mai foi leo li tatou ato le Taeao. Ia ai au ina atu tatou program. Tatou e vai ato ni aso. Tau te sila mai ai le la le leo le tatou tausala. Ia i lunga le tatou Facebook ma le tatou YouTube. Ia sau foi ma le tatou tausala. Wati le au le lei. O le tatou Facebook ma le tatou YouTube. I le nei aso o le aso na lua le nei. O le masino ia nuari luafe. Luas formale. Tonu, manuia foranga.
sami ulu pua Manisime ai etimawai iniwa iliana Ai tu anga tau sami ili apu Mole mole mante Malos ya ino fatu Inoi mali mai sole Awalaba etu pole eno No Sigo siba ili musika Fa malos mai yuwa malima Malima Ule lava oile winoi Elea faina Inoi mali mai sole Awalaba etu pole eno No Sigo siba ili musika Fa malos mai yuwa malima Malima Ule lava oile winoi Elea faina Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola ileva oe Aue watamu watamu wewe watamu watamu wewe wasosola ileva oe Wala fatima ila wole matie wala fatima ila wole matie wafaya yoga titie Wala fatima ila wole matie wa fatima ila wole matie wafaya yoga titie Aue watamu watamu wewe wasosola ileva oe Atabulana suafa Satu ukileva atoanga Tuuyai maleta matai Olana soa yeso taitasi sola ileva, la Fatima ila wole matie
Te nari tau tua mal tātou pese na awe a tamu na matalila langi. Le fo tātou iei le amatanga fo le nei tau sanga fo. Ia na mea a matalawa meo le nei aso ana. Ia fautuanga mo la tō o leo atu sapi. Mai ora foi nei aso asia tu foi ai pe mo se kui po se. Mana ia fa manatu ia le fatapula manatu fatapula le numera fatapula mo tatu paua. Wapi falling mai o mai loa ia malanga me o kilani. Iwe. Fa mo lo la to so le o malato fa malu lo foi o kilani le ta fa mai Wellington. Ia le lana e foi le vai ngai tau fa manatu. E se fulu apa ua tangata le na mo. A fai le to lima o to ia na mo se fulu pa ua na mau lima se fulu pa ua la to lima. Ia o ia foi ma le sai se fa tu langai. Ana e alu le ai alu tala fa tai Wellington. O lo ia ia la papa wa umana na tsau nia ele vai ngale ale fish. Wa la to tsau nia ila. O lo ia ila le shape o le pu o pa ua ila papa. A fa pena te sau mau paua e tango le fa molu le pulu na ai alu lisi tu. Na alu lisi tu la tu utongi sam. Ai afa ai atu watu le vainga le ai le foi le tele. O le paua la na tsamo. O le fainga na fu o paua la e wat fa tu le leiva. Ai mau no la o sau mal paua la titi. Ai ya to fa solo muliala ta vale to fa foi. O le o to fa foi sami ai le nga sala yo ia o fa salanga o nga ia tato te pispisa tuai e tele na toso lo ta vale toso mal va afi ave mau kia se le fenga le fa nga in favor o lo o fu molu ia malau fanga o le fa na ia o nei vai nga umana ia e le fo tuai na tuai ia la to umo le fia e o e fai paua Mana ia foi famanatu foi ia au kilania e le fai ngo fiele. Ai me se to tere foi la to fano e soi fono to sailinga mai go pau. Ia mana ia foi atu foi pe vai sisi vai nga foi le ese mai. Ave su pipi. Ai tere o kilani. Ai le su pipi a tato. Ave pe salati foala au. Oh, ka fiola. E watu tia i le te sero. Ia whata alofa i au ki lani umalava ma ka le stete o lo mafuta mai. Ia me se la tō o lea si mai le lau mua Wellington. Ia malo lava le fō lau manatu. Ia o lo tō teia fo i le ea malu o Wellington. Mawas whasiringa malosi. Ia au tātou mafuta i nei asolo na lua. O ian wari manuia tō whainga malo longa. A le lava ma te whauwhautu atu mo la tō o lo anga i sami. Ia fai fua le lei a fai wa tau fia tamana o paua ia o lo e tu la fono tui pe ia e limas fulu tui e tangata ana a le maso e se lau limas fulu ia maso pe fa pe nalo fa tu langa ina ia o tato o te le fa o ta o te lo ma tu la fono o vaenga ia paua le mea leno la talata sami o la tau to titi vela la to papaki O e uta le vau ai sa le si de la e mana yo nai fa manatu na mo nei aso amata fia tato lua filu tolu ia wani i ni fa la fo ilia e ma fai ona fo ia fa la fo se tup ia ai tali tu la fo si la e ona to e wina tu le ole tato pokala me tala walunga le vai aso mai das fa rai le tene e fa talo fa tu fo nei tato uso ma tu fa fine o lo whaiona maua mai e tātou whaasalaunga i lunga o tātou Facebook mai YouTube mai pitanu o Hawke's Bay ia whaasolo atu i nai wai kato i te puke ma te kuiti whaasolo atu anga i lalo ni South Island i lunga le top ia plene ma Nelson nātou o lo ngā lulu e whawaitingi ia o lo whaimalanga mai o lo ngā lulu e whawaitingi wa fwoi se sa i linga o le tamau ainga o le ainga ia ma lo ngā lulu e matou te whamalo atu e o tau le manatu ai aso malo lo ia o tau mai lawa e tau fuala au o no lo tau manatu i no tau matua ia mai se nei o taito o lua o tau taito o lua mana e tau whanau la e whamuli mai ia manuia tele whenga i o tau mga luenga whawai teimi
ia e whamanui atu tausaga fou tasio paanga le tatou litio ia le tai e pot faltua ia i vonga hokam so lo mafuta mai Hawaii ia whapea foi ia talo sanga setu ia mai lato uma luai T. Brown. Jim Brown ia lo mafuta mai mato te whamanui atu le tausaga fou whaftai foi le whaavanoa mai o tau maota mo tau lau ia e wha aluatu ai le whaasana launga si ufonga lau mua i le aso ma le aso le lawa tau tō ruina ia pe ua whai mātou pāanga ia le tātou litio ia no lo tō fie whaafonga mai si ufonga anama tasim savalina i le aso ma le aso ai malo lava Pifai mea whaapito tātou. ia ai pe o tātou pokalame nā le ata le Taeao le foa folosia tu ana tātou pokalame o le tala lau luna se i toi whaamanatu mo tātou toi tepa ia i nei tala o vahenga le lua afe lua sfuma le lua. Moni le. Ia leo tatou tu vai mai le tatou savalinga. Iwe. Ua pi whapena tatou la le la. Pe ia leo ai tu i le si tu vai. E pe tau whai anu le seo vai tu le si tu o le vai te o suno vai. Te vai atu lena e whamei te le whangotai vai tu pere leila o au. Ai oe, ia ai sini la manuia foi lau e vanga atu i Hawaii ia, ma lai tu i Engelani ia, alofa atu i a King Charles. E to Samoa. Alofa atu fo i a luai ma to, ma Brian to. Na. Ia tatou pesani nei, ma ia Susana, ia ma tamo koropa. Ia tautua nā ma oi.
Toe for Samoa. Solo, solo nei, onai o uma faunga, to e te paile amatanga, o lata o masaninga, ilo una uatu, maleloto ua fia, io winga faa aulosa.
so I sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mausali lo fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la la afio o e ai aluita tu ye o ba inota ma tofa ina soifua Nanga alif sili le sasala I tu e fa o Samoana E fa ato sina yo anganga Ya te o e sunga le te ine tausala La ula fala wa avea Talua yo e sunga le mana mea Be a fai ua elekea Tu ai pe sia mea e tafea E whaatalo whaatu lau whaafonga nei Taeao I le au whainga rumenga pa ia le atua I whaata whaitaunanga e fia Maunga tutele se ia pa ia lava sea o pito I titi Ia maso se tasi o lo mwhena whaafonga mai nei Pol Kalame Talo whalava Pol Kalame whai ule nei o le tausanga o tala lau alunga o le vai aso Ma saniona tala noa tuai ma le fionga le li pule O le si ufonga lau mua le fionga af masanga te alo mo resi Le fo i whaatasi mai Lia mo le tau alunganga le Pol Kalame mo nei tausanga E fifa ilo ato le whaasifunu minute o le Pol Kalame mua O le atala noa tuai nisi o mea na tutupo Matala sa lau alunga le nei tausanga O na tau alunga atu lea I le vaenga mulimuli o le Pol Kalame I se saunoanga le li pule I le ngā luenga le si ufonga lau mua le nei tausanga Whaata se mani wha moe moenga le tautua le teo le tausanga a sau, lua a whelua tolu. Ia, talo whalawalau whionga masanga nei Taeao. Lo lawa soifua. Lo lawa amatamele, nei Taeao tapu Kalame masani whatalo o fo savalina. Malo o wha malo, mitunu le wo o le whai ungo tausanga o le ai whangan wenga. Malo lawa lau. Whai sa mai lango fo ina ye o ngā lua tuni. Ia au ye isi sa mo le temini. O e tu le o whio fo sa mo le o i ele i po Kalame tatu. A tonu o vaenga na taunu whai lumna. Ia suia I fo I whai mo isi whasalau mo I sa mo e maralo. Papaleni lei, ma naia te. Ai whatalo whai fo I pa I maulungo tato o whaafonga masani I nei Taeao. Sili o aulia mai le vai aso muli o a tonu a mo o tau le manuia lau le nei fo I Taeao fo. Ia a mese le anga I atu whai ungo le tato tausanga. Malo ia tonu sa mo se keri si masi fia no sa Atua I ma nei ia o ki si masi fia malo le le ia si mai fo I la tonu nga lo na so fa longo ia la tau sa mo ia ma nei pa wale o fa le no lo mo le amatanga na utu o le malo ngal malo ia o la tau uma se fa ngal malo mani so ngal o la malo lo te mili au la tu le tio ele malo lo fa ungo tausanga fa ngal venga fa solo ato ia le la muli ba wina fo tato o fa ngal pe ia le ni aso malo lo o le e wo ia tu inele e tiu te le tio ni ia fa pena mai la tu samo no fa pele au malo lo la pela le fea ia malo io ia e tatono le aina ia so ia le mawaiana I malo lo pu ia Ai tonu fa la von fa wa tato tautua ma tonu fa talo fa foi la to fa malo longa mai tonu la mua lo to telefoni ni so ainga mi si o leva na vala to foi mai la mua ni ya si mai foi ainga tonu tato la mua ya fa talo fa tu tato si fonga la mua malo sa a tonu la tanga I mo moi nei vaenga mai I le vale o tato Samoa wa pe fa mo la masio tato tunu o ni vaenga te sa tupu nei tausanga. Ia e pe o le vava ia tui I upu whai o le malo Samoa. Pe o tausanga nei na taunu wai le malanga le official visit mua po le malanga lo ia wha le malo mua la vale fionga le tamai tai pale mi o Samoa le na siasi mai e malanga mai New Zealand. Tausanga nei. O le o pe o tau toa ma di fo le whainga malo pe o nei le amatanga mai ia sa lungala lo ia pe tai o whingalo le tua tai ia malo Samoa ia le o I una whai ulo
ia i lolan malang whaapitoana whaavaun malo official visit a le Palemia o Samoa. Le fionga fia me na mi mta afa. Isa ia le avanoa e whaatala noa e fōle tato ofisa le Palemia i le whainga malanga na. Ia maana ia le vava ia tfo i ina ufelo ai a fia me le asolia. Te mana tua le teimi o te roto o lai whai uma mask tangata wawo teimi na o le eve vesi ata tō le COVID. E no la foi mo la mask ana vai lo sa vali mai tono fai to ave se lo la mask o vo ave se la mask la tulo ia ya songi lo mal pan mi el termina io ta to manga na pacifica e la lo va e ti palangi la tu mala to mas pe te i fo vai mai o la fai sa ale o tu ma o ave se le mask e na mane ana mato o fa ta si ma mari fai valu ia fa pena ma tu fo fiso yo la wala na fa fuenga masini fa ele tato interview na wa sa po ia na video ia na mai lole fa sala la lungo tato li tio ai mane la wa ai na fo ina tangi i sa no ngal palmia New Zealand te mo mole felo ai mal palmia tamai tai i mai le vasa pacifica le fo wa mo malai sa mo le tu la ile ngata o sa mo na mo tu to sa si le vasa pacifica ale fo mo ye le Palemia le tu pa ta mai tai ia mana ye tele le va ai fo tu langa fa pe le swing o tono sa mo ma le tai tai inga fo yo le au martin le fa no fo le si me o te fita na no wanda so le va nga le na malanga le o Palemia le fo no malo pe ya ta pulenga le ta fa pe fa sa mo le fo no tausaga fo le lua fe lu fa o le Commonwealth Head of State e pe o sao e na lo whalong te o sea. Ana uma fo i lena a waile o fia me le fono lena whai le UN i Amerika. Sa umawa le neile o whanongolongo i sao noanga al Palemia le fono na o le mena o ia tau. O le me mita fo le whanga i tia le whanongolongo ko le mana i o le flow o le tala noa al Palemia. I le ngana, ma te oli o ngana Peritania le whai o ngana lono lua na to te lo tatou a. Alai tala noa mai, ia la ua mai tau le aso nano matamatai. E tau le va aini notes. E sa ua alai, mo le ora tau fo ia, mo tu ainga e flow wale tala noa e apia. Ia pe o le miti matanga na so sa mo e va aini taimina apia, le leite le mato Palemia. Ia wa pe tau faa, atu pe ava, atu alu mo Palemia, ai loe le tau tala, apia po le afo le tala la alu ni fai mai, ia la va aina le aso te lo te e se la wa ia e se fo le sila nisi. Ai pe o le tūlanga na le mana i le matamata tu le. Ia mena e va le fo la tala i lungo le tatou le tio. Ia na fai vo le mal fa afe nisi lau mua. Ma le fionga le Palemia na taimi. Ia muli ane fo sa ia le taimi le hafsa marina na fai ele talanga o le office o le hai komisina. Na fo sa tatou au wai. Ia mana i fo tua whialoa i na le na fo iaso. Ia o meu amata na pisi le Palemia. Au te ilua, e le tai so le pisi o le Palemia le ia nei tai ilu te usea. E whialua i tai pe o tūlanga nei tu le epa. O unta o iofo ia tu le epa le umenu atu ta malanga mai sis fo i fono mea a whapena. Ia o ngā ruenga a Palemia. Ai pe o la oa whai tauna le. Te leo aso te ofo ia tu le epa le elevana la tu ala fo tova atu. Le fole au ngo fia le falinga ruenga ma yo te lo la fo e fia mela na ia malanga me e do ia nga fatia ia mo le so fo malo lo e o mini di ma tausaga le se tempo pu mo ele malo ia atono pe o ni sina vaenga tele na tupu ni tausaga ile i se tato malo Samoa ia me se fo yo le se singa ale fainga malo ni sila le na fa tasia ia i fai pule o mo i tō. Ai tono Palemia New Zealand siasim fa ilonga fa tasi le ono sfu tausaga o Samoa le. Mana ia va ia tu la tō ofu Pacifica le na fai a pisi tō nginga fo le pe o tasi ina ia loto e fo e se ale ia fela fo inga fai tono le motofono. Ai o le me fa pe o fa tasi e pe o tu fa tasi mo lango le a fo il fa mo Samoa. Il samingo lo no ono futa usanga talu ono tuto tasi mai o se malanga ese fo inal vai e mo ia le vesi sa ia New Zealand te mo ko vitima ia e fa la e tato fa o le ava no e ma fai on malanga le fo te mo le
Samoa. Ia pawal me pe sa tau wha anga ule mali e tato ofisiale i ese tato avanoa volena mai fo i wha solonga o fuanga mo Samoa. Ia laki tato sa i tase se Samoa o ia nana whai mo tato sui. Ia nana whai na mo mai tato wha mtalanga tu sa. Ia tonu lesi onus futau sanga e momua. Ia la ese invitation tato ofisia pa to wha waule. Ia to inga mananga i Samoa. Ia la ese fo ila to whai. Le te no fa ma fa le tupula a fa tupula i o tangata Pasifika i no ne New Zealand. Le po le si onus futa sanga to fa ia o Samoa ia la malanga Samoa fe ro i mi Samoa. O te ila to le ai. Yo, wai mo ile ne Samoa ia mi sta no ne. A lo pe o te mira la to te le tangata Pasifika ia o Samoa. O le la va ia ma lo New Zealand. Ah, sa ole. Au tato le ia fo ina tato. Wa o multa to te mi tato tu ai tato. Ia tonu le. Te lo ana o tu ai po o i furu a. A velo winga na la utala wa pe o ana ma mari le pito la itia. O pe o te la ia la o ia tawa vena. Ai po o se lau. Wala ngoma mai tia sa. Ia ole atono le e se vaenga lau saunanga se taimi o muli mai ia le tasi vo leo tala i longa ono le ofisa tele le ofisa o le ai komesina o Samoa i tono Wellington ma New Zealand le sa tala. Yo, mana e foi tata le taimi de langa le o tele teacher o sila o famtalanga le foi pa o saminga. Ai mo la to o tu le ofisa la komesina o le silenga le venga tele pe on famtala na foi taimi i tato por kalame. Te leo ngā ruenga la wa ma te wa whai tau pe over 10 miliona tā la le tupe nā luai i le whango le whale lea. E whai e whonga whale, e le kāpaka i lalo. E o whita vale sili atu se fulu i amalu mo le whale. Mai i e le alo Samoa na whasoswani li vaenga o le vasengo le autusiata. O e fo i o le alo o whaingama ai fo i lingo matautia a whainga maruta whainga ia pia eskia e le lingo stamalea ia o ia nā lena fsoswani ina ia tu i tonu ia vaenga fo i e mawele ato le Pasifika ma le nganga wha Pasifika i le whaungo le whale lea ia ma le mautu ia le matova ai i le aso leo te mitanga fo i nao o tātou i nei a mese fo tangata Samoa o le winga o le longa va inga fa longa va ia lea o le atia e pe o Samoa e le ngata i tangata ia o me faina fai o le tele o moto Pasifika ele e ini la to fa le va pe o Samoa e o pe o Samoa fo ne mo mai fa tau le va inga le fa o nei fa le ia mai mo le ofisia o mo le fa le no fo ile e moto la komsina la to ia o mautu ai tu langa ia mo Samoa e fa ia tia a tia ilo nei e fo i tamao a inga inu fafu. A mise la le nofo a va ho le leo o malo o le e tonu la mua e mal konsula i mai o kilani. Yo tu langa umana ilo ai le anga ilu mo o tamu. Na fo ila ua moni mawina i vaenga i e tato i le asolena. Tala lo i ele fale lea. Ia man maanea le tumo to i tangata ese le ngata i le au tangata fo i e mai malo ese. Sui malo i tonu New Zealand. Ia manisio fai pule, sa ia i malo New Zealand. Ia malo fo i o palaulia i tangata lautelo tato community. Malo. Ia whaasolo mai nisio vaenga ia sa lawalunga fo i tonu o New Zealand. A tono ni ia me tala lele, fo i tala i lele. Ia ai ona oni mea na tutupu sa ilunga ona omi tala sa tala noa ia New Zealand i lewa i tau. Pei ole solo te elea sa whai tangata fo ia te i tui pui pui ma tonanga penao to la fono mai e inga morcovitis fluiva. Lea na tola wapi manu no foi luma loto al palmeni. Ia pei o se tasina o tala la walunga sa ia i nei tausaga. E mawa e le tūlanga nana tūla i mai tonu New Zealand. Pea vai le tala whasol pito o New Zealand i me tupu i tonu le whanua leo le palmeni le loto alea.
Ia le nei wan sunu na mua mo se vaenga ona o tangata ia na ia I tolu te ia. Ia ma o mai whaatasi o isi ele ia mai te ele I whaingo tui. Ai ese fo I mea whaafita au lila no mai la tō au pe o whaatasi I mo te le ai ma whele ai le vaenga le pe ona iai. E te le ala le au onga mo New Zealand I la wa ai ne tupu tono melea. Ele ngata ile vaenga leo ina ola to I loa o le ama inga mitangata sa tau na wawe tau fi ale o mitangata I na ufele review muli. Lona lua. O le vaenga fo I ele fonga fetalai wa o ye pule ato le loto alia. O le whala tonu tula I mai. O le vesi tangata e ngofo whanga mai mo me whaola paipa fo I fu ye tangata a. Ia hati di feita ye tangata ele whaise awala fide mo ina ia wha Ia toi ki lunga ma speaker vo le lo musika. Ia feita ia hati di feita ye tangata. Asa tauna whaise awala fide mo e wha to fide mo ma. Ia pe unisina o onga ina tupu mai. Ia mau amata ona whaingofia ona maua I la tau ia e o solo te ne I toa inga teknolosi lo ia ni. Wa uma neila. Alaya wa wai whamsinongo I la tau ia le na whatupu whalawalawe Ia na le so ale o le ata ia mo mai ia so po feno foi ia. Wala au alu whamsino nga. E tonu si vaenga ia le o sui e fo sui fuanga ono teknolosi. Ina ia whaia ia winga whaapea ma whai I le awala fo le alo ia. Ai awal whai tūlanga tai pela o tangata ia na whaia le mele na mua I tonu. I o tangata nai mautinoa al maua ma ave whai whamsinonga ia tu ia le saltal whengai. Ai pe o isi na me tupu New Zealand. Wa vea le umi ona whai matapuni ia o whai sa ia New Zealand. E o fo ia tato a umi loa ona whai se sa. O so rola ia le musua o le to I fia whaalongo fo I maro ma. Ia pe o le mena na tupu. Sa wa mulmulia nei wale na tatala lo le maro le sa le na iai a. O vai tu le maro. Eleila to te lo tangata le o le to mana o mia tu langa ia. Ia ma vai fo New Zealand la o fa pena fo le telo sia tu no I fafo. O te talala to sa ia na ia. A pe lo le tsina nei tato ia fa pe me sia. O le wa tau no I fa mo nga na malo. Ina ia o atu le I was full percent o tangata tui. Fa yo la to tui pui. Ia ona tu wa no la ia o la to la le tui le fa ia tui. Ia ato no nei tangata na e whaingofia na maua. I le COVID ma fia. Pea wha pele le tui. Ia a whala o le wha democracy. E pule le tangata ia a. Pule ale whai atu e whaile mea lea a e muswa e whai. Ia. Na e lein tau whaisi sa mai wana le luce inga luanga isi. Ia o isi nana luce inga luanga mai lo sol te. Le fia malo. E peo le si vaenga na pena tō ngā te le ia sol te ona o le to tele o leo na manu no ai mai pe to se lau lima sfulua manu anga na winga o leo ia le sa ma tau wina na vale ia ma le silia ma le tonu miliona o tupe na whaalu toi whaale iai mea nei ia ma tupe fo I whaalu mo na I tangata sa ngā lulu e puipuinga sa whainga tāna e bēwa I nei leo a wai e ni ma whaina no fo leo tā se si pe e whiua e tongi mai ala tu ma tali tā fo e tau pui e la tu e o si e la te tau a inga pe wo fo se si o la to a inga ma tangata i e lumo la tu e o le tu langa le whain tā te lana o te alofa fo ina leo e o si whai tio ngā luenga leo ma la tu a mionga fo le pe wa i sa wai whai le fo le tau whainga o le saunga le mua le wha marunga o tu la fon. Ai le o la tunga luenga na, ai sa oi, e whainta te le meo lo tutu a le tau ai mai oi ma. Ana o isi la leo isi no. E le tau ai ne maa to tau ai whana lo a. Ia la ki au tātou e le o tu langana. E tō while mua ia, New Zealand mal whainga o lātou. Ia tala tonu o le COVID-19 iwa le a tātou e whaawau pia o le isi tala la ununga na. Ia o le whaawau pia na tātou o la ma le COVID-19 iwa. Ia le lua whelua tolu po o ani a unga le a o iai. Lai walo ia ni se o toa longa tonu lua whelua so tolu o lai o wai mai e vaenga i ta o variants o swing o le COVID-19 iwa le na amata mai.
amata mai COVID sului va saule delta saule o la volisi mele na pipi mai ai ia Omicron ia saulo mo le pi e la els numero pe lo fituli mai pola ia la foi vai pola se si swing o mai mal termine o lo fatu pla ia pele le o tangata fo le New Zealand o mawale le COVID e fo tel tunu o to telonis ele o li putia la to o le mo o COVID wa ana fa pe di poti uma o te lo mo lunga tunu numero le fa mo I fa mo ia pawal fatuanga le na watu tato po kala me te lo te mita tal noi fa mulmule a mo o COVID au te alu me tuntu mo tangata e o ai fianga to ai ia lo fu tangata to ai wa le anga le watu mo isi ai watu o mo lo COVID ia mo fa tasi umai ia ona le manuia la yo Fai mask pe fa pe fialu no fonga tum na ia misi ana no fu fale a misi mo fa singa fo le I lotu me fa pena si le lo ono sa ite lotu tu le fale o te alu o te opisi to te le kalesia sa o le io isi vaenga o le tau so fuanga pe o le sia tala la walunga na nei tausanga ua tātou whiangai nei marasi tia maulunga le tau so fuanga wa lena o tula mailunga le fitu montu pasen yo sa il manatu le o tātou le fit pasen ia sa wa tua wa lunga le ni la vo le o le amatanga mai le lua fe luas fulu ya mati o le COVID ina ua loka lo New Zealand o ina le sa amata lo na il tatu nunga la fa le tonu tama o aingo tātou a apane lo le malo so swani tufa tupe vo le fa o le pisinisi le wage subsidy ma me fa pena ia o si o no le lalangi le sa amata nei lo ngai lo terminal te leo la fianga o la to fa tama o ainga ina ua tapunia pa o fa la to sa ia ko fa popo to lo mo le tawa le Ukraine mo Lucia tawa lo so fa Lucia e Ukraine te leo la fianga tama o ainga o tuno la lang e o mai la termine ia o le tau fo le pe fa fe o na fa sauta to mo tu lang fa le tonu le we ni ono walu lunga le tau so au o pensini so au le mo le pe o tau mafa le mo mai Ukraine le tele le fatu le mai fa ye mo fa la mata le fa ye ta to fa la o me fa pena ia mai sia vai nga wa fi o mai le la rangi ono le misa le tau le tupui le lai o mai termine ia pe le o te le uti o le malo o fai tionga fo le ono o le na va ia tatu ma ai nga le wa lu nga ilunga ia to e mo wan mulmuli nei fai tau tinonga le ko vano le Reserve Bank tu so le swinga la to si tanga o le for official cash rate le percentage tu lu tu o le wa I wa no tatu tu langa le fa pertani o le recession a lo kota pe on tan no fo ia Barbara Edmonds ia o ia leva ia ngafa male ma ingo tupe New Zealand le lo longa fo ia tupe ele Finance and Expenditure Committee ia le na failantal e lo kwata e negative growth pe le ai se fatupula ia o le holo tama ai e lo no inga mo o tu langa na o le recession ba alu I tu ai le alu luma pe le ele se tupo ia na lai e fa pe o fofuanga le ko van e la lai o tele na fai joina ele tua ngai o le o fofuanga mai ia a me taulia fo le taimi le na tupu lo le mai o le fa mai le ai mo se sina lo po la le tua na fa mai bisi scientist so e po la tono le mele tu e a pisil malo e fai me la ve ita tu fa tu pe fai me ia o le taimi la le na sa o mai nei ia le utelia le afianga no folo le Reserve Bank of New Zealand fa tau mo fi tupe palasi la lo le pasene tului o tangata ai ta lafu mai tupe fa tau fa le tauta le la melo tupu termine alo lo le vol fit pasene le tau so fuanga si tianga le tau so fuanga o le nga fatia isi fa ye tongi ngo fa le a mo kesi ia le la o va ine le pa u fa le tau fa le o ye sa ilunga le wa matan sa ular ia o le tulanga na lai o le mea na tangata e o lusi nei fale. Na ua plain malo. Ai matauria le taimi rea na halua I lalo sa mai al fautuanga le Reserve Bank, le ko vana le faltupe.
ma le minister tu tau tua na e le tai mi su ye a wol so na nati ma fai fo fanga ia i te uti ngai na sisi ia le la mo ton mo te mini la uti ngai na si ia ai o le vai mamao i to e si i fo i le pasene tu lo yotu ia no winga ia mo tau la ia le ia mo ke si le 11 fa tau to fa le ia ono sa ia le tam tu te fa o le kisi masi mania a wol fa wol tu pe a se fe tongi pa si tanga ia la ia ono sa vai le lopo le tau sanga ia mo fo le to fo le ia hal fo le la Atua a te mi fai le mu na ia o isi vaenga pe o le sala o lunga nei tau sanga ia i fai o le malo ia tele ia le foi sa ia fainga palo talaiti i tu malo i fai pule ia na tu fa ma vai ia lenga tai leo fainga palo tale ai fainga malo laiti pule nga no sa o tu langa na ia o le leipa to tasila na suile na sa vali ese ma tele ia na fai tionga na fa le anga ina ia le pale mia tau le anga ina le pale mia tau le anga ina le fainga malo le leipa ana sao ma te tonu o le fainga malo le leipa ia me ia tangata fo ia le rofa aftai ana fai o tala fa le manuia i pati ia la mentu fai role le vo le palota fa pe ia tu tonu le ngo ai te le tangata ia na le afe mo tu pon palota na mo ia nei loa ina le lango ina ia o ia ia va pena fo la le neso ia fo la to suila na taua ia pale mai le lista ngata na ia fo mo le sui fo ia fai ngai o tu so fanga fa por ki ke i tai mi fai mi su e ngo nisi e inisi e se amal pati ia ala fo pe e nei fo sanga palmia la tamai nei la wo ye isi su fai pule le wa fa maloro e le to ya vando e tau tuli li fai nga palo tel tau sanga fo e la ve ai la fionga ia o pito al ministalia pacifico ta to mai lunga i mangili ia le o fa ma vai e le to pale mai fa pena ma Paul Iko in ele la mua a pena ma Poto Williams ia ma lis mo to rua ma David Clark e lista ngata le ni samin stavo tamana le fa il covid sa ni fe wa ya ti la no wila vidi vai le fa te e mo lon to fin ia tu fo ia tanga fa pena ma le la vol to fa i me vam ta fa pena ia le on fa ngana ia le wa i wana we se ma ia wa tu atu no le to lango fa tu ina ia le parti sile le fa se sile lo fai le fai unga ta fia mai mon manu ia le parti pe fai o le ia le la no fo uta vota wa a fa pe le o ese si minsta ia loina e fai le fol sanga a Jacinda ele tausanga fo ia te tonu a tato fai pule nei mana te loa e nei se tofi tu ia ia wala o isile o le sile whip ela le junior whip po le senior whip le va ia le fa longa tai tonu parti matale e no fuma sal lima pe fa ingo fa pena al o sal lima o si u pena fa nga ma ya so la o le to talia tu la fo le te mine ala ta o no fuma sasa e no fuma le sasa va ai ele al tu langa na ia e me se foi fainga palo tai fainga malo lai ti tele foi pule no o fo to lai mai tala vo ia ina ia por rua wa le fai mta tota normal por no por rua ia fifia to e pale mai anita ia vai nga tanonga manito te va e to mana ia lo na ia foi manatu malon fina ngalo fali ia ala nga isi atanga to isi talia o isi le talia ia lana fa maunia e monia lana isfulu afe le fa yo palota anita ia pero ia fa mtalanga ina o fai tanonga i ele fifia langa le to tele tangata paseni o tangata sa tauna palota ma le polenga fo ina to tele o tangata i la tunu nei o lo va ia pele le fo il fa ti o tangata palota ia e tauna fais fo ia le la na e mai malisi lo na tu fo le la mele tu ava no i palota mai na tu sfuron tausanga anga i le va sfuron su vat ia le la utalia nei le pule no nei pule nga no polo fa pena ma uto le harveli ina ia ave lava no palo tel sfuron tausanga nga i luma ia ai te mantuale te atal le ta le act ina te una ave se ave no palo te vai le tongi ni la to tax no mai le foi tonu tu pe le se la to sa fanga i tonu a tu le si tu la voi sa o ia
Sa fa mo tsala vai fol fa ngola tala nei lau tu pena la fo. Au te loi le fo io mai la to fa no longa fa no kulo a tele tu pe avele me ale fi la to. Fa le o fa lo tu pena la ngai ma to tong ya pa o te tu tu. Sa o le ya. I fo la to wa ya fi na we mta upuna. Ha na to no. Sanga o ram rates ia po o so fa inga wi fa nga ta vale ta le pe fa lo loa. Ia mana I fale o lo la iti fo ie a. Io le si va ngale o te lo lungo le social media le fa tu pula I le fi o tu pulang tala vole o fa ia I to nga so nga tu la fono ia. E na lo ta alofa fo le va ia lo fa ina I fale o loa. A mi se fale o lo la iti. I winga ma mi o ngale fa ele nei o na mali o stasi o fa ta o loa. I winga nei. Ale mea e te o fo ia o te tonu a fale te tele no tonu I ma o mata vale tu. Io pe o me vo te va ia ti fanga. Ile o ni me mo ia le na o fa mo I ai po e lungo le social media. Ia va nga o ma at tupu mene e to ia le malo. E ai fa longo I tala ia fa to ia le malo o me tupu ia to ia le malo o no le o tu la fo no mo le va inga fa inga le o. Ia almia ala wa ma manatu e sta wana va ai ma tu o tamiti. Ale le va inga e rio la tu langa le. Ia e se me vese fo ia. Ai pa o tu langa lo I tatu. Ia pe ona o le taimi am sanga e pe o le tele la mo isi va nga ia va tu for Pacifica ia pe o isi tala la walunga Pacifica o tu langa I o le maunga mo fo ile na afia tonga mal tsunami ia o fainga pa lota I nuu isi moto po isi atu nuu la I tol Pacifica ne sa tupu umanita sa me se fo I fitile fta o mat o fitila e mo ia e mana ia le fa to file mo tu langa e mudi ina o mo pa lota fiti e pia e va valata e numero ia sa ta fa le tonu le si patina lenta o king mai ka la to le fa pe tu la to sui a mai tu fa ta se mai sina mo lo le yo le fa nga malo ia nei wan to fa la to so la pule la to mta o mo to mai e o tasi la to ia le no fa lo na fa le fo sang al madiela e mai uma te to no to fi le lo le pa le mia ia fa nga fo le tu la fo no fiti ia tasi el pa lo tana na malo I si ti veni rampuka a o ia le stanga ta fo ina fa le ku mo ai le foi e pan mo male si yo fo valenga o va pe lo no winga lumana I mo vai di ma fa e tau sa pe di ma tau sa e sa vali e se lo so tasi posto lo mo fa nga malo ai o le si tu ya so I fo le mo pan bi e lo ia ai te lo lo a to no le ama tu le tu langa le ia fiti al me fa tai e de to e o mai to no military mai fa fi le mulm tau Wana muna tua talu si e muli le fainga Samoa e mo ia na ana fai malia na to fi le mo e le ia se me na tu mo ia na le tele o tala fo ile na fa tu vese lungo wa peng of ta fa langi ma le internet ia na mo wal fi le mo le ina to fi le mo tanto ai mai lo ia pa po New Guinea van watu mai sinu ia te le yo fa le tono nu na yo o isi o tu fa ile pa lo ta mo isi mo fa na fa ye sa ne sa o le se ngana o Samoa o ba isi mo tu ya ma ne si mo tu tono al Pacific ya tonu e fa ya lo fo la to me tono fa ye na to fi le mo fo la i sa o le ia o isi va nga ia a tonu e o le lavo na tato o le taua Ukraine o le tu malo ai o tuku tama ita I le nei tau sanga I malfa I longa ngole fitus fu tau sanga o lana paia inga I tuku tama ita I pe isi mai tele ia o le tuku tama ita o le tu malo tuku tama ita I stay mo le wa ai le to tele o tangata na watu e fo ile le mul mawina fo lo na ia maliu o ta o malo ese o la langi sa yai I ia o tangata ese na yai ese vole va inga le ia langa fitus futa sanga o tu o ia le fo le tuku tama ita I Britania mai o te lo to te lo nga tu pulanga la te lo va pe fitus futa sanga o ia le tuku tama ita o la lo to te lo tanga te to no vai tau sanga ia
Ia matangata fo I mai I tatilo mai ta I te asola o ta onga Samoa. I whalonga al tupu tamai ta I usu fo ta tūle vi o. Ia tuto ta silo Samoa ia sui rola ia. Ia whapena fo I male tele o motu Pasifika. Ia whailo male sui inga ia o King Charles la we nei. Inga o li kutosu lole vi fo lele God Save the Queen. Wale to God Save the Queen. God Save the King. Wa taunu whapena ali swinga la ia. Ai au sui a leta. Ia nala. Ia. Ia sui e whaima sui a ingo whainga malo pale mia mal tūlanga na. Te lea mal whale tonu peritania la ini. Ia, e taisa ia au si fo inu o lae whale tonu fo e lato whainga malo. Tausia ia umatu vaenga neo le lua whelu sulu. Ai fotua e mele lua whelu sulu tolu. Te lea si suinga ina ia whidemu. Ma wha umai fo e mele taua le tupu Ukraine. Ilo si whainga Rusia. Ia e whanongolongo tua o lae mana o Rusia e wha tupu al whale velawe ima. Ia la fo uto telea tangata o le West po isi whainga mana lo wha demokrasi o le au peo au wha tasi I. E lango lango e ala I tupe ma mea tau o lo watu wha ngā Ukraine. Ia peo lau tau mwhai e ona tau te a tia Rusia mo si whainga ia. Le ai telea al wha ne tonu le wanga leo le lalulangi tau sia ia. Tō while muwai o mea tupu yo. Ai le fia ai e tō te lo si wanga le lalulangi. Ona ua le mwhai ona mo mai ia. Vaenga ia whai whala mata ma mea na. Ia le tango tāle soli fuanga isi no o I tātou. Sala vaenga ia le la tau ave pia nga I le lua whilua tolu. O le tau a Ukraine. I te whapopa toa I ma le tau ala le tau o so ai o I kore I sauten mātū. Ia manisi vaenga ia ai tausia ia. Io e tausia I o ia saina le tau pole ia. I te o tupu te whaala vele vau saina ma Taiwan. Talua ni ela o whaalonga kula o whai wali o e saina ia Taiwan. Ia whapena uman mea Lucia le whai a Ukraine. A le usau fwoi sain tau fwoi. E wai a whai a te ua whai I se vesinga I. E te ia o tupu se tau o la vea tumatato le whapere ma mau se mai I lalo ni. Ia whai ngofia tato a fia tu matato. Ai mun Nei malo fo ia wa Sabrina o ele tu fa tsia ta fa mo mo ta por kala meni tau sang malo fo ia ele nga tel failo telefon o lo mo la wan ia tu fa tsia to mta u ye ta la nga venga fa te fa longo mo muri ta la vai ia ma fa so nga pe mo ni pe ni ia no so le tau fo ia tau lo to te mi le ta no ai ia malo fo la fo am sang ia ai o le a tu atia ana se I tasta tu pese vai nei vai ngā pokalame I on tawalunga atu le ai saunonga le whiunga masanga I le tūlango ngā wenga si ufonga lau mua nei tausanga ia mani wha moe ngā loo I ai mō le tausanga lua whilua tolu whaftai lava. Taeao foi lau tapua I ngā amata O whaafea ngai o lato whaiha Wale o la whaalea nganga Sina tau le Taeao se vaila Au I o mawhatianga O nai tala whaumatala mai Samoa lau tau tua le whaailoa Si fofonga o le lau mua lau leitio I Aotearoa O te pese atu ai ma whaafia fia mo o e Samoa Au e fefe O so o ai le lalo langi atoa
E mo mai le moli o le ava o se whaasoa molo uanganga. Ai whaamana tu mai pea molo soifua malolo ina. E pese mai o le tula fono ina ia taula sa o loto. Awe o tina masia na vala au ua au la uina ilau. E alua soa e saua soa i talalau aluna o le vai aso. Ai o nai a sia singa e talosia i o e tinga ina. Ai ole ola oa o ina o nai tupulanga whaataua ina. Le ape foe whaatini o la tāwho langa ua i usau ni tau mawhainga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio i ao te aroa. O te pese atua i mawha fia mo o e Samoa au e fefe. O so o ai le lalo lagi atoa. E lalo langi o a sonei e matau ni lele ae la fi masei. Ae malule ai puena o so fina nalo ini e se nga. Awae poto le tau tai ae le atoa i a isi o na vaa. Awao Samoa e o le amamala o le penina o le nevasa. Sale whaingo fie le amakataina o le nengaluenga. Sasa i lima fesili po le mea ea o ia ini masini. E te onolo si whaao na pone i ua iai fo i makomi piuta. At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio i ao te aroa. O te pese atua i mawha fia mo o e Samoa au e fefe. Wa so o ai le lalo langi atoa. O te whatalofa ma whawhiloa i atu i le au whaafonga masani a le si ufongo le lau mua. Whaapea ma utou whatoa whaalongolongo ma mai mua mai i whaasala launga a le Samoa Capital Radio i Porirua, Wellington, New Zealand. Ia vele nei awa noa e whai atu, e whai eia masui au nei le komiti whaatonu a le si ufongo le lau mua ma le mātou au whaasala lau ia Savelina Casiano, Ana Whaasolo, Tufoe Fiso, Mari Faivalu, Lawano Ati Ilawa, Tasi Maiava Tuitolvaa, Silia La E Simona Simon Tafa, Cherry Tapumanaya, Ta Sesalem Sam. E whao atua ese mātou whaamtalanga, ile tato au whaafonga, e tūsai mga ruenga al si ufonga lau mua, po le Samoa Capital Radio mo le tausanga lua afe, lua sifunu ma le lua. Ia, le mamadui au Samoa i on tūlanga whaalupe. Le pa ia o whaolulunga e ka le sia fia, ma le au whainga ruenga le tua. Tupu mai e le au fue loloa, tūlam pune o le atunu. E tupa tina, o whale tua ma tausi msao au. Ia ai mesel tupulanga tala vom whana witi, o pa angal si ufongo lau mua Samoa Capital Radio. Whatalo whatfo i o tato uso maisi motu o Pasifika, e whaafonga mai si ufongo lau mua. E eile au tukoki Ayalani, Kia Orana, Tonga, Maloe Lelei,
Tokelau, Talohani, Fiti, Polovinaka, Niue, Whakalofa lahi atu, Tuvalu, Talofa. Ia mātou te mantua foi o tātou Paulo Maori, ma Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand. To all our listeners here in New Zealand and around the world. Nā amata mai lava mai le māsina o mati lua awhi lua sifulu. O na whataua ma wha mua mua le si ufongo lau mua, whaasala launga o whi au ma polkalame e whatatau i le COVID sifulu iwa. E o mai lava i le taimi mle nei. Sa mātou tamu whai e wha malamalama, wha matalanga o le COVID sifulu iwa. E awala atu le i whatanoanga o li i matamaitai fo mai. Sa whatalanoa te fo i scientisi mai le American Institute of Medical Research, o ia whatanoanga po interview sa whamalamalama ai le awhianga o le tangata e maua le COVID-19 iwa. Awale pipisi ele wha mai, ma mea e ao o na tātou whaia e puipui ai tātou. Ele tausaga nei, sa toe tatala ai ele malo sa ma puipui, e sa na puipui ai New Zealand mai le COVID-19. Mai o mai le taimi nei, o lo awina atu pea la pata inga, ma fautuanga i lunga o tātou whaasalaunga. Ina ia whaia o tātou tui pui pui, ma tui whaapopo, po boosters. Ia ma mea te tau o na tātou whaia, e pui pui ai tātou mai le COVID, o lo pipisi pia i New Zealand, ma le lalolangi, i o mai i le taimi nei. O nisi o suinga i le whaatinonga o ngā luenga al Samoa Capital Radio, na amata whaasala wai tātou mo le māsina o mati lua awhi lua suma tolu, e le luas fulfai tū la i aso o malwa i aso i lunga o le Samoa Capital Radio app i lunga o le interneti. O le tausanga fo i leana amata o ne tuwane i lunga o le YouTube ma le Facebook ata o polkalame o whaingoina o vainga mai Samoa. O le aso ngafua asful tolo le masina o te sema lua awhi luas fultasi na mua i whaasala lau mai e tāsi salam sam mai Samoa i le tātou studio i apia mo le taimi mua mua. Na whaapipi e ma le whaipa i le aso lusu tolo te sema e na ia so longa le lei whaasala launga mai Samoa. Pe a lafo atu i aia tātou whaasala launga e whaafoi mai i Samoa. O se tasi nei o miti al tātou komiti whaatonu ma le au whainga luenga e na ia mawhai o na tātou whaasala lau tu sa o mai Samoa. O le aso ngafua luas fulona le masina ni o te sema na whaasala lau mai e le tātou polkalame o le ata o Taeao mo le taimi mua mai Samoa e tu fue fiso ma tā sesa lam sam i o taimi neo i e tu fue Samoa. Sa siasi ai foi i manono tai ma whaasala lau mai ai whaatana noanga ma nisi o tamari o le awhioanga. Le awhionga ia mulipola po le tofa ia Atua foi au sangi. O ia ti a konto ina ale pulenga wa ana ale whakasa. Mia malona fale tua o taupa u sa loma. O sitina Wellington e swafa ia whaatiu male ainga ia pai. Nanga le lei whaafil malanga. O le moli atua ele whaafitai tele tausao mo whaasalaunga al tātou le tio. Na maufoi le avanoa e whaataita i ele tātou waalele, le drone, e pu em whaasalaua i ata mai Samoa. A whai tele i mai moa nisi o ata nei mai manonom Samoa. Ma nea patana noi lau whanau po stasi o tau a inga. E whaongale la tau telefoni whea bea e te mai moa i ata mana ia. O lo o iei pe ata nei lungo le tātou penga whasota inga ia a mese lava le Samoa Capital Radio Facebook ma le Samoa Capital Radio YouTube channel. Tasi lava lona pona e wha sofia ilo fia malanga i Samoa pe matamata iata ia. O ana nafi le aso lusulu iwa o te sema na maua le avanoa e whaasala lau mai ai le savali na whaia i Samoa. E sami ele tūlanga na sua siampini ele tō Samoa i ta longa la kapi liki whaavamalo ma Australia. O le taimi mua le o le tō Samoa le tūlanga. Sa sami e fo i mani malolo na lua o le aula kapi ta ito fitu a Samoa. Whaapea mai la tō na maua pine ma le ta longa le Commonwealth i Birmingham i Engelani. E tonu ni vaenga na uta ue la uta nonga whapene le masina o te se mai le luas futasi. E ao no o ese whamtalanga mua. Ina ia whaia nisi o ata tau whaasala launga mai Samoa. Ia masafa tau nuu ia fuwhanga i ta se salam sam i le asonga fua le astofi le o vai astaitasi. Taimi nei o lo o whapea on whia wawa i o astofi o asonga fua ma astofi.
ia ona lafo atu la ia i le tasi Samoa e whauau mai e tatou whaasalalonga. O lea lau whaapopo ia i vai aso nei ma le atol Taeao a o iei tu fo i Samoa i nai vai aso. O le whaamoe moe maulunga o le vaenga lea ina ia tatou wawa ai ma tuli matai le whaale leia o whaasalalonga mai Samoa. Ia malisi i tūlanga tāua mo le silafia. E iei le whaatanoanga mo le Pull All Access Radio i nei Wellingtoni. Ai te ua tupu le whaalewalau se mafu e ai le mwhai una whaasalalau ia Wellingtoni. O lo iei le tatou ofisa i nei pōlua. Ai te ua fia uma ofisa i e lua i nei le lau mua i Wellingtoni. Ia e mwhai ona tatou tua atu le ofisa o tatou i Samoa i whaawau mai whaasalalonga mo lumanai. O lona rua isi vaenga tāua na uta ua lau polkalame lua fe lua sfuma le tasi. Ina ia amata sa ili ngā tupe i le lua fe lua sulua mo le whaataunga o se whale motu o le si ufonga lau mua. Sa whaataunu ulea wha moe moe le maasina o me, mai tōsu lima awhi tāla ua teo isteo ngā tupe whaapitoa mo lea wha moe moe. Lon tolu, sami le tōsu fultausanga talu ona whaasala lau le si ufonga o le lau mua po le Samoa Capital Radio i Aotearoa, New Zealand. O le nei wha moe moe sa whaatino le maasina o Uni. O le awanoa fo i lea na wha mawai atuai le tato ofisa nei ma le nisi o tato atinu. E le awhionga le High Commissioner o Samoa New Zealand. A whionga le asipali i Tommy Scanley ma le whaltua i a Choice. O le taimi lava fo i lea na wha se e mai ai lava ainga o le Wellington Samoa Golf Academy ma le Official High Commissioner Samoa New Zealand i le wainga a le si ufongo le lau mua. O nisi o ngā luenga wha popo na wha tino le tātou ofisa wha sa lau e au fia ai, le wha lau i loina po live streaming o le wha mantunga o le onus fultau sanga talu ona tūtu o tasi le malo Samoa le masino Uni. Sa whaiele e le pipitia marai, ia ma sa wha sala lau wha lau loa le tātou au whainga luenga. Sa wala au mai fo i le komisino Samoa ina ia whapea o na awai le tātou ofisa e whaalau i loa le tālanga alo ia o le ofisa fau o le komisina i nei i Wellingtoni. Ia maltūlanga na whaia fo le tātou au whainga luenga. Ia whapea ma le whaalau i loanga o le whaalu whalenga e ka le sia me tatisi Samoa i taita. Ia isi ne o unanga o le ua amata o na wawa i ele le tio e whasosoani ai mo ngā luenga initial tato community tangata lau tele tono o New Zealand nei. Mo le lua fe lua sfuma le tolu. O le si vaenga leo lo wawa e le tato le tio. Ina ia mawhai o na whaasala lau taimi o a fo i sauni ngā lotu. E le asa. Taimi nei le o iei tato whaasala lau ngā o lai po whaisa o taimia. Ia tono le si lea o unanga mwhai o na pua ia mawha tu ilongo le tato upenga sota inga. Ina ia mawhai e ono lotu ila tō whainta o no o whalsai ia sa. O le si la vaenga na o leo o vai ei. O le si a wha moe au tō ina ia wha leia tili pol kalame a mai nei New Zealand wha pia ma Samoa. No winga i steimi o tausanga fau e whai ele review o tātou pol kalame mai lungo si ufonga lau mua. O le lua afe sfuruma le iwa ma le lua afe lua sfuruma tasi sa whai ele tātou ilo ilonga o tātou pol kalame i le taimi muli. Ia nāla wo o taimi taunto e whai ele si o longa. O le au tūla wal wha moe moe ina wha lea tili pol kalame si ufonga lau mua. O le tausanga nei sa wha tau matu ina tuai computer manisi o masini e wha le lea i wha sa launga mai Samoa. O lea na mai mo ina i ata na pu e le wha lele drone le na malang matu fui Samoa. O le tausanga fau lua fe lusu tolu e le pro keti mo le a oino ngan Samoa. O le anga lulu e ima le wha moe moe e amata wha o ngā se pol kalame o le app e le ngan Samoa i New Zealand e le masina o me e ftau tonua ma le taimile wha e le ngan Samoa i tono o Wellingtoni. O le singa luenga e anga i ina ia wha leia tili tato website po le upenga sota inga. E mwhai o na tu i nisi o wha maumonga e lango ai le app mo le awa wino le ngan Samoa. E whatisinga masina o Januari, Februari mamati i tausanga fau. E whaonga i musika, ma whatala no e mata upu, na tangata lau tele le community halls.
O le awa noa fo i le whaasino inisi o tangata le whaonganga ma le whaapi inga o teknolosi mo whaasara launga ale Samoa Capital Radio i longa o telefoni whea vea. Iei fo i se tasi o tato a sairinga tupe whai il tausanga fau. Ia wā lawa le wha moe mo le wha taungo le tato wha le whaasara lau. Iei fo i le stala le masina o me le wha moe mo tamaiti wha tausanga si full fit tausanga mo le aonga le tanga Apollo mo le Wellington Samoa Golf Academy. Ia Samoa o le nā ua o atu nisi o ngā ruenga al siu fonga lau mua po le Samoa Capital Radio mo nei tausanga ma mea tupu ai. O le nā ua watu ai ma nisi o fuafuanga mo le lua afe lua sfulu ma le tolu. Wha moe mo le whaatasi mau le tātou tamai le langi e whaatau no ai nei fuafuanga uma. Ia utoi nei o se aso manai tū la o na tātou wha mawai atu le lua afe lua sfulu lua. Ai tātou tū vai atu le lua afe lua sfulu tolu. Mai hao ai on tātou vi ia mwhaptaia le tua o na lana tausinga alofa i tātou le ni tausanga. Wa whasao ina le tō tele o tātou mo le whamai o coronavirus. E uin tō se nisi o tātou au whaafonga, ai mese nisi na whaasoa mai a tātou por kalame o na olwala au pa ia le tua, ai o lo tō tele pe tātou tutoi. Ia mau pele nganga o le whamau whananga mai le tua mo tātou a inga o a whea malanga ale maliu maleoti i le nei tausanga. E mamoli atu lau whaafatai, whaatasi ma le au whainga ruenga i le tapo a inga tātou au whaafonga le lua afe lua sfulu lua. O loto whaasoa ma le awa e amana ia ai le manu lau tia al siu fonga lau mua. Ina ia whaia tātou whaasala launga i le whaaloalo ma le awa whaatawhata. Na solonga le e tātou whaasala launga mo nei tausanga. Mamoli atu fo i lau whaafatai tele whaipo kalame umar siu fonga lau mua. Whaamahalola ngā lue matavela. E whaafatai fo i le au whai pisinisi o pūlenga nuu o au nanga o soifua maloloina o le University of Victoria o le matanga luenga a leo ma a inga mwhaaplapu putonga ma mawhitanga mo le whaatupenga o hala taupo kalame mwhaasalalaunga. O nei pol kalame na te le lo la tausao mo le whaafonga anga a le atinu. Ia o tupe na mauai e hanga tele le whaatupenga o ngā luenga a le tātou li tio. Whaafatai fōi i lau whainga runga pa ia le tua. E le ngata i ata tausau ni ngā loti Taeao taitasi. E tapasai na ia tautau whaasala launga. Ia e whaapea le mōli o le ava, masi singa, moe ngā sengase. Whaafatai atu le komiti whaatono le si ufonga lau mua. Tai fono le li lo ia tonu mafono au matangi ken a kui. Dr. Ali tasi fui maono ta vila, sui tai fono. A fionga le maa mea ta vanga a fele se wala o le whailau tusi, whaletua Fereni ete, a fionga ia tofa so fo le kosh, ia ma Reverend Malaki Moai Ava, o le taitai o le mawhtanga tu whaatase e ka le siasa mo i Wellington, Hat City ma Porirua, ia ma o le whaife au fo i leo le e ka le sia e whaka asa i Wainui Mata. Mo le au whaafonga sa mo Capital Radio, ma total tonu na whaamalia ina i le tele o taimi le mamado le atunu i pol kalame sa ma total mwhai e whaasoa atu i asu taitasi. Ia ai o le maua le atunu e le ai lava se whaiwa e asa ma se mau. O le awai on o whaamarulua atu le mamado le atunu ini seo au nei ia ma le au whainga ruenga le lua afe lua sfulu ma le lua. Pato i malu i puenga in whale tonu sa iai. Ai ave yelo leo whaatau wa e whai masue o nei o le au whai ngā ruenga, le au whai pol kalame umal si ufonga lau mua. E a mata mai le au whai lotu, e o lawa i pol kalame le au tala vau. E moli ato ai o mātou mo o ngā alofa, ma wha manuianga mo le tausanga fau, mo le au whaafonga tāpua i al si ufonga o le lau mua i a te roa nei. I longo le ala leo whaasala lau, tasi o ono tesi talma le tasi wha mo. Whapea mātunu i whafo i lunga o le YouTube, ma le Facebook Live, ia ma le Samoa Capital Radio App. Ia maua e o tau matato uma le aloftu no le atua, ma se tausanga fausaonga le mu ma le manuia, soifua, tau au auna awhamasanga te alu Morisi.
whai la utala e wingai vai le lelo ana la whanga ka whawhao fia fia la umatata tama e whaamasa ni tangata e te fia malanga mai e lusu senu e pasi e te sauai a whai wele loi na lo waina te aluia i turu oe i le mutore a ai a whai e te fia malanga mai e lusu senu e pasi e te sauai a whai wele loi na lo waina te aluia i turu oe i le mutore a ai te loa e asina talai si onu le uruai amana nini vai le sumu na ia ai le amana nini vai le mataa o le tolu le toi whawhanu i o na nganga te loa e asina talai si onu le uruai amana nini vai le sumu na ia ai le amana nini vai le mataa o le tolu le toi whawhanu i o na nganga te sila fia matata te loa le awhina ainea me lai Samoa na mai tonu le anga e ti e talanga o le tama fole si o wala la whanga to te sila fia matata te loa le awhina ainea me lai Samoa na mai tonu le anga e ti e talanga o le tama fole si o wala la whanga o se ti malo le tau o le tala le alua salalau o si au le pine whaamau Samoa e aua e te loto mau o se ti malo le tau o le tala le alua salalau o si au le pine whaamau Samoa e aua e te loto mau Sauna e alu Ua umatama ua taitasi maleno foanga Sauna e nofo Ia toi whamalo atu ia ua 10 minute te elis tasi i le tautua si fonga lau mua i le nei asonga fua o la solua nei o Januari nei tausanga fua tato amatalia ia fifia foi failo atu le ua mato o lua atu ngana lua to lua atu male usoia Savelina nei Taeao mai atu foi il tautua le fitalanga sidia lai ia no malanga tamana i Alaska fatalo fatu Savelina manuia tausanga fua amu ia i lato malanga a ana la tona o lo mamafa la toka ia sa o lele tamana lai sa salu atu le kada lai te va atu le sa o loto le o ia sa o loto le o a taua ia a mama o alta o mai ia o le atu i tai lo fale ha valley ia sawanga ia ma ala sawanga le mua vai atu pe o tau o le e pensini ala ia malo talo fa ana ia toe fa talo fa foi ile mamalo lau fa fonga nei vai nga le aso manuia fol tau sang fo ia la solo na lua le nei ia ai tal tonu o lo nga solo le nei me o mai mo ila vai fa la lave o lo tupu mai le amatanga nei tau sanga ia ai o te tal tonu le lau tele ma le loa loa
o nei o tātou tangata ia ma le nei fo ia tunu o lo o maua pia i le o la maloloina le lei. Moni le Savelina. Pisa matata noa tuma le songa si la ia na le lai resolution fo ia po. Sa o a. Po moi mitinga fo nei tausa. Ia ila isi na fa so mai o se tasi o moi mitinga ia fa ititia ma to ilo le fa lave ma sa nga tupe. Ia vei fa lave nei tausa. Ia te mantu fo i taimi lena tapunia i le COVID a. Sa matua sefe atu pe nā taimi. I fa lave wai pe yo. Wale ini fa lave. Wale ini amaliu ia wale ini fa tapula numero tangata iai. Tapula ai fo maltupe ia la tau e fa alu. Ia ile ngata ilea ia o tele o fa atasinga sa fai. Ia sa lem fento ia au i fo numero tele ia tele i fo il tupe fa alu vai. Ia ai o le utatu toi fo ile tulang masani mo le soi fo masani. Ia o toi fo ile le foi numero ile maualunga e tau faila vai si listai. Le na ai sangata sa fai ma pena fai ma tala ula foi le mai fai tato fala lave fai fa covid sa olele e fuala le se le ni male ia o isi moi mitinga o tele lota o ta moi mitinga masani la vole tau fia la ititili sila lo le sikilo pa o mai la le sa olele e o tolanga na ia ma se tau malolo to ele tau sumai se vai aso foi le se ta o ta ua ta te ta fa fao pero vai ngai o anga ia tu o ta fao ia sa ole ta fao ai I porua ta fao atu loa hat ia lai tele ia mata anga lai fo I mata pitonu ana faina mai mo ai ia wa so o mama tanga I poridu no o ia e mana e sa le sa velina tele fo ia tele paka fo ia ele io fo ia ia parpara o tele fo ia si vai ngam ferna sia tuai pe a wai na tapin sing parpara ai o vai tai mana ia ne te ele no fo afi ma ele train pe o tai mile le ia ne e o mana I tamai te fati ti ia o anga I oi parpara umu ia po wai kanai ia matoi o mai so ia tuai fo ai tu le ta vale wa pe tele fo fa la blave le ai tu po pe fo fa no longo mai tala fo la wano to tele fo ina tanga ta ia na pe o tele fo numero ia me se fo le tu langa fa no leo I le to tele o tangata e fe wa I ta vale o lai tang fia le ava malosi ile matanga le nei fo I tausanga o le ilva enga le va tu ile one news I reporti ana o le sata wele leo I Wellington lo la to fa no hona to luas fulu iva ave ta vale o le sa fa ila to poloka fo ile va ve o le asta sang folo na winga o nafi no le fiafi o le aso tol tasi sau fa solo mai le tau mai le va ve na nafi ia o lena mauai tangata I to o luas fuluiva ia o lasa tango fia le ava malos ala e ave alta vale tulanga e whanono ai ona e a whaina ele ngata o le tangata le e whasua wa ia o isi fo I avta vale mana isi tangata e whiawa ilunga wala tele moni le Savelina e awal vai taimine o asfia ia telefoi a fianga o lo fa peona Fatino ia mana I olfa manatu masani la tau tua awal tang ofia le amalo si ma veta vale le na foi va ai ia alom fa na le wa ia le laisene tsaona ona aveta vale aveta vale oi ia mantua pe polta vale wai pe o vai ngata wo fo ina e motino ai o le saunga le multa vale fe alwa ilunga la tele sa ole io nai fa manatu na nei aso au te lo le asta fa fianga vai foi toitali mai tato toitata no foi la ia no
Ia mahalo lava le whaafonga mai le tautua lava le nei si ufonga la mua mai lona ofisa I Porirua nei man Cavan Avenue o lo whaabau pia lana tautua le nei aso o le aso lona lua le nei Januari o le tausanga lua fe lua tolu. Ia o le alo ma whaatasi atu ma ana wha solo whaawau fo le tātou tiu te le nei aso. Ana pe o le wawai atu le vaenga lea o mantofo ilo tāpena o le tausanga nei ia le tusinga ingoa a le atu no. A le pe fōlinga mai wafa ailoa se anganga le fifia o I lato e fina wina mata apu morsoi fo malolo ina. Ngona iei fesili e whaatatau I amionga I tūmanga tangata ile. Le whaonga ina sikaleti e sui tapa amasani. Po sikaleti alu le wila. Ia po wha Samoa I whapena po le vaping. Po le iei fesili na I totono le tosinga ingol tausanga nei. Ia pe o stolanga na le ufa ilo le fia ma le whaanono tangata nei una ina ia
Mata upo soifo maloloina, ona pe o se mata upo tele le nei, ai mai sal tele o tupulanga talavou, tupulanga onga, o lea ua wha o ngali to inga sikaleti lea, ia po le to inga ula tapaa lea, ia e alele o a fia i tonu, o fesili o le to singa ingoa. Moni le Savelina awa pe o le tausaga le lua afe sefulu valu. Le tausaga mulimuli lea sa fai ai le tusinga ingoa ia tatou. Lena mau atu ai pe i se lauli matasi pasene na siiti ai. Ia le pasene siiti ai la tau e ulaina le vape i le aso. Ia. Daily, Matua siiti an mawalunga nungu mera ia ai mantua o le mo'omo'oga le tatou malo ia o atu le lua afe le tau lua afe tolu sefulu le tausaga le ia o atu ai mo le ai ma se vaega tautapa'a i nei niusila No winga e le mwhaina au sia pea whaapea o tūlanga i lea i ei le solonga le taimi nei. Pe o le mena le fina waina i whalaptonga i taipela o le whalaptonga le o le maisela. To inga whalaptonga e iai e nafa malwawa ai ngā tangata e a fia i. Foi lea i whawhitauli e whaingatai o na mānawa. Pela whalaptonga na lea e pe o whaalia lo la tau whaanono o na o tūlanga whapele le au fio fesili nei. Ona sai ei ia o su enga po sai lilinga fo e maa sani al soi fua maloloina. Le ewe sa maua mai ei tamaiti pe ama le tangata mātua. I su enga i sa fai. Mai tangata mātua pe ama le sfurtol wafe ma tamaiti pe ama le whaafe. Ngia pe o le ilo ai o le pe o afianga o lātou ia leo o tele nei in tala noa ia i mata aupo nei. Ia ai pe sa tau lava ta i se fesili ai winga le vaping i to tono o le o fesili o le to singa ngol nei tau sanga. Ia pe o whanonoanga na o vaenga i o una ina ia mata aupo ia ai se o tatou tulu matai pia. Tulu matai, Awa o le tele lea le masani la wan talitano ai fo i tatu tau tua Savelina i le hawhaina o nei i le ngata i tatou mātua matutua fo ia lea i le tango fia ai lea mana vaina ia i manongi o le ia wai i le manongi tapaa fo i lea sa o le manongi pise manongi se pulu lole ia e po la talo sia ele o ia inisio wai mo o le whaasa le ulol tapaa i tono vale ia te ufa pe o le vaping ele manongi tapa ona fa o ngā pele i tono talo sia ele o yin tanga tau matono fale matono fale sa o le lei ia mai i tanga ta pena iwe au ki lani Savelina le tele o tangata te va ai shopping center e ta te tau le va ai le tūlanga lea i lalo nei Wellington nei ia tato lava i mato lava i po rua i le ura lea o le vape to tono ta avale ai pe se vaenga foi lea i le toa tele o i lātou ta te vaai i le vaenga foi lana se asia toi fo i lunga ai o ki lani. E ta te vaai e ula tono le o ta avale. O le vaping. O le vaping ala e ia alum whanau. Ai ai o se awhai na tele foi lea toi fo malolo i nau. O na iano whanau e sa au e lau sa noanga te uwha pia e le on manongi tapaa. Ia ai te re lea whaina. Sa o le le ia mantua foi e nei vaenga i whaatal noa i lunga tato li te o vaenga o soi fo maloloin. Ia e whaapea o le vaping le, whaapea e le ise. E lea whaina. A le ana mai e la to moli mau. O le whai e so enga. E tuto sa lea a fianga. Ia. E le whaapea o ta whaatonu atu. Aina o li poti e au mai ma whaamtalanga fwil tau mwhai e. Mole atu mo lau whaafonga nei Taeao. Moni lei ar whamanatu ia mo whamanatu isia ana watau al tatu tau tua al whamanatu ma longo puia li ia ai la vai foe alo whatu pokalame a oto uma lava lo mafuta mai Sino
lona malongi Ua avea mau o te au auna I roku malo ae mai se reo tualo umata Olo o a fia I taito Wa apea maona no Ala la ta I ai Ne whitalenga I le tangasa Tusua I rana au auna O ole wa apea gaina I le susuna Si ueva male fale tua Fale tua matausi Ole fantua lea Sa oa o matama ita I pe amalo tia o fanua A ole tautua I le pule O ole fa amoe maema Le aumanga Tama ole lilo maiaba Vale ina Tai vale Tai te po ole faana e I le tele o fingota I lona liti tai E alo alo ane aloha Sina I amole tanu mawhutanga E ai lava se popole ina ne I e mole manapa Aola ne e misini Olong moli wila Vai te lau savali I leo leo tua ili ole sa Ia e unu fale I se mauta Mota ua ina Si I le vi inga ona ole tau singa le atua Fale tua matausi Ole pau tua lena Sa oa o matama ita I pe amalo tia o fanua A ole tau tua I le pule O ole pa amoe moema Le amanga Tama ole lilo maiaba Vale tua matausi Ole pau tua lena Sa oa a matama ita I pe amalo tia o fanua A ole tau tua I le pule O ole pa amoe moena Le amanga Tama ole lilo maiaba Si le fa fofonga ai se io utala to ina le o langa o le tama Samoa I so se aina ua tele o la mama ona o lele amana ia ina si ona si ule o taule langona ufitia I fa o so Fofola nelo fala tala tala una fau fauna e mala mala mai
no fo ilunga sauni mai tau le taua taua fa ale ma fau le tino ma le fa ale anganga o se usomoni mana tua oe itaimi uma e ui inava i vasa e feiloa i italo sana ia e mana tua lau tu savali male tautala e faali ai o inga tausa afia mataatata sulu lo titi pale lo ulu ma esa asa o e ole Samoa e te tiua i le Pasifika aue tama Samoa mai e tato o amo faata silota pao pao o le folo ngai le fai ato atasi aua o le atua lava le tautai alola ia yo fai vato fili ma le tautua ina o ainga maekale sia uane i faangalo usaya tama Samoa o mai e tato o faata silota pao pao o le fola unga e to atasi o le atua le tautai alola ia ia fai vato fili ma le tautua ina o ainga maekale sia uane i faangalo ina Whawhiwhianga ni vaenga Taeao me le o le tofi o tamatani ia mai le pesena tama Samoa ia o nisi o tala savelina i le tala linga mai la fionga ala wano i tatu tala fo vaenga fo i le ale wasi itia mawalunga i le numero i lato i le mawal COVID tutono saina ia le lao le aso 5 Januari le o whamamalu ai le malo Australia e te tau ai ona whaali le vaenga fo i le whamaoni ai ola e le o whamaoni le virusi e po le negative pre-departure test pe au fale atu ia tangata mai saina i Australia i au te iloa le whaalia mai o se taimi le lopo se taimi le aso po Taeao foi ona whaalia mai foi la i o se tato forasanga mai le malo ia po afo ini ai inga o le ai mai se la to ia o fai malanga mai saina wa te iloa tua tua te leo saina ia e o mai ini usila i asta ita sa ole e man to foi pe ia so ta te la ta te malanga i ta to we ma e foi ia so te malanga se te mi ele i ele covid se i tau nu fa atasi mai la ta to va ama va ala ia mai asia pe va ala ia mai saina e matua poloka kiu foi e o tangata e o kilia ia just for lau o le i le customs lo fisa o tiute o le teleo o tangata saina ia aluna winga langa a faila e to tala lo saina o no pe o to langa na pole man to len sa fo vasta luai o le o tele ia tu no o to if to na ila to unga mo tangata e malanga mai saina ia aluna winga e saola o lea ele o yeise fo fuanga le malo mo le terminator e matai ia su enga o le virusi mo tangata si mai saina ia ai pe o talana selvas talwai ia ai moni ai o lo post time la tamai ua fai fo sanga ni sila wale fo sanga Australia ia no le pui ngala pa le whapea o le lawa tato whiola wata si malwha ma ia le whiola alu watu fo ni tau sa o le e sa o aile sa unoanga la whionga msanga la sfaraile o le tele o variants fo ia le na whai lua tala o le ama whai fo iona o mai tono New Zealand o no te tele fo wha ama ila to Asia no inga alfo ni tau sanga ia o whapena tala lava el COVID mata mai lua felua sfulu wa pe fai ungo lua fesfulu iwa o saina le na mata mai fa ma ia lua felua sfulu lua tasi lua nga leo tato mata lua felua tol ia no wingol tu langa vo na la i tato ia o le na e fai lau tala lam tanga
pe e fai fa la ve fa covid o la fa pe le ma to ye pe wa fa ngo fi to fa la wa le ai fa mai tato fa covid ai sa o le ia pe o no wingo stai ma nei va ya so in tato fa lo le sforzang al malo po la stulang o la o ia tala ia tunu mamao ana pe o le ona file sa fa sa wele fa se silanga ile tu malo ai o pope pentitos ful maleono ivas ful lima tau sangolon soifua a ia mantua pe o le pope pol tama pa ia le sa fa ama vai talu mai le ono se lau tau sanga talu ai o le kale se fta to fa ama vai le o se pope le umalana paia inga ia ono le tulangolon soifua malo loina wa o le me ye se longa lava maliu fta umalana a pe vona ia pope ia ne paulo mo atu ia le utula e mai pope pentito ia talu mai le tau sanga e afe fase lau sfulu lima le sa fa ma vai ai pope kel kolio sfulu malua ia tasi fa tasi lima to atu e fa ma vai le o se pope ile tau sanga lua fe sfutol moni le ia o matua ma lo fo soifua o le tamapa ia pope pentito Sablina o te manatua o so lai titi ai fai tau sanga lau tele fo i loto le aonga. Pe o nana ta amata e tatou tarusia tamapa ia pope pentito ai pena amata mai a pope Ione Paulo. Ia. Ai le faina mai le tala o le tala fasolpito tu fua ni Taeao. Ia le tala fo ia pope Ioani. Le na suilo na ingoa. Ia ai le ua. Pestala fa no no le o toi titi la va uli e pope pentito lua fe lua tot sa ole. Ia belo fo ua watu ia fa mai senga ia tupu sa o sa le tupu sa le saltolu o le Cristiano America ia mal tele o teita io Galicia o fal tele o teita io malola langi ia ile e Galicia fo io non tu malo ai o pope pentitos fulu male ono ia o stasile o faito fa le tulanga ta tele sia i tono le Galicia tele antos singa ia tele fo inga ngana na sila fiaina ia pe o le afe ia o tausanga talo na to e to la mai se pope si a mani i le tala fa solpito fo le Galicia moni le ia o la to tele lo valo ia mai le to fai ta wafe o tangata o le amfaiona o atu e faalia fo ila to fa vau fo i pe fa vau fa tasi ia walto malo ai fo io le fiongai i le popentito ia pe la o le aso sfulu lua o pe o le aso lua o le aso na winga pe o na nei le taimi o Italia taimi Roma na amatai ona ta otolo na tino maliui i le malu sangat pe telo al basilica se io atu la solima na fa yon choi sauninga ia pe sta sinao tala le la walunga mai nei fo i mai tau tala ia tunu i fafo ia pope ia le waiva lima o iva lima tausanga ai na Taeao lia ia tausanga sa olele ia talo sia o i Filipaina ana le watu pe ua tau fia ia fewa inga wa lele mo se taimi le tō mau tapuni vo ia Romeo o lato whailo ilo ia malato le airspace tapuni ia fewa inga i le vanimonimo ia ona o le tūlanga i le tūlanga whaale tonu le vavaiato i Manila ai mai se o le aso lea ona o le whaale tonu lato air traffic control kile me foi le whaatonu mai ele Palacio Vaalele ma le lele o Vaalele ia pe o le ise Vaalele tonu na lau tapuni ela tau whai ngā malanga lua se lau walu sifu lua whai ngā malanga o stulanga le leile na sanga le mu avai foi ana avai foi i mata nei pokalame na o le air crash investigation na sau vo i le TV si fia tu mata i mo meo whala wala vo i tupu i Vaalele mo le tāua i o ngā luenga tangata nā le no fo mai lua whafoina wā e pe o sasi a isi tangata nei ai se ana i se sasi i lato ngā lua i lunga i
Pe wa fale ta mai fale ye va ai mai ai. Ia le ta o le vale le ia o le mga ala fia le tau na se e toi 4 minuta il fia ai mai sala mala vale le pisi atu no oi fafo. O le ata mai o ia tanga. Ka sa o le ama to ita o la to ngalwing. Mo ta to ne na le Atua o salvale le a le ta o ngalwing ata tane va ai le saunga le mo ta to ye fe malanga. Wai se lo pe se ale tu wala le te ui fa tan langa le si ia no lo Atua. Tawi Malaysia va alele. Ai sa ai oi ai mai se atu no ui tele malai va alele ia America fa tai tai. America o Europa. Tato sa moi laki wana tasin malai va alele ia lua I fangali. Ia ai e tau le fo ni va ai atu pe le. Lua malanga pe tolu le aso. Ia fika la pe ona sa no le tele o va alele ia se mai le va alele se mai le va alele. Pengi taxi foi na watu le taxi saule taxi e pe ole pisi na mala vale ai la feo ai lunga vani mudi ya ai se fa longo o tupun fa la lave ona ol fa le tono ngalwenga tanga tane ia ma eu foi le la to wata mai mana e foi e po a fta pu e ave I tono o ngai I ono ai ia wa te rota mana ai pe tele to sa olele ma fala tu pe Ia musical Taeao tas fuluan so wina leo tato talfo ia le fa sol fo leo tato kala masani malo alfa fonga mai Se fa a popo wa enimi tai
sila balu taton tupu anga na faya itato ile balabala na upelewa e pole pole vale ua e su ile utale vale ua e leo no sa ima e fa pale pale o soto fita mai le my love. Pole
Whaatalo whātu I leo roa I whaopoponga le nei o telefou mo le nei fo I tausanga fau lua awhe luas huruma le tolu I le tautua le si ufonga le lau mua I weli tone. O le tātou tala mua. Se lau walu se huruma le tolu le a whae o tangata ua amana ia ma ua whaea ina lo la tautua I le tono New Zealand I le lisi o whaelonga taua loa le malo mo le nei tausanga fau lua awhe luas huruma le tolu. O loo au fiai ia I lātou umanei ia le lifo mai o Ashley Bloomfield le asa ave ma whaatong sili o le soi fua malolo ina New Zealand mai sa ulu I eitau mo whainga le malo I le taliatu I le wha mai o le COVID se fulu maleiva. O tina mata mai tai ua whaaya ina I le whailonga o le Dame I le neidusanga e au fiai Miranda Harcourt o se actor I ata di whanga Ia ai whapea fo I mali tamai ta ina avea ma kapiteni o le aula kapia o le Black Ferns o Farrah Palmer ma Jan Wright na avea ma komisina wha parlimene po le Parliamentary Commissioner mo mata opu tau I le sio si manga. Ai o li e to tolu ia o whae e iai le whaelonga o le night e au fiai ia Ashley Bloomfield whapele li whai bisnisi o Mark Dunatski ma le li tu Stella Maori o Harry Williams. E to luas fuma le wha la whae o tangata atu motu o loa o fie le lisi le nei mo le lua awhe luas ful tolu o tangata ua whaea ina ma ua amana ia lātou au nangai ma tātā ese o lo o tautua ma ngā lulue ai I le tonu o le tunu. Mai le nei a whainga e to o se fuma le lua o alo ma tama whanau o Samoa. E o fiai le fionga pātele Paulo Filo Ieli I kalai estete, le fionga na nai pāti mua au o Wellingtone, ma le fionga tofi lau nina ki rifia lai o au kilani, a e whapea le tamaita I whaatonu o le televisi o le Coconut TV o Lisa Tauma. O nisi o tangata Pasifika lo au fia I whaelonga tau o lo le neitusanga, e iai ia le li o Young Vivian, le asa avea mua mo palemia o Niue, whapea ia le li fo mai o api tale mai tonga, ma le tamaita I pese o lau fai pese lau I loa o le Aricha o Betty Ann Monga. Ua se atu le malo New Zealand e tau awina ni pine mani whaelonga whaapitoa mo mata ngā luenga, whaalapo tonga, ato ai matangata teito o tasi e whaafetai alo I ai lo lātou sao tāua I le tali atu o le malo I le whaamai COVID se fulu maleiva. Whaelo mai el tamaita I palemia ia Jacinda Ardern o tangata uma o New Zealand I le tonu o le tunu ato mo whaafo e te le lava ro lātou sao tāua I le tūlanga wha manuia ino tau mo whainga le malo New Zealand e tali atu ai le wha mai COVID se fulu maleiva. Pei ta isa I ta ua e mana o le malo ina ia wha awhitaia maamana ia I se tūlanga taualoa ia tangata sa I longa ro lātou sao I ngā luenga whaatino mo pui ngā o le wha mai e au fiai lau whai ngā luenga na ngā lue ino fuanga sa wha anofo e se ai tangata mai whafo po le MIQ o lau whai ngā luenga I tua oi ma lai waalele ma wafu. Ai moise I lātou sa whengai ma le whai o suenga po test o le wha mai, whapea I lātou na ngā lulue I le suasuaina le leo tangata wāwhaina ma pisia le vairusi, ai moise fo o ngā luenga mo au nanga whafo mai ma le whainga o tui pui. E o I le valu se furu afe la o whainga o ni pine whaapitoa o saunia le malo e tau au ina atu I tangata teito tasi uma, sa fia I ngā luenga I le pui ngā mo le tonga fitinga o le wha mai ko viti. E le ngata I lea, ai o le aie fo ini wha ailonga wha apitoa mo mata ngā luenga mo ofisa o le malo, a maise o wha labo tonga tuma oti e alo I ailo lātou sao, I tiute mo mata wha ioi sa tau tua hai. Wha ilo mai e le pālimia, o le wha iungo Januari le o wha moe, o le a whaatino I nai le tau au inatu pine ma wha ailonga wha apitoa nei ale malo mo au nanga uma sa whaatino ina le taliatu I le wha mai COVID-19 furuiva I le tonu o le atunu a toa. Sa ilonga o na pisi lau tine I mu I le pola stonai a alumana iai laso le tau sanga fau ona o le tele o le maumu maafi sa lipo tia mai tu es o New Zealand e mafua ona o mea whaapapa. O se ripoti mai le vaenga le tine I mu na whaalia mai ai e whapea e se lau se fu maltasi la whainga o wala au na lātou maua ona o ni mu sa hali ni mai I tu es o le motu I matu ai whapea ai fo I male motu I saute.
E tele mu o le tonga vao sa tau tonga fitia i le tu malo Tasman, ai whape ai fo i Otago, Atua ma au Kilani. Ai lua ni fale sa ave sea mo iei tangata ino nofo ai i le pitanuu o Marahau i le tu malo Tasman, a o tau mawhaile au tinei mu e whaasau ina mai ia fale, mai se afi na mu ai le vao i lea vaenga o le motu i saute. Sa whape hoi o na ali mai i a seisi mu o le tonga vao i le ai o Dunedin, mai o anea i le afo le lua i le wabeao le aso le tausanga fau o tau mawhoi pēr le tinei mu e tau tinei a le afi. O leisi mu na mafua o na o mea whapapaa, sa ali mai le i le pitanuu o Tailfield e le mamao ma Arrowtown, ai o le mua o pito te le i le motu i mātū, na lipo tia mai le i le pitanuu o Maurangi i Sasae, lea sa mana o mi aini ta wale fui mu se ono i le tauta pei na ai o le afi na lama tia ai le tele o fale o nisi o ainga. O le lo mua i Wellingtone sa mua i fo il tonga bao i le pitanuu o le Oriental Bay, mai sa mave o na tonga fitia i le autinei mu a o le io ina whaatupu teleina. O le ai o Tauranga e tolu ta wale fui mu sa ngā lulue ai le pō lava o le astona ai i le tau te peina o se afi na mu ai se fale ona oni mea whapapa. A o le tu malo horo whenua sa lipo tia mo i fo i le mu o le vao i le matawhanga o le Waitarere Beach. Wha ilo mai e le whaatonu o wheso ta inga o au nanga wha tini mu o Murray Dunbar. O le tele o nei mu maafi o sanga wha mauni ai le mutua ma tautia tele o mea whapapa po fireworks i le tūlanga o le saunga le mu o tangata. Mai ala ngā te tawai tangata uma ona matua whaai tete i le whaonga ina o ia mea i le lumanai. O winga le lei ma le toa maalia o le tausa whenga iai ma New Zealand i le taimi o le kirismasi ma le tausanga fau o le a iaises winga ona o matangi malolosi a toa matimunga e tu sauna valo ia mai e lo fisa o le tau mo le vai aso fau ua amatalia nei. O se vaenga lo tele o winga le lei o le tau le sa aufiti ai New Zealand le vai taimi o le kirismasi ma le tausanga fau o le a mou malia atu ai suia lea i se vetaula inga o winga lolo wa o le tau mai le atu teropika. O valo ia mai e le Weather Watch o ia tulanga o le ama huma i aisa vili ma matangi malolosi ai moise i le o ngā tonu ma le whaasolo atu i le whai unga o le nei vai aso. Ta o mai e le liwa ai tau Philip Duncan o ia tulanga wha le tonu le tau o le a awhi ai le vaenga pito i lunga o le motu i mātū e a mata atu i le peninsula i le Coromandel a ngai atu i mātū. Ia o le a whengai ma matangi i le vāo le tolu sefulu ma le ono sefulu 5 kilomita le malolosi le i tūla e a awhi ai ni matawhanga manuu e tū lata i le sami i le talawhatai sae. Ele ngata i lea ai o lafa pe fo na malolosi matangi i tū malo i mātū o Aukilani se ia o atu lava i le tolo i Cape Rainga. Lea o le a o i le valu sefulu kilomita i le i tūla le malolosi o Zavili. O isi vaenga o lafa pe fo na whai nei matangi malolosi ma winga lolo wa o le tau e au fia i le talawhatai sa sae o le tū malo Canterbury le motu i saute. Ua whailo mai le mtanga luenga o wala o whela o inga New Zealand le Ministry of Transport o le tausanga na se ima mai atu nei lua afe luas furulua e tolu se lau fitus furuvalu lau wha inga o tangata na mali liwai ona o ni whaalabe lawe tau ta wale i tonu o New Zealand. O se au wha inga maua e lea pe a wha atusa i le tulanga sa iai wha mau ngalo ia mo le tausanga lua afe luas fulu ma le lua afe luas fultasi ia sa tula mai e ta i toru se lau se fulu ma le malu e na mali liwai lungo o wala. O lono winga o lau wha inga e toru se lau fitu walu mo le lua afe luas fulua o se wha apoponga lea e tusa mo le onu se fulu mo fwainu mela mo te usanga o le lua afe lua o ma le lua afe luas fultasi. O le tulai ono i le Taeao le aso lulu nei le aso whale o Januari e wha atoa umai le wai taimi wha a tūlangaina o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fwau le ana amata mai le tulai wha i le fiafi le asfureile le aso luas fultolu o te sema. Wha ilo mai le whalabo tonga e pulea a wala de tele o New Zealand o le waka kotahi e uma ia le aso whai o le lua afe luas fululua ua o i se furuma le wha la wha inga o tangata ua mali liu ona o wha lawe te uta vale
I le tonu o le mai taimi le nei o aso fia o le kirisimasi ma le tausaga fau. O le tausaga ua mawae i aso malolo o le lua afe lua sefulutasi a ngai mai ai le lua afe lua sefululua e toa se fuluono le a wha i tangata na whanoro lātou soifua ona o whaalawe lave tau ta wale. Whaaria mai e le sui komisino le leo i a Glenn Dunbia e mautinoa o le a pisi fe malanga i ngai lunga o wala di tele i nā yaso o luma nai nei. Mai o whautua i nai awe ta wale uma ina i e toa ma maua i le ono sa i lunga o wala ona e mautinoa lava e iai vaenga i ono u umi ai leina po cues ona o le to tele o tangata fe malangai o le a iai lunga o wala di tele. O le whautuanga mo tangata uma a la ngona le vai e sili ona le lei le afe i tu e whaisi na malolonga ona to e wha wawai leo le malanga. A o tālia le aso le tausanga whau e to olua tangata na mari liu i se wha le lave na tupu i Gisborne e a fi aise ta vale mani tangata sāma mali se to olua i le pō o le asto nai. O lo wha mawina le wha le lave i le kuata te ai le iwa i le pō le asto nai i le awala ingo o le Black Ormond Road e le mamau ma Snowsill Road mai na whaalia mai e leo e to tasili tangata sa vali na maliwa i lava i le mea na tupu ai lea whaalawe lave a o leisi na umalo na ola i le tonu o le whanamai na whaana nati atu i ai mo tongo fitinga. E le mamao i le mea na tupu ai lea whaalawe lave ma le nofuanga sa whaiai se whaafianga tele whaingoina o le Rhythm and Minds Festival i lea vaenga o le tinu peita ai e le imanino mai po o tangata i o mari liu sa awai i lea whaafianga. O lo whaanga solo i esu usubenga leo i le mafuanga o le whaalawe lave a ena whaalia mai e le pulinu o le ai o Gisborne o Ratey's Tolls o lo o ngā lurue whaatasi leo ma la tau na whaaponga i le festival le nei i le sa i lilinga o lo whaia. O le polo foila stona aina maliu ai e leisi tangata e to tasi i seisi whaalawe lave tau ta avale sa lipotia mai le tu langi i mātū o le tu malo Canterbury le motu i saute. Whaalia mai e leo o se ta'awale le titis na ta'awale vale ai le pitanu o Sefton i mātu o Christchurch mai to tasi na maliwai a e to tolu isi tangata na manu nua. O ia whaalawe lave o whaapopo atu i la whainga o tangata ua mali liu i lungo o wala o New Zealand i le taimi o aso malo lo le kirisimasi ma le tausanga fau le ua o nei i le se furu ma le wha le au whainga. E amata i la stofi o le vai aso nei, la aso 5 leo Januari, o na mana o mia e tangata uma e fia malanga ane i au se talia mai saina, o na whaia ni suenga e wha amao ni ai, e leo a fia i le COVID-19 fruiva, a o le i malanga ane i au se talia. O le atulanga o wha peo no sila do toa nei i ai male malo ni usila la tau, mo ana fufuanga tau i le pui puinga o le soifua malolo ina le lei o na tangata. O saina, lea ua mautinoa le matua mau nunga ai o la whainga o tangata ua whaina ma pisia i le COVID-19 fulu manaiva. Ma ai ai isi atu lu o le laulangi e pei o Peretania o le United States, whape ai ma whalani. O lea ua la tautu e whaamalo sia le whainga o suenga o le whaamai mo tangata e fia malanga ane iai i le taimi nei mai saina. Whailo mai ana po e le li Minister o lo o tiute mo le malo New Zealand ia Stuart Nash o lo o maita wina le New Zealand ia lea tūlanga. Sa ia ta wai ua umo na whailo atu ia te ia fuafuanga le malo Australia ina whaamalo sia le whainga o suenga o le whaamai mo tangata e fia malanga ane iai mai saina. O lona winga o le tūlanga e le tau ona iai le whaamao ninga e le a fia i le tangata i le wailusi i le taimi a o le itu ua saina mo Ausitalia. Ta awai ana po le Minister o New Zealand o lo whaanga solo se suenga mai a tau ia a fianga o le soifua maalo loina lau tele o tangata o le tunu e a mai le tau ona mai ai te tono leisi luas fuma le wha i tūla o luma nai. O le mai aso taluai na whailo mai iai le mtanga luenga le soifua maalo loina o New Zealand e le o iai se la tau fuafuanga e whaamalo si iai le whaia ni suenga o le whaamai mo tangata malanga mai saina e fia asi e si mai i New Zealand.
Ua maliwi Wellington e stasi o li ua tele o tausanga o avea masui alo ia o le malo New Zealand i ona ofisa faa le vā o malo. O ia lea o le ia suafa ia Terence O'Brien e maliu nei ua walus furono tausanga o le soifua. Sa avea o ia ma ampasa o le malo New Zealand i de tonu o malo au fatasi i New York ma i lafe iwa se lauiwa se furu e o ma i lafe iwa se lauiwa tolu. Ma ia i le taimi sa avea i o ia ma teitei fono o le komiti o le puipuinga po le Security Council o le whalaboutonga a malo au fatasi. Sa avea fo i le nei ali ma ampasa o New Zealand mo le komisi o malo Europa i lona ofisa tūru tonu i Brussels mai sa te le lona sao i le talano ina o whengainga tau e whatau inga ina ua ulu whale atu pe le tānia i le tonu o le komisi o malo Europa o le EEC. Ma le talawhai ua whai poipoi ko le saute le tamaita i tā polo numere tāsia New Zealand, Lydia Coe, i le taunu unga o se tausanga le lei tele mo ia i le tālonga le tanga polo bo le golf wha le wā o malo. O le malu i Miang Dong i le Ayo Sol, le lo mua ko le saute, le nuu na whana wai Lydia Coe, le ana whaapa i ai i la ua malana mana mea o le li swafa i a Chang Tun, i le Afiafiulas Forei le Terwai Taimi New Zealand. E pei ona si la fia e tolu ni tau wanga te tele al LPGA na manu malo ai Lydia Coe le nei tau sanga. Lea ua ia toi mawai ma le tulanga numele tasi i le lololangi i le whaasalongo tamai tai ta alo i le wha anga tama. Ea mai ia toi mawai ma se tino i tupe e o i le tolu ma le afa milio na tā la. O le tama whaipoipo sa o ina o ia le University of California i Amerika mai ua ngalue nei i le company ta male tele le Hyundai i le lato ofisa i le Ayo San Francisco. Ultima ta i Lydia Coe e tue tasi ase tau wanga tele wha ala wā malo e manu malo ai ona anga wā le o ie ulufale atu i le tonu o le Hall of Fame al LPGA i le tālonga o le tāpolo i le vaianga o tau mai tai. O le whaiunga le nā o Talafou. Aue lilo maia vai sau ni folau. Lulu au fulu apa au ma fa au li o laula au. Fa asisi na sali lo maia vale vai a sa falele taua. Opa lauli o tama o leu amea.
le tama e o mai lava I ona pone lo o vaia o le tala atoa lena I le whaavavau le nei vailoa.
lua sulwal minute te e sifululua tautua siufonga lau mua ni sina whaafifianga sui whewhiloi a mga lua to lua tu pēr manau sia savelina lea wa uli matang o fiere suno la I whawhata o potu whasala lau te vai atu umula tata utua savelina whai pāua no pē whai tui ta ua le aso sa o le leia o le aso le whai pāua o le aso le whai maso Eastbourne le te le nga e tangata wai o ta ele le sami ngia ma whata maiti ngia ma eli mai ei nei maso I nā ele ngai ma nei al nā wai ma nei e mai e saka wha le mantua foi e eisi a fautuanga I me ai e sami tau ma whal sami wha avela le lei o nei e tau te lelo foi pēni vai la au foi e a whaina nei a whingota I o le sami ia le lava lal wha avela lei ia e tamu e te vai amtua mo tua to o al pe ai tau mawhala il talo tau sa o le lei ia ta moonga ta mo Nia, ai mai se whanei vai tau mawhanwhana I tele la vai nei, ei whautuanga al vaenga fo saunga le mō tau mawha, I le umi e tau nei, ei tau mawha I whafo, ai tau na wawe tu ule po sa isa pe a te ale vevela, na ia umeni wha o ngā mo le isi aso, ai mai se ano manfasi, o nei a whaina ma tato mamai ai. Ia leile, pe o mai lua e tu la le sa mai le whautuanga ia one o watu malua e tu la o ta atia mea ai whafo. Ngai tauna fufilei ia ma teu malu le aisa ia toi afu Taeao ia toi fa nga pe fa pe o me ai fo ia le sa fai e o vaenga o mai e fa te tato wa senga se a fiangu fia ia le manava se tulo ia pe ale fe tau le tau mafa e tu ina tu ia ton ia ona ia fo le o ispe fe tu la mai le fto mata le lua fe lua tolu pe fo ele ai ta te lua fe lua fe lua tolu le tato ia Io ele si vaenga savelina la tau leo le matawhanga. Whaongar kulimi fo lea leena e la patai mai pe fo mai po le sunscreen. Whaongai I le pau poltino pe a pe le la anu fafu le la. Au ki lani melen mato e savelina. Sa mai taimia na o na mato wai whaatau. Ai sa fo le po mola o 10. Matua iloa ile matua I vevela o kilani le la I au kilani ele pe tato mo I lava e la ai malu ar savili ai mana ia vai kulimina e ua ia tino tamaiti am tato umala mo eleia puipuinga umala ia me se mea mai afa pe faile ofu ile e pe e mani finifi tai pe e mai salan pa ia wa pe ia faile ofu lima umi ka vaile tino le pa o le tino palangina ia wa tele la to pe o le melanoma ale mai volcane salpa o le tele na fia ia tato masania pa la ia e mantua wa ese wa levan maluluina pa o nei New Zealand no matua Samoa fa atu ia ile sunscreen mai faungat vaseline faungat fanu nei tato e ma e pi le tonu tele ile au ngale sunscreen ia ai taua ia vaenga le savelina taua ia sa o lelei puipuinga uma ia vaenga mai se fo ile nga ila va ile vai ta ele mantu fo vai te mine tele tamai ngole fa mai fo ile ole fa mai a pel fa fi taul fo ile tele na mawaia utu ulo tamai mai ole swimming pool ia pe o inai e fo to dio so toi to lowa ia utu ia ulo istamaiti ia pe tele ia o vaenga pe lena na fa manato vaenga la usilfia al malo le teno mala o fa fonga e pe non fa manato ai te mi ngalo ai sa le mana ia ma vai le swimming pool I mona tato walum fa na la iti wa tele vaenga ia la fa papa kiwi ia la fa le vai ta ile tamaiti po o tuol fale po no mol fale ia ele no lava wa pe tamai vai lava masani ona sa wi tato news for ia fia sa wa lava tamai vai ai e malimo ila volta mititi ele ai se lava nga le Atua tausaga na io nei fa mana tuma sani ana pe o toi fo ia tol vaenga io tau mafa sami pe sa ele si vaenga na sa fa mana tuma I fo ia le vaenga la o tau mafa mantua o isie vai un fio na mawaile maile polengongo le kiau ta mo me o me ai sami ai
e mata ia le sami ia manisi fo o tau mafa ai pe ina tau ai la male e le leila i tau mafa pe o le maso le paua i o le i ai mfo ina fai po sosto i ngā kuka ai saulo la male pingota o le tui tui o tele lo pe isi pe isi kuka e palai e fai ele tui tui a wale e tau mafa mata lava le tui tui ele mfaina o tele iwa ai o tele i loa vanga nā pe isi si wasila fia le fainga se si fainga e fai ele tui tui sau e pe falai po mea nei tangata e maua mfaina e ngase Ora nga pe ai longa e ta mawhai la tau le tui pe a wale le o mawhai na whaawen. Ia ta ilo iai. Le ro pe mana ia lua fsilina tae o ata tae o matas. Po ai wa o whala ia tui. Ai lo po lai no fo matas il tali o i sa ia nā tonua. Minista o whai ngā whaiva. O sui fo ilon to finga ne vai tau. Sa minista o tupe ia. Tau sanga le o maa. O minista o whai ngā whaiva langa le o walua whelua tolu. E sau tae o malitali pe whawhia skuka e whai tui. Sta whawhiwhianga to e tali umai. Sa welina mantua il tapo kalame lea le tasi. Ia. Ona mantua lena whai mau mai fo i wha mau maunga ia le siitia mau nunga o tangata fo i eu. Mau alai tau ma wha ava ma avel ta avale. Sa o lelei. Ese lea o ngā o po kalame iana sauno ia le sunga fo ia sua ia wha mau lalo Petero sangato i le mai le vaenga o le mtangalwenga o leo. Tele i o po kalame ia tala noa i tō la fono. Ia e mai selfa mawhai vai tauni o fia i le awa malosi ma avel ta vale. Ia le ntata noa nei luas fulu iwa o tangateina mawai polo ka leo ina whai i le afia e malama le tau tau sangfo to tele o nei Wellingtone. Ai awa ai fo i le ono se fulu o isi tangata na wha o popo i la wha inga o tangata i wa maali liu i le lua whilo lua len pēna māu fo i tala fōua le sunga i alawan. Luna winga o le matoato o tele e le māua sa o i tolu se lau fitu se fulvalu tangata na maali liu i lungo awala te tele i le lua afe lua. Ia. Wa ono se fulu e tele atua i nei lol whainu mera o le lua afe lua tasi. Pela le wa yele fofanga. Tahalo le tula e tasi, ia ona toi whaafonga le i po kalame ia a le mtanga luenga leo le sunga, le ntalno le sunga ia sua pe telu sangato. E le lea toi whaamanatu, e ngalo ia tato, e maise ilunga le walela a o mai lunga le tasi ono tesima tasi whaamo le tasi, ia e whaawau lunga le Facebook ma le YouTube, ia ona o tau whaafonga i lea toi awinato po kalame na len whai le masina leo te sema, o le fo al po kalame lea fa ngai ia fo tuanga ia lo tu ina mai fo ile malu o le mtanga luenga o leo ta ua tele mo le puipuinga o le fta mata tau sanga ana moni le Savelina a tonu fo ile fa a ma wele va no e fa fonga mai ai la to ia sa fa luenga sa o le aso le na fa po kalame ia le sunga le ni malo ai mana ia la wina tu sta fa fianga su filoi ia toi tali mai tato fatu le nei tato wompa anga i mafuta mai lunga tato ala leo. Saluta simba, wo fielu.
Fusauni awa te solo muli I lau fai unga ua fai o le lalo langi nei e tumu I mea masi e te le whao so songa e vai ai o langona ia e loto tele awa e te fefe Aluma le fia no uatali e manuia Aloi o fai vai a manuia Aua e te loto vai pea o mai fai ngata Lua te fatasi ma le atua I so se ala e te Fa fine se e whaalongo mai I le maupu o le awhai Me e manatu mama I loi matau lo tina A o e folau I le vasa loa loa E whainga ta O e malua I le ainga nei Lo ua fa fine se alofa fai lelei Ta ai e se lau fala Tu e se le aluga Fa malo si mai se ia o I le taununga
Ia, ana o lai whaanga solo lea fo I tani malo, man tua fo tamu sango I o ta alonga ma sani o le tenisi, ale ASP, apolo GSP, ASP au kilani. Lea lai whaanga solo wawa e fo I wa yeina I tangata mai fafo, o le pea le tamaita I le lona fitu I le lalolangi, I le tūlanga o tamaita I whaatulanga ina ta alonga tenisi, o ia la tangata na o le pito mawalunga lavalo na tūlanga le la ta alo il ta sanga na I o le ASP Classic. Ia le ato e amata wafu I le satapu nia Jamil COVID le mwhainta na ta amsang. Man tofa sa il tama ita ele Serena Williams sa. O le ala e sau fu ilalo nauso I le ta amsanga na. Ia le pi folinga mai e feo lolo fu ina I tangata I longa o le ai. Pe e ho mai amata I warm up atu il ta amsanga lea. Ia na o lole I sini na o lole I Australia Melbourne ta amsanga tele Australia. Ia wai pe o inai te tele fa ilonga. Mana ia tamana le mai vaenga na le tala no al ta ia fe miliona pe o lidia kole na mai ele afionga ela wano I tala fo le o mona failona Australia man faile Australia ia o te mai tai leo sa o le o lidia ko ia te va to inai so lile ai tele na o le lat o ko vea nai ai le sa ave atu pe lidia ko o ko sa o le ia ia so ia ia te lo fa manatu ma sani lava Savelina e pe nei aso na fa manatu lava le tato ia ono nei vai taimi le tele o fa lava e tupu mai ia ai me se fianga e fo I mawhainga malo longa ia Sofia Fia. O le tau Sofia Fia le mana I al tau, a le valo anga al tau e pe amata atu I le aso lulu, ia ona va ia tolanga fa le tono al tau il tele vaenga le atunu. Pe la val vaenga pito ilunga fa solo mai le o ngā tonu. E pe folinga mai ele o a fia tele tato, ti munga ma tolanga lolo wal tau neva yaso. Ia ai tato te mata I tu bea le fo iolo o fa ilo lava yaso umal tala al tau. Tato tau tua. Ia ai pe o tolanga na lele ai nei le tau. Tolanga al tau neva yaso. Fai fo iei, a fai iei ni tanga lava. Ia te tau no fai name Taeao ai o tola solo. Ia wato tau te le iloa. Mai mau toi avel fale fo ile. Fa mamai lava mai mau tona fatala. Ai sa ole. Ia mafua I fo ile o ile Sami Savelina wai. O te roa na ole au whangota fo ile o maasani ngata I fale I tu sapo le ale tau e ola. Ia tātou la le ngata lava ile maso male. Ia e o pe ama fanfana te ua ngase ses. Sa ole le ia. O le si whamanatu ana nei vai taimi o mu. Ona o leo faia me fo I whapapa, fireworks. Ia le pe o lena ta ua fo I e pe sile malfase fulu ni mu fo ia na tutupu. Ma fo mai ona o me whapapa ia e te taula ona whae tete lele. Awai ele pole le tausanga fo. Pole a... Ia. Pola stona. E malama, pola stona, e malama le sa. Ia, e te whaalonga tu vai whale whapapa solo mai. E sei ia fireworks ia sa whai mai I Wellington Ia lena tumo e fo I tangata I pitone. Ia e moli mawina fo ia vaenga nama. Ia e pe o lewa mātanga watu e si mole I le tu o mahurangi I sasae I Aukilani. Pe o le afi te le alna le sa so solo ono me whapapa. Ia o lo o mai foi la fautonga I la tau nei o le vaenga tinei mo. Ia ma au nanga mo whaalawala whafose. I le mamalo le tunu whai whae tete. O le whae tete la pa ele o whapea mai sa awal whaia mena. Ia lewa mai whae tete. E te ia tātou ua. O toi a whaina tu se mo tapu se lawa o se sia wai. Tele lava o tupulanga talawa o maalum whana o le whatino ina le whaingo o mea whapapai o te roi umatu fo ia as fia ia. Na, sa o le ia. Ia e mana ia whamanatu whae tete. Ia ma whamanatu ia appointments I fo mai. I te iwa I sau appointments ia po o te rope tu e te tala fo mai po la solulu. Solulu sa o le. Ia, mai lau appointment ni te wa misi ia pe toi vili fo ia I pe fa pe ule mwhaiona awa ia tu e tu e lewa noi I le starter o te
Savelina mo toa fiu e whaatali ma tuli se taimi avanoa fōma i taimi nei. Sa o lelei. Tele o fōma i mo kōviti. Tele wo... Malolo fo nei fōma. Ta te vili ata wha mai whatoa maua la Sofia o Januari. Ai le no ta vili ate sema. Sa o lelei ia. O le mea tāua la na a maolo le manoa. Ia tau mwhai e tu isi mea fo iwa atu e tāua tu ile appointment po le siaki le fōma. Ia e wha mo siaki na wai whainta. E alwatu fo ila le after hours. Ia fiu whaatali. E fiu fo whaatali. Ia e tau ngata atu. Sa o lelei. Ia o tātou le tau mwhai e sefe tupe. Ia vanga na il tangata e le o pole alai lava le whaasoa. Ia ai mo nisi fo i o whaingatal whaasoa wai pio wai teimine. Sa o matu pe kerisimasi. Ia o maltau sangfo o tau whiololo. Ia matalo la. Ia wa. Tawhituli fo ila ia ma. Tau su enisi o se tele o bank account. Sa o lele. Ia pe o fautuanga na. Fautuanga masani. Mai se la malvainga o soi fo maloloina wai. Fala am vai la amoto tinga. Le fo ina mai le fautuanga alvainga soi fo maloloina. Ia vai aso i te wala awai fo ile ina ia. Lava tāpena le tāpenanga o le scripta o le talavai fo. Ia wā ia whala au. Ia pe alma mau fo. E le alwa le lava supply. Ia sa au le. Ai manaya fa manatu sa velina ma tatan not fa nei lamsi le la e isi aro toto le na la via fo ta vale se tulo. Ia le na mfai ona fa sa o ina nol. Manaya fa manatu ta milo le la ta vale ai te le ai te le anga ese mai malo fale wa o ta mai tipe se me fifia le o ta alo tu o pa o ta avale o le ana ia ele a to se minu te ta milo ai na va na yo saunga le mo la mo tangata oma ia pe o fa manatu lava nao nei vai tau ia ai mai se lava le vai ngole saunga le mo ia ina ia o le fto amata tau sanga le mo mien tala fa no noa sa o le na ta fia ta o le ia ai o te loa watu sta ta fatu nei tato wolungol tato wala leo. Tali tu lai tasi on awin toi awin atu leo se tasi o pokalami. Ia. Sunga le ni malo malo. Halo. Ia, malo lava fonga mal taon leila se ia pa ia mal nei tai male aso. Ile tautu al si ufonga la mua mai se fo la tolo mfaina maua mai lunga al tasi ono tesi male tasi famo e tu amatali e voltato fa salonga le to lai fitu ile Taeao ai mo ilato e mau mal fa salonga ilunga le Facebook male YouTube e ye la fotoanga ma nei la bana mal sunga ya su afa maulalo petelo sangato ile vaenga o le sanga le muilunga o la titele ia mai se o tula fono i taimine o le ava malosi ia matulanga fa pena ta wel to vato vaenga na pe atali to la tasi whaftai lava le mafta mai nei vaenga le aso. Samoa ia irivi au te leto e au talaina I sau tau tualo fai pea wala uta kua inga o lau leiti o na muai malai langa ngana Samoa I New Zealand ua talu se fulu ai nei tau sanale atua ia tau taina malei fua mai le Taeao fo I lau tapua I ngā amata o whaafea ngai o lātou whai maua leo la whaalea nganga sina tau le Taeao se vaila au I o mawhatianga o nai tala whauatala mai Samoa lau tau tua le whaailoa le siufofonga o le lau mua lau leiti o I Aotearoa o
te pese pese atua I mawha fia fia mo o e Samoa au e fefe o so o ai le lalo langi atoa. E mo mai le moli o le ava o se wha soa molo uanganga. Ai wha mana tu mai pea molo soifua malolo ina. E pese pese mai o le tula fono ina ia taola sa o loto. Awe o tina masia na vala au ua au la uina ilau. E alua soa e saua soa I talalau aluna o le vai aso. Ai o nai asia singa e talosia I o e tinga ina. Ai ole ola oa o ina o nai tupulanga whaataua ina. Le ape foe whaatini o la tāwho langa ua I usau ni tau mawhainga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa. O te pese pese atua I mawha fia fia mo o e Samoa au e fefe o so o ai le lalo lagi atoa. E lalo langi o aso nei mataungi lele ai la fi masei. Ai malule ai puenga o so fina nalo ini e se senga. Awai poto le tau tai ai le atoa I aisi o na waa. Awao Samoa e o le amamala o le penina o le nevasa. Sa le whaingo fie le amataina o le nengaluenga. Sa I lima fesili po le mea ea o ia ini masini. E te onolo si whaao na pone I ua iai fo I makomi piuta. App, Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. App, Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. O leo o tātou o mai tātou por kalame o le tūla fono, ia e pei foi o na iai foi le nei Taeao, ia o le foi ua mawhiroa I ma le sunga le li malu o le malo, le sunga ia sua,
Ia po le fitalenga fo ia fa maulalo pe telo sangato. Ia wala fo ile fa awa wino le tato por kalame. Ia ile nei fo i vai tau le tausanga o tato wanga ia tu ia so malolo. Ia e fa talo fatu le usunga le malo le Taeao matango fe malo so fo manuia. Ia fa malo fo le so fo ile fitalenga sili ala ai. Ia fa pe fo ile mamalo le ofisa fa salau le si fonga lo moi le lo mo. Aotearoa i Wellington nei. Fa talo fa fo ile pa ia la silasi fa fonga anga Samoa i tupu mtamari. Fa lau fa le tua matausi. Pa talo fa tu le sunga i fa fengainga mo la tu fa tua i so fa fa taulanga. Ai fa pe fo i fionga ia li ple petelo ma fionga te mai sa. Ia me se fo le tapo inga ta tu tinam te mama tua fa pe na on tapo ia ma lango ina ta tu fa salonga i taimi umala. Malo tsoi fo mau malangi ma. Ia tau fai fa malo e manatua ia tato fero i fo i lava yaso ia fa li tonu tato le tio ia o fa o le esta tu po kalame. Ia ai lim fa ia na tua le o tele na malo lo ni so po kalame ai lim fa tu o tu po kalame tu la fonu la o teilo o tasi nei po kalame ta o ma le nga ile fa fonga tato tu o me se fo il fa manatu. Ia mo le lei vai tau a Sofia le a tato ia malo so fo manuia fai ma sui o tato watunu ia fa tai fo ilo sunga le malo no tu lango tato por kalam ia mai lava ia Januari se ia pa ia te sema e ma ni Taeao i la wanga mai ia feololo lava o le wa mata ona fa o su mo le wala o le vai aso ato nei le sa langi le leila le tau ia malu ia to e mana ia le tau ai mesi lava Wellington le sa maulunga lava le vela le sai pe sa o le lus fuma le fan na fia se vai en pena pe il vai ngale na le wa matal no fo Taeao ia o le pe wa ta o su le wa ia lo tonunga ia o le a fia uma vai nga uma ia la tala no tu la fono nei fo iaso ia wa fa manatu le malo tato tonu Io le tu volta tu poca la me lava o le fa manatu io ma lo è tel tonu lava il poca la me o lava le to fa ma le fa lukta fo ile ma lo le tonu tu sai fo tu la fono o ma san yai ma o mala o mai fo ia e pe o le o mai lava le to fa manatu to il taulongolongo wa o le nei vai taimi o le tele o le pisi e tele ina ngalo ai fo isi vai nga te tau ona manatua pe taimi uma o wale so i fua saunga le mu ia wale o te vava ai atu e tatou por kalame ia ai mese fo ni yaso ia ele na Wellington ele e mai mo mai ma o le fo e mai mo mai ia nisi mai kale estete ia mese fo o kila ia no winga ia o tato por kalame ia afia o mai ia tu mo pitro wa ta setu la fo le o mai tato o mai New Zealand io il fam natu fo ia mesi lava ia nisi o mo mai tato por kalame isi atu ia le tele lava o tata la noa vo ile ia tato por kalame o tata la noa lava i tu la fo no tu tonu lava o New Zealand i me ane ua fa se ina se isi po se tasi ona o au mau ma lala i nisi atu nu i fafoatu ni sila ia awa e teltonu e inisi o tu la fono ese fo tu la fono lava ia tātou te tala noa ai tātou polo kalamene o tu la fono lava ia mo ni sila lava ia ni sila ato mana ole tu la fono le ai e tau watu e selangona ia ole tu la fono tu fa manatu fo ia wasa e tau talangia fo i ma sau no ia mtanga ia ole tu la fono le tu langa ole va o ta vale fo i lungo tu langa o stimu fa pene ia me son sau fa tu langa ina ia stimu wai o fa pe o yese o lo yese fa i le wala fa pe mai o aso timbu ai pe ole aso usila fia ia le tu langa o aso fa pene ma le tau pe o te o sui tau ia a tātou manatua lava ma se lo le wala ia lo no winga o te tau ona silia tu ona te lele va o lau ta vale mal ta vale le luma ia a tātou fua fo ila ile taimi le vale pe on tātou tala no ina taimi o tuana ai o le vala vale asuro le wala o tau ona fase kon le va o lau ta vale mal ta vale le luma
whātatau a iei ni whaalablawe e ono tupu mai. Pe tu ta whaafo se il ta vale leirum. Ia a le nae lava le taimi e whai e lau whai unga pe whaatua e whai lau ta vale au noa ma le a whaina. Ia, ai me se lau o aso nei o le si vaenga e to e whaamana tu whau ia whaapeo le nao whao ngā saru timu o lau ta vale. Ai me se aso whapene. Tau whai lau na whaola mōli te tele o ta vale. Whaola mōli te tele. Ia, lava o le iloa mai ele. Ele si ta vale lau ta vale le watu. O le wata ua tūlanga mōri. O le fo tato ye li Christmasi le matango fio te ungo fale o ainga mo meo mōri e mo. Le asa so noanga tūlanga o yesi tūla fono o lo o pui e tūlanga le whao ngā mōri. Toi ngā mōri nā le o tele nei te minei ta vale. E man tua o le tūla fono ia lava lo iei. Mōli e ta ua tātou o mōli teu ngol tā vale. E whaasā. Na whao ngā po le lungo le awala. I lungo tā vale. Mōli ia teu pe i mōli lanu fo ia e te tau o na o susulu o le matawila e te tau o na ilo atu. E le te tau o na ilo atu le matawila a o le sulungia le e le a whaina. Me le a whaina le susulu a awana ilo atu le matawila. Wai pe o le vai le tula fono le nai pe se senga le vai le tangata fo le pe a vai sa o. Ia o fa o punga lava lo sa ulungo le tula fono. Ia o pe o sina o vai le tula fono wa. O le vai so tu yo le tua. Na tata noa. Na ofisili a mata i no su e tūranga o me operates. Ia. Ma le tūranga ia a le ana sauno manino ala usuga. Sa mo boni mai foi whawhataia nisio le au whawho. Me se la tau ia lesa e du mo mele o solo. E na mo boni mai le whawhatai ni whamamanga mata o fie na latu. Mana mai foi la tau. La e o tino tagata. Sa e le latu la o. O le pariti na rei whawhapotoro i nuole a wana whai. La te i sila fia ina. O le ana la tau ia sa amata mea i le. Le sa amata me o la tau lana le sa o whelongo na i le ofisa leo ma longo i le city council. Wa tau ona a mai le pe mita e whaatanga e talo sanga la so se solo lava ho ile i lungo ai me se la lungo ala te tele. E a whaina ile whi malanga inga le mamalu le tunu. Solo te tele whapea. E te tau lava ona avel talo sanga. E maua mai se pe mita e whaatanga ai ona whaile so. Ia ona no fauta fo uma fo ile e o matanga aluenga ale malo. Ina ia pui e la tau ia e i tutonu le solo. O e se le tūlanga le a mai se la whapea o leo la whairungo le awala. Ia e le masani ia e to tele o le malo le tunu i solo whapene. O leo no fusaun ia le a mai se matanga aluenga le leo o mai se matanga aluenga le malo. Ia pui e lātou o lo ia i lātou ai ati tau. E whaari e o lātou manatu i e awala atu li solo. Pe o le tūlanga lawal nai o le tūla whono ai nei ia o le ai ati tau o le tangata. E pui a lawa e malo si fo i tūla whono le malo. E pui ai ati tau o tangata. Tai ngane lava o isi ai ati tau e whaari ai ni langona e le tala whea ngai ma le manatu fo i onisi. Ia e whaingata o le ai ati tau. Pau lava ia awane ia whaina ai se. Se isi tangata. Ia pe o langona na ua fia ia. Au ngā whaitapo kare mana mai tō tele o tangata. Le ano ata na ua whai mai lātou tala soli. Se mea manua o lea lava i mato mai tau ali na ale tau mai au whai li parade feo so i rungo ta vale mau. Ia ai te ua whanongonongo atu e lea i o le na e te lea feo ia inga le lātou sa o whatu ia o le na e iei tua pata tua o mene pe a tato leo ia tūranga o mai. A wā o ni tupus whae lawe a tato wala au atua siri kanso man vaenga lai o mai o lewa. Ia e rei sauni la tau se la tau fu i au nanga e sosoani to ngā te mi whapene wa e le uro e la tau to ngā mele tupu.
ia ai pe o tūlanga lena a lena o sau no mani no le sunga le maro fa mamlam ia fa tai fa no tu pokala e pe o le si sua o te uta a pe o nai fesidi lena o mai fia mo se so sani sidi lo fa mana tu manuele o le tūlanga fo ile a wale la atatu o tu te mo fa nga pati a inga o le tūlanga la le e mai atu ngalunga o nisio a inga o le pata o le paka fa lau fo ile a fa la lava solo ta vale tonu ai mai se mo me dead in street o le fesidi le au mai po ye se ai po ai ina el matanga luenga o le vala au atu le taimi dea ina ia fo ia fa fita o le paka fa lau solo ta vale ia ma poloka ia le tele o ia po le asa so no ngal vai ngale ale tulanga ia te tau lava on tato muli ta ia le tulafono po le ale tele o ta vale afa pe lava o la sa o le paka ina o ta vale lungo le wala ele o afa ina ai ele o so tulafono le se afa ina o tulanga le ai afa pe o le o poloka ai sta vale o fa la belave i li feo inga ale to tele o lo no winga la na o so tulafono la paka ia ele o le nala e ele ia e fa sala il ta vale le pe tu ele sala po le paka se po le paka i lungo o linda sama tosi fo ile po le paka i lungo o le awala savali o vaenga uma ia at ele ai sa fa ino me tumutumu pe afa pe ele o solitu la fono ila to lo ye ele solitu la fono fo ia le paka ino ta vale ia ba le sivaenga ata o tuneila o le o spaka selo tava ia o le asaula le tangata vai po le alma ile ngata la ina ba ila tava le o paka se ai afa pe fo sia ki atu o la ele o le atu to pe portava ia o to fa popo to fo malissa ia malissa tu langa le afa pe fo o le te tau mafaina le afa malo si le il fa fianga le ia ele tau na e alu se tava vangana o ye se si o fa pitoa a veina le tava ele tau mafaina le apa vale ia wa pe tasina fisidi le na mai ai mafai ona vala au sa o le tanga luenga leo te mile faina vala yo ta ye o le poloka matuta vale o le mfangi matu io matu fanua po fa fo matu lunga le o no le o pakata vale ni vale ia pe o disina fisidi le na fa o mai ia awale tal no le la o manino talingo le vaenga no winga la e tau ala ona kilia le lei ia i tūlanga o driveway sa ainga ia awane ia whaina ni pakanta vale tu foi la tu la fono o le pito o le driveway e tau ona tasi le mita le va o le amatanga o le driveway ma le me pakaila ta vale le vale e tau ona mita kilia tasi le mita o le sile la pakasa o i lunga o le driveway pe lata la ba ia o le tulafono ia la e tasi le mita le va o le pito le driveway ma le ta vale fa va no ala taimi va engal na fa tau taimi le sa volta vale li liu ia ona ile va no en final ona li liu ia wa pe o tele isi pakai o la le pakata vale le pito anga le pito le curb foi le awala ai sa welo mo le sta vale le tala no ai dead in street sa welo mo le sta vale tapo mai au tafa ni la o solitu la vale wa la menino la va ta sila volta vale e pakai le awale ele fai ona pakarua le va sa ya Manea la mo na to ona fisili entu mai ia le o tali tono to al fisili lo no winga a fai ye se vai nga fa pe tupu lo i lo wa manga ala na te ala lai ia vili le maro vili le official le ia le fai lo pure maro silanga tu por vest ia vai ser vai te mille o fa fianga ma ta faunga ele mana mia se vest o mana mia la va fa ia le fia
ma le fealfani te mi uma lava po le a faafiafiaga o loo iai ma mo mia pea le fealfani le ngata foʻi lea ole ona saʻi ole ona saʻi lava ia ia o e iai nisi tulafono o taumafai ia le tatou matagaluega e faamamalu tulafono le la tutulilo le matagaluega i lelei lava vaitau o le Christmas ma tausaga fou ia maega masani lava o le taoga lemu lea o luga lava le auala lea tile na tupu ai faalavalaga o luga lava le auala ae o loo silafia foʻi o aso malolo uma lava e o faiuga le tausaga e toʻatele atu e afāina le soifua ma lavevea ona o lea ua tumutumu le auala ua uma galuega ua toʻatele i latou o asiasi atu i aiga tafaoga o pati faafiafiaga ia e ona tupu ai lava faalavelave ia o le faatamala foʻi ia ma le tulaga le ua silafia lava ua le tatau ona avina le taavale a lea la taumafai lava e ave le taavale ia e moni o le pele maua leoleo ae a tupu mai le faalavelave ia ua afāina le soifua e le gata la oe a latou tonu o le taavale ae faapea foʻi latou o loo faaogāina le auala i le taimi le te lē lava le afāina ia e faigatā foʻi ua o aso e taʻua tatou o aso fiafia ia ae a tutupu faalavelave ia ua le isi fiafiaga ona o aso faanono e lē faanonoa foʻi lana le toʻatasi o le faanonoaga o le aiga atua o le vaega lea tatou manatua pea ia tatou tausisi le tulafono tatou mataʻitū ini faalavelave ona tulaʻi mai Maria tele le whamanatu. Ia le ngata fwoi lai le avatawale. Au latou le tono tawale. Ia fwoi e latou pito la au matu la fono e afie latou tono tawale. Ia o le tulaga foʻi lea ia ma o le sila vaega lea ia pela e amatala i le futsipaʻu lea ma faape uga atu 15 tausaga ia o e le pasese na e afāina i le sala o le le fai o le futsipaʻu o i latou i laloifa o le 15 tausaga ia e paʻū le sala e le o faia futsipaʻu e paʻū le sala i le avatavale ia e manatu suga la na ia tuska pese lea faisi takonga ia ate loe tala pa e fi fisili mai e tonu walima lua o fatas ia na e fisili mai no la ia le sili mai suga le malo le temile nei ia po ia nisi fisili o e fie mana mai ia o tatou walo atu nei foi vai tau aso malo loma aso fia ia la vai atu pese tatou le tatou proclame tatou pese lea something for Christmas time. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read it and you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz don't come before you reach the Rio Grande. That I sent. You come to see the gift girls, just read it, then you went. Dear Senior Santa Claus, I beg me understand. Sometimes the buzz all gone before you reach the Rio Grande.
by-ring or my low little saint. I don't believe you read the card last Christmas that I sent. You come to see the gifts across, just read and then you went. Dear senior, send your clothes, I'll make me understand. Sometimes the bones are gone before you reach the Rio Grande. Ia, o le ua sifunu ma le tolu minute ua te ele tu la sifunu ma le tasi o lo tato iai pel tato proklame ia o le tu la fonu. Ia, e pe e fōringa mai e te tau ona tato i o le mta upu maa nei ia lea sa e ta ua i le lua vai aso talu ai. E manatu foi o nisi. Lea fato a whaafafonga mai e le mta upu le ale mta upu pito sili le na maa ale ale. Ia ele nei foi vai tau le a tato walotu iai fie fianga. O le Christmas e me se foi o fai ngā pāti. Ia ma le telefo o taimi whaasua avai, ia manu le tātou tunu se tulou whaafonga. O le mtaupu lea i le aua te tau mateina le ioe. Ia. Nei ai toi pai e lau whamtalanga, saudoanga su al vaenga le. Ia, o le polokalame lea al matanga aluenga leo le toi whamanatu lava vai taimi nei o aso fia. Vai taimi nei o whai ungo le tausanga. Wa sa uniuni atu whalwhainga aluenga wa tapuni ia whalwhainga aluenga mo malo longa o le kisimasi ma le tausanga whau. Mai taimi whulale nei le otele ia pāti ia whalwhainga aluenga po ofisa whalwhainga aluenga. E fia ai ma whamanuia le kisimasi. Olo o iei le papolenga ona o le tele o pāti nei ei ua e ua iei ia tangi e au mai tutonu o le matanga aluenga leo leo. Ono le tūlanga lea. Wa avea le fia ma le whainga pāti. Ma tūlanga ua whapea ai le fia alisi tangata. O lae mana o miela o le pai atu o ia i lesi fo tangata. Le tangata le whapea on whaile i lunga whapea o lunga o fianga ma tūlanga ma pāti. Ia ele iloa. O lae le mana o mia le tangata la lo pai atu iai. Tainane lava o lunga o lae talie ma jokes ma me fa pena ole fa tete lava ole pa ile ole o ile stangata ya wa ole vaenga la le tele ina nunumi e lola ia ole nunumi ole channel ona ole wa ila o ya de pe la e sa o lava ma malo ma fofa ai tele o ilo ma fofa o listangata le wa pa ia pe pa ia tu fata alofa po le to inga pa e me fai ona fa li le tangata la o le pa valea o le talo pa o tulanga fa pena e te tau ona tatou manatua le vaenga le fa tete ia i tulanga ia i me ane wa o la e te le o amana ia oe ia ala e amana ia e listangata le a faina ta alpa le fa upunga e ta oel vaenga le a wai fōringa mai e a vea le solo mili mai o le talanoa o le tu la fōru sa o ai le fa alo fōri tala vaene fa fonga le tunu e li tu pawari o wai le a vea le solo mili mai o le talanoa mai o le tu pawai vai le taimi o lungo le ava ma tūlanga na te sopo ia i la le vale e te tauona. Nā tonu lapa. E le te tauona pa ia tu iai. Nā tonu lapa. Ia, o le telefoina o mo meo, foi leo whaitionga mo meo, ai me se foi la le ngā solo atu o le vaenga le sa iei le pāti lea i le teimi wa umai le pāti, wa malamala. E nā o turola ia lea whai le tūranga o whai komplei. Ia o ta o tu le ofisa por tanga luenga leo o le tangata lea o le ale mea le tupu ia ai pe o la e tele uiloe oe ia masalopo o la e mamalo loto i le taimina whai ia le whaatino le ngai o inga le ia ala e se le whaawinganga e le isi tangata whaenga la ia a tātou whaetete ia i tūlanga ia fia lava salpa
Wa le la wa o le si vaanga a pe le la wa pa ia tu listanga. Po le alto nga pa i mai. Ia wa le wa fa pe o le wa i o e matanga la la o ele o faina. Ia le na wa tau mateina le i o e mai al tangata la. Ia o le si vaanga fo ile le tau fo ina matala ye. Langa e ye fo i me o tupu fa pe o te loe e tu i nainis. Ia o le tulanga fo ile le saua o le si mafine sa wala ia lea pa i mai lo tino ma ai o mai fonga wali liu mai le wali liu wo te atu fa so va ai liu mai te oele tu la fo ai pe male e ono fa tanga le to inga mo fa mo fo e fa nga telefoni e pu e vai ngai e ese pa pui o vai ngai i te fo o so si vai no tu la fo Mana tua o le pueina o ata matulanga fa pena. I le se faina i lungo no fuanga faitele. I le me faina tau fia e sisi lo pueina o ata i lungo no fuanga faitele. Vanga na ila wa e fa nga ina se puenga ata le. Wa e sol tu la fono ai lola pe wa no fon fa sal lau mata o vale atu tanga tale bo tanga tien ma mata iena e pueina. O inala e te ona faina tu la fono. Le tulanga ia o po ata o e lungo no fon faitete. Ia elist ele fa sai. Ia wa pe le tala no ato tulanga fo ele ini moli mau. Oi ia. Ini moli mau fo ele te ua e tawana itea o ele tupo ele fali tonu pe e tawana ite ua yese me moli ane tupu mai e na pele o li liu mo tu la fongo o so fai oe ia e pe folinga mai le o ele sa o le la vai tu a o ia ala o na le ia ma sa le ta po mai lo papatua ia fa pe o na tu fie le po mai ele se mete ele se mete po le fola o ia pe o na tu fie po mai le tulanga le tata no ai o lo popo ina to tangata lo pa ai te le o mautinoa pe o fie tangata na e lo pa ia mana ia le o toe tago fia le mata upu le sa tata la no ai ia manatu fo yo lo fa fonga mai le o pati ina ia la to no fo uta ia tu langa fa pe ina ia ta pena le ta pena mo ele tango le ava oyo ola e a fa pe e valava ma fia mta ma fa le ava la e manatu tu langa fa pe ne fa e tete ia le sia fine boy le ngatu fo pati fa fingal so se va enga la po tonu o fale o le papu po tonu o tau ma faile ava ma po so se va enga la so no fuanga la mana ia la le ua ta le toe mana malama le tulanga le mta upule ia pe ia o le tate ia i lava ia so malolo a le tulanga la le mo meo o tatou mauta malau tasina vaenga pitosini la matia le nei tau ma te mili nei o le tau ma fanfanga ia lo ma ia i si fo e te tala fa malama e fa maua se e malu ma pena ia awa velna le ma me wa fa nga i listanga tele sa sa valvali so me nga lunga lawa e o so fa ia te tonu le fale ia ona la o va nga ia ta to te fa manatu atu ta to te pui ia loka pe ia le fale ia fa mau le fa malama one i tu o se ava no se si yo so vale fo le e ona fa ina forma so tu la forma mo so fa ia mau tamalawa vaenga na o le vaenga o le ia tulanga la vai loka leia loka fa malama loka fa to ia awone i wa to tele la val vai temi ne le au sa val vadi fo le tawa tu le fa to ia na va ia po matala pele a fa to le matala e te o to futo ele se fa se fa awe ala yo no alu futo ia e mana ia le fa manatu le wa pe o le nei vai tau o le wa amata no vivela ia o fia tele la tatou e ta tala tu ta tala fa mana mai lon tu langa
ua matua I te lea tua te tala ope na tua tua. Ia ai nana sepu al vai. Ia ai moru mai nga oi I le si whamanapa. Na le si vaenga le e to e whamanatu o le ua mo le loka ina le whai tuto a le iluma. A le e tātou te ngā lulu e le pito I tu o le whale. Po whafo o le tonga la au vaenga whapena. Mo telefo ia whale tonu o tula I mai tūlanga lea watu tangata ngoi o sa tu le whai tuto a le iluma o ala e le loka ina. Ma le leilo mai e la tau le una I le mauta ma le o le whai ala tau ngā loe ngai tu o le whale. O le o umana fo I atu nga oi le taruai taruai la le lokaina le leo luma le pito I luma le whale. La e o le to tele o to tele o tātou o le tātou amanatu a whapea tātou te ngā lulu e lawa le I tu o le whale o la oi e le o a whaina la oi lo mai le tātou le whale. Oi alofa ia o le matua matau tio tama ia tama sasa o ia e le popole le vaenga maua la vole avano I luma ia whapea o la a toa ia me tō tino I luma le whale le Wa o lesi vaenga su ai masani ona tupu o tātou ainga. O le matala leo whamalama o luma lau a tau whai o mai tua o le tua whale a wale le backyard. Lau o ia I le whainga o le papakiu. La foi lau e ma le musika o le o tele le musika. Ia ma pepese ia ma. La lau o le iano tele I luma le whale tele. Ia a le teimi la lea leo Walo atua leo na lau sa vale TV o whaiva TV te mire. E whapefa leo utua o ia initial party le no sa tulum. Ia na. Wale vala au atua. Ia ele ngata ele na o tele lava o tato la au kirisimasi me alofa le tulum o le potua iluma le tele ina ia. Nisi vaenga na o le tele ni a inga ua mafatia I tausaga o tuana ona le tulaga lea ua o sofa ia le fale ua ave uma lava ia mea alofa sa I tonu o le fale I lalo o le la Christmas vaenga whapea tātou mataitu pe I tulaga ia o mea ono tutupu o mea o tutupu fo I taimi o tuana ai tātou te sauni unianga ia wane I tupu ia tātou Ia o leo te vai atu le I le fisilia le si tangata lea o le tūlanga sua o le telefoni. O na I le maufoi lea a whape vili atu ni o sofa inga mani me vai ang whapea. E fōringa mai fiu whatantali ia li malo le malo. Ai whatoa mai lisia so ai. Awa umane o le ase mafua anga e lai o le whape tautua ali malo malo su tulanga le family e le fesigo tangata o le telefoni man tua ia numela na o le tasi e fa o nga pe o le fa fita u le tupu mo taimil nei o lo wa fa ina ia le tangata fa pe o le tupu taimine o taimina mana o mia vala au le tasi fa la a fa pe o le fa fita oli wa umo na tupu le fato a mau atu o le o to yesis ia o le fautuanga e vili tasi o rima no mele na le tasi o rima a sa o le leila va ia le faitio fo a e vili fo le no mele le tasi o rima e te fiu fa tali fo se metali mai ia a tali mai fo e ma fo umo mai ia pa fitauli ia ona le lava o le au whaingalo. Le lava le au whaingalo nga a fo e whaamadi e ina o mai ia mana onga o le mamalo le tunu. A le tau mo whaingala le olo ia. E tau mo whai lava o le alinga luenga e pita sili atu ona tūnga. E whaamua mua ngā luenga i. Te masalopo le tūlanga le e sa o fla vai a mātou o mātou I loa e whaingata tele o na mau atu le ofisa o leo pe e vidia tasi o ring. E te whaatari e tau mai po le ale umi te whaatari e whita o mai whaasolonga ia oe. E le ese ngā lue ngā mātou e mwhai o na whai il tūlanga le mātou te ngā lulua e lawa e tusa
male numela lau whainga aluenga o wha no mai whainga aluenga nei. Ia, male sivaenga e a tonu ai o fua tom tanga aluenga i lo le langona. E whapea o le whawhitauri le tupu mai le si tu malo e si dia tu ona mana o bia vave so soan. Nei lo whawhitauri le e wala o toi. E tupu se langona whapena. Io, o le tulanga e whaapasenga umalapa ngā aluenga e au mai. E taunu o tonu le ofisa. Whia ngā luenga o mana o mia le taimin e vave mana o mia elf so soane. O le ngā luenga le nai whaamuamu. Ai mai se lava o ngā luenga ia lo a whaina ele ia le saonga le mu. O le tangata ma le tangata le whaia le whaatino le whitauri. O ina lava le whaonga le numela tasi. Tari mai loa mana o mia leo leo. Mane. Ia peo nisi nao nei whaafsiri ia leo te wa etu le tustusi mai. Ia awala wale le foilele le lato sila fia le nei taimi. Awa o taimi o le la fia. A o tu ato na fia. Ia le popo le vale pe a o in te iwo. Tupu whala vilafi. Ole o ta tala noa le numera le tasi. Ia. A o lunga lao le awala. I whape li potis wha le tonu lunga le awala. O le whetu lima e whaonga. Ia. Whetu lima. Ai a whape fo i lawa e siri ato na matu i al tu langa le lunga le awala. Whaonga tasi. Whaonga tasi. Ta se whala vilafi. Ai a whape o se vaenga po le awala o le isfa le tonu me whape te fia li potia anga le ofisa leo. Ia whaonga le le whetu lima. Po se mana tua a whape o le te whaonga inga le telefoni. Ono te whala milape. O le nai whaatanga i lunga le tūlafonu. O lo i le awa noa mwhai ona e whaonga inga le telefoni ma avil tāwale. Pea whape le mwhai ona e whai asisinga i o inga. Tu o tāwale e whai telefoni. Ona o le whala milape le tupu. E mwhai ona e whao. Ona i le awa noa e mwhai ona e whaonga inga le telefoni ma avil tāwale. Ona o whala milape i o tūlai mai. O le tūlafonu masani lava ia e le whaonga ina le telefoni la pinota. O lo i tu la fono e te tau ona maule le telefoni. Ia, i le tūlanga le telefoni e mauai. Ona whaile ona e tala no i e ao noa ma le whaonga ina o le o a ao. Pe na le tasi ale le teimi whaonga ia. Na, oro iei lava ia vahe ngai tono ta vale mwhai ei ona whaonga le Bluetooth. Ia, e te tala noa, iei pia o tangi nan te tangi ia, e o mea i leo limole. Ia, o lai ave ta vale le patinga e tani le telefoni. Ia, le tala noa le na oi ia maalu al ta vale ia rai maure ava noa. Nei lo le tu o telefoni fa peiro lima mai. Sa tu la fon. Ale, e moni lava la e wa i te ia vaenga o le tu la fono e mwhai ona e whaonga ina le telefoni. A sila fo ia le taimi e te whaonga ina le telefoni. O le nao vai lua ina lau sila fia le abeni o le tawale. Ia ulawa ia le e matua le ima se telefoni. Ia ua ia mo au ia molo o tantonunga ua ia molo saonga le mu, ma saonga le mu ila tau o mātou malanga whaatasi. Ma saonga le mu ila tau uma la wa ilunga o le awala. O te le whaonga ina se telefoni. Ia, lea la ua mau atunu mela ia mo manu le tatu atunu. Le ua mau atu le sunga le manu le malo, o le fetu, fa fetu, lima, ia pe a whai ua iei se wha a whitauri, ia pe li poti fo i le manu le malo, se mea ua tupu lunga le awal tele. Ia a wale sanga le mu, tūlanga o tūla fono sanga le mu le tate iei. Ia, a le tasi o lima, ia e te tala noa ai se leo se mea ua tupu peo se mea o li poti. Ia ua awhia ia le tō ainga po se si lunga le awal. O le tasi o lima fo ia. Paula vai nao numela te mauale o fisa leo. So se vaenga la voni usila. Tasi o lima. O ina te maua i ona e whaamatala le i o lau whaafitauli pe a whaapea fo i o se e te mana o mia e te fia tala noa te se leo i sisi po fea sisi va o fisa leo. Ona tau le e ona mwhai leo la tō na tu atu i a lau telefoni. Tangata le. Manei.
Ia, o le lawe whasolo atu tatou tu la fono, e manatu foi ia le avavai atu sta pese pupu lea, ia o le Christmasi, ia o na vavai foi leo foi, ia tatou e sui atu tapol krame, ia nisi tu la fono e tau atu iai. Lene kirisimasi, o te mana tua, pea lava oe. Mana tua pea oe, i lene kirisimasi. Ewe ina whaingata, ua misia, o fōlinga o tātanga se ai nei lo fatu o iawe ta whiawha ai atu atono e ai se aso e tali ai o la o tatalo mana tua pea Simasi ewi na whaingata eleva aia o lau ata ata watata se ai nei lau fatu o iawe ta whiawha ai atu ai atono Italiai ola utatalo mana tua pea oe la upele ilo ulo toe e malingi loi mata le mana mea se I fai mai se tala tawhia fusi atu Ia, whaafonga mai pēle nei tūla o le auri tātou pokalama le tūla fono. Ia, leo o toi se furu wha minute o na tā leo le tūla se furu ma le lua. Ia, su ape ila o na tā iai le tūla fono, ma le nei teimi o le wha manatu o tūla fono. Ia, au le nei foi vai tau a fo I o la ua fua ngā ainga I a latu ta whaonga. Ia. Ia, po ani vaenga e te tau o na lapata ia fo I lea vaenga mo le pui ngā sanga le mua tātou tonu. O te tala no atu le tūlanga lea ona o mea o te tupu I tausanga o tuanai. Le vaenga lea o tā whaonga a inga, I tā whanga, o vaitafe, o swimming pool, o vaita ele. E tele lava na iai whale tonu o na wato tele ia il whanau iti. A o la e tau mate e leisi tangata matua, o la e wa ai e leisi tangata matua ia tamaiti. O tau mate. A ele iai se tangata ua umana tōwhia, o la tau ia wa ia tamaiti laiti. Ma o iai whaalawe o wata tupu, o la e tau mate le ainga, o la e va ia tamaiti. Ia e so e atu tamaiti til tai mulimuli. Ia ua misi resi, so e atu ia ua te leel whale tunu ua iai. Nei vaenga ia na altoi wha manatu o tu lava awani, tātou wha tamala iai.
ai mesi lava le vai ngol fa na witi le vai tafe o sami nungol matafanga kasi na vai nga ese le matu ya le fa no noanga o mai ya tato umalava pe a bia se fa le tupu mo se fa le velave a o le ta o fia le ai wa fa ina umalava tato bia na o fa fia ta si fa le velave tupu mai a fia umalava ia le tato ta faonga a fia su fia to e tupu mai si tausaga to e whaamanatu mai lava le mele nei na tupu a te le la whaina. Ona o tātou whaatamala, si te mai whaatamala lava le ana iei, wangalo ia tātou tūlanga sa tauna iei. Ai pei fōringa mai o le tele o ngā sami, tā o mua nai le sami. Pei o tele o le o ngā sami ma matawhanga, o lai lava ua. O le reo ngā pole le ta whea mai tai, ma pine le ta whea le whaatu mai ngā tai ato le matawa. I vaenga le... I vaenga i ta ele i tanga. Mana tua o vaenga na o lai tau mai na o le mamafua i ei. Ia, fua. O vaenga na e tau mai o ina le e a fo e saunga le mu mo ta elenga. O tua atu le vaenga na e o lono winga o lo pe o lo iesi tafe po le asi tūlanga e o na whai nai pe awa pe te ta ele tu atu o maka ia o maka. Ia pe o le winga na lo fisit e maa nei a fo ia wai tele ina le mana mai ni sio ta ame sela wala o matua. Ia mal whanau ina ia tau napa foi. Ia pe o le maa nei le wai tali le fisiti rea. O lono winga e whaafua roa whaalaina roa fua le vaenga le nai ngā taipe o le whaatawhtawhea ia vaenga ia o pole ia vaenga ia le tawhtawhea. Peni paluni ia lona winga. E tau mai na e awane isopo ia le tangata tā e le vaenga ia. Ia o le tele lava na ia mai te tau lava tātou ia fo i lātou o lātou leo wina ia matawhanga nei mo tā elenga matawhanga. Manei. Ia pe o vaenga na wale tele na vaenga lela iai. A ole o toi ei lava ni foile ni petoloa leo i lunga matawhanga i tūlanga o tawhaunga iaso nei pe o mesa iei momo. Ola o fuafua lava fo e ngā luenga ma le au whai o le au whai ngā luenga lo awa noe whaia ia tiute nei. E vai fo i la po whea ia tiute siri atu na tāua. E wha mua le au whai ngā luenga. Mani. Ia wai pe o tasina vaenga o le ua ta talanoa nei i ta whaunga ma. Ia pe o le lapata i ngale nā le ave i nei i tangata mātua. Al mana ia fo i ato o tele tamaiti. E ta fo i to o tele tangata mātua e oi. Iwa. Ia talua o le talanoa fo i le ngatai whale. Ia toi whaamanatua fo i le au whangota, le au whaiwhaiva. Ia, mo i la tau ia le. Le au whai fo i le tūla whono fo i vaenga ia o le au maia leo i lunga o fo i o whingota o le sami. Pe o tātou i e Wellington o le tele lava o le whingota leo o le pāua lea tele na whangota ina. Na e mana tua fo i olo i ei lava ia le la poa o le pāua e mawhai ei ono ta au mai. Ia male au whai fo i o male numela whaatapula al tangata e tō tasi. Ia o le numela na e sifuru pāua al tangata e tō tasi le aso. Tangata le maulu. Tangata le whangota. Ia male tūlanga lava le nā e te tau lava o na awane i whaalia i eise malamala mau se si tūlanga o le tau ma le tai. A wa aia tūloa ua matana si ia au pe au o le tai. Ia ona malia leo tangata whangota e te tau a ona whaaitsanga le mumomo. La o le iei fo i leisi aso soa. Pea le winga le nā langa leo wa iei ia whaalawe tutupu le nei vai tau. Ia ona tūlanga fo i le nau. Ia le iei upo le tatu o tunu e le tio fo i to i nā whaini upo. A wale nau le ia manu le upe. Ia lona winga e tau ona a wale i tatu nau le pā. Ua e manu lau soi fua. Wa iei fo i lisi aso Taeao. A ona ni mea uma. O naua umanta o toi tūla fono. Ia ina ia tatu wia uma tūla fono e unua ma tongi tatu tupe i sala. Ba pe o whingota lava ia le tele ina paonga e tātou le pāua o le tuitui. Ia mantua o le tuitui o le maso vaenga o mai o le tuitui o 5 ia tuitui whata.
Mane. Ia mane foi la pata e foi il vai ngale o kilani ma. Foi le awana I tangi sa mai il turanga il power nei. Ia ono tatou nei ia o le tele foi na loro wal tau ia me so le tatou no nofo foi lungo tu la for. Mane tu foi la al fango tai no le pau. E fa sauna e fa onga ina ia le ia tangi ia foi tani ia e pa fango tai e fa sa. Tu fa sa la a fa pe mo we. E ave ia o mea uma ia na e whaonga ina e whango tai le pau. E ave uma la vel tu la whango. A wha pe o le wha o le ta vale le sa e tonu whango ia o mea whango ta uma ia. O le malosi le na o le tu la whango e ma whai ona ave uma e malo vaenga na. Ia tatou whai tete iai fo le I te ua ngalo I se isi ia tu la whango ia. A whai nai la ia le. E mana ia le maua o se tausanga fōu mas Christmas fia. Ia nei ro le whanau no le toso uma vaenga uma nei. Ia e leo ni mea tau mofi. Ale nei ia se furu pāua lena. Ia nei a pāua. Ia a le nei ua toso atoa I le ta vale o mea o ngama me tau o le au na le ainga. Ia ai ua mana ia le tafa manatu le nei fo I vaenga o le tūla whono nei fo I vai aso. Langa o le teimile nei, ia le wanga ia tu ia le tātou atunu. Ia I tūlanga o aso fia. Ia me se foi o vai tafi. Tau foi o na whae tete I tūlanga o mawai. O vai tafi fo ia e foi teimi e tau na vai le tau pe le ono o teimi. Ama mawhati munga ia soso ese ma vai tafi. Ia o le vai teimi fo o le whemalanga inga. Ia. Ia matua lava le ono sa I taimi o le tumu le ai malanga I no foafi o pasi o vaalele wa le o man tatal no ina ia fainga malanga I lungo le awala ia mo I sa tasio faunga le ia lau ta vale ia siaki le ia le ato awalo sa ngo le mu ma sa ngo le mo o le fanau ma le ainga le ala to malang fatas ia no fouta I tulanga ia a whapea wa le lava le malolo ia matua malolo le leifata a e leile whaima malolo I lo le tau mwhai lava e tūri tasi ia le taimi tau nua ia e te iwa le tau nua whainga mala o I malai wa alele o lo o iei le sauni o lo o iei tūlanga e te tau o nau iei malai wa alele ai meise la o le tuai atu tua o le wa tumu o lungo le awala o taimi uma ia lava le taimi e te tua e te o le malai va lele ai le tai o na o le taimi o lau whainga malanga ia o le polokala me lava ia o le tau mwhailea ina ia toi wha manatu o wale so I fua o le saonga le mu o le mamalu le tunu ia o le taimi fo le nei I meane o le isi taimi tato to tal noai ai o atu le Christmas mal tau sang fo ia avele ni taimi e moli to it's fa manuia o le Christmas mal tau sang fo male office o leo I Wellington nei ia mo le mamalu le atu no ai mese ia le la to lo langalanga wina pele nei polo kalame ia o le fa mo lava ma le tatalo le matanga luenga ia o tau mo so ia se kirisimasi ma se tau sang fo manuia saunga le mu ma fa mo e tato to e feiloa I fo I lungo pe au le ea I se taimi o I lunga le tau sang fo ia manuia tele kirisimasi ma tau sang fo I lau sunga sili ala e ma le malu le ofisa o le pasal lau si fonga le lau mo e Wellington nei ia whaftai ia mo nei aso ia mo le fo whaftai tele lau sunga sua ia mo le tato por kalame ia po lau ftalenga fo I whamaulan ia e tu sai mal tatu pokara matango fie ia manuia foi ia lava singa e mese foi tiu te fa le malolo fenga mo ia wale sa le mu tatu tangata ia fa manuia le tua I le tautua ma le fa lo la mo taimi ia fa soi foi ia fa soi foi kau koi le kua e kui folo kingo le palpala ke le fa mangalo e ko ke ka ila ku ko wai ko fie ko pula I famua fa fo Se il a foa ia le feita
tū